Fundur settur í borgarstjórn Reykjavíkur þriðjudaginn 2. september klukkan 12:05. Forseti býður borgarstjórn velkomna aftur til starfa eftir sumarleyfi. Borgarstjórn hefur borist beiðni frá borgarfulltrúum Framsóknar að taka inn með afbrigðum ályktunartillögu og leitað verður afbrigða síðar á fundinum. Borgarstjórn hefur einnig borist 2 breytingartillögur sem fundarritari sendir út í upphafi fundar. Þær verða teknar fyrir á viðeigandi stað í dagskránni, en við göngum þá til útsendrar dagskrá, en forseti minnir á að gert ráð fyrir að ljúka umræðu tillögur og umræður á milli 18 og 18:30 verður það lagt til að þeim málum verði frestað sem enn eru óafgreidd ef einhver eru og gengið verður til framlagningu fundargerða og afgreiðslu þeirra liða sem þar eru undir. En þá gengið til fyrsta liðar á dagskrá, það til að borgarfulltrúa samstarfsflokka friðlýsingu menningarlandslags í Laugarnesi og tekur þá fyrst til máls borgarfulltrúin Líf Magnúsdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, velkomin aftur til starfa. Við skulum vera falleg og góð í vetur og ég hlakka til. Forseti, sannarlega Laugarnestanginn einn merkasti sögustaður Reykjavíkurborgar og við getum fundið það menningarminja frá ýmsum tímum sögunar eins og fram hefur komið og kemur fram í greinargerðinni sem að fylgja með þessari tillögu. Við erum með þar friðlýsta þjóðminjar, aldursfriðaðar fornleifar og líka yngri minjar, meðal annars frá stríðsárunum og íbúabyggðinni í kjölfar þeirra, Braggabyggðinni. Og í þessu felast auðvitað mikil verðmæti, bæði frá sjónarhóli minjavörslunar en líka bara svona félagslega og menningarlega verðmæti Reykjavíkurborgar. Frá Laugarnestanga þá víðsýnt og strandlengjan óspillt. Við erum með eina óspilltustu fjöru þarna vestan Elliðár, en vissulega erum við með aðrar óspilltar fjörur, eins og til dæmis á Kjalarnesinu. Og við getum notið þar nálega við minjar og náttúru. Og ég ætla líka að taka það fram að á Laugarnesinu mjög fjölbreytt gróðurfar og lífríki og merkilegar náttúruminjar. Náttúran þar einstök og það dýrmætt að koma þangað og við sækjum okkur endurheimtu þetta eins og þið vitið í náttúruna. Og náttúran getur verið svo miklu betri án okkar en við getum lítið verið án náttúrunar. Við viljum nú ekki vera náttúrulaus, En allt í lagi, hérna liggur fyrir tillaga sem að ég stolt af því að fá að bera upp í dag og vonandi getum við sameinast hana vegna þess að þetta gott og þarft mál. Þegar við friðlýstum á sínum tíma Akurey, þá voru 20 ár síðan að við hefðum friðlýst nokkurn skapaðan hlut. Og ég held að það séu rík og mörg tækifæri til þess að einmitt taka þetta upp á vettvangi borgarinnar og meta meðal annars hverfisverndina hvort að þar séu tækifæri til að auka enn frekar verndina. En ég náttúrulega búin að skrifa þetta í ræðuna og núna tala ég bara hérna blaðalaust og ég ætla að halda mig við ræðuna þegar ég hef lítinn tíma. Í borgum það búa margvíslega lífverur og þar má finna staði sem eru þeim lífsnauðsynlegar. Þetta á jafnt við menn og aðra lífverur. Líffræðileg fjölbreytni á undir högg að sækja og það ekki bara hér, heldur þetta á heimsvísu og því miður að miklu leyti til vegna umsvifa mannsins en athafnir hans hafa bæði beint og óbeint valdið eyðingu og eyðileggingu búsvæða, hnignun vistkerfa og útdauða tegunda. Málið auðvitað grafalvarlegt. Í Reykjavík þá eigum við ótrúlega mikið af mikilvægum náttúrusvæðum. Það sem eru búsvæði fugla, fjölbreytt gróðurlendi, einstakar jarðminjar og landslag og sum þessara svæða eru undir vernd og önnur ekki. Og mörg þessara svæða, þau eru mjög mikilvæg útivistarsvæði fyrir okkur, fyrir borgarbúa
og þá sem á borgin að sækja og aðdráttarafl bara í víðu samhengi fyrir ferðaþjónustuna og fleira. Og eins og við vitum þá eru þetta lykilþættir í bættri lýðheilsu og almennri ánægju og hamingju fólks. Og á þessum svæðum, eins og þið auðvitað líka vitið, þá eru tækifæri til að kynnast og upplifa fjölbreytta náttúru sem ekkert sjálfgefið í borgum. Og þetta þurfum að standa vörð Það sem við höfum nýtt okkur hér í dag, það að við höfum sett svæði undir hverfisvernd. Og oft eru þetta almenningssvæði. Við erum til dæmis með Tjörnina, Öskjuhlíðina, minna heitir Leynidalur eða eitthvað svoleiðis, Eyjarnar á Kollafirði, Laugarnestangan, Gufuneshöfðann, Elliðárdalinn, Andríðsey og Viðey og norðurströnd Geldingarness, Úlfarsá, svo ég nefni nokkuð dæmi. Allt þetta eru svæði undir hverfisvernd. Og í mörgum tilfellum þá bara líklegt að hverfisverndin hendi afar vel og hún dugi, enda það oftast þannig í þéttbýli. Þetta getur til dæmis átt við Viðey, Engey, Þerni, Rauðavatn, hluta Elliðárdals og svo framvegis. En hins vegar tel ég að við höfum tækifæri til þess að meta öll þessi svæði, öll þessi mörgu svæði sem eru undir hverfisvernd í dag og hvort þessi ástæða til þess að auka verndu þeirra. Ég standa að minnsta kosti þar. Verndun þessara svæða, hún skiptir ekki bara máli fyrir Reykjavík eða komandi kynslóðir eða bara fyrir svæðið sjálft. Þetta bara skiptir máli í alþjóðlegu samhengi. Og þetta getur verið mikilvægt innlegg fyrir alþjóðlega skuldbindingar Íslands. Og það fjallað náttúruvernd í ýmsum stefnum sem við höfum samþykkt hér á vettvangi borgarstjórnar. En undanfarið, eins og ég bendi hér á áðan, að þá hefur lítið farið fyrir nýjum náttúruvernda-aðgerðum. Þess vegna þetta sérlega ánægilegt að við séum að samþykkja hérna þessa tillögu í dag. Og ég ætla svo sem ekki að lesa tillöguna, þið hafið öll væntanlega lesið hana fyrir þennan fund. En þess vegna langaði mig eiginlega dálítið að tala bara það sem að friðlýsingar eru og það sem hverfisvernd og af hverju það mikilvægt og af hverju við erum að fjalla þetta í dag. Það var settur aukinn slagkraftur í náttúruvernd hjá ríkisvaldinu hérna síðasta kjörtímabili og þar síðasta. Og þess vegna hefur verið tekið fram aukið fjármagn í friðlýsingar, þannig að vonandi stenst það ennþá. Ég hef ekki flettið upp, en það sem sagt frábært tækifæri fyrir Reykjavíkurborg að ganga fram fyrir skjöldu og vera það stjórnvald, hugrökk og áræðin og hafa mjög pólitíska skýra línu hvert við stefnum, að það sé mikilvægt að því að land sem land sem fer undir eitthvað verður ekki aftur tekið. Og þess vegna mikilvægt að vernda lönd og búsvæði og fyrir lífverur vegna þess að við erum ekkert án þeirra. Það þess vegna ekki erfitt að rökstyðja friðlýsingar og við eigum að sýna þetta frumkvæði í náttúruverndarmálum, láta okkur sögumenningu varða, búa þannig að við séum að varðveita lífríki, svæði, minjar og menningu ókomna tíð og fyrir komandi kynslóðir. Þannig að ég ætla að ljúka þessu á því að segja að gildi náttúruverndar verður æ ljósara á tímum loftslagsbreytinga og alheimsfaraldra, að því að við reiðum okkur á náttúruna með svo margt og við þurfum að vanda okkur og ekki síst í þéttbýlinu þar sem margs konar uppbygging og starfsemi í gangi. Þannig að rökstuðningur fyrir þessari tillögu í framhaldi af fleiri aðgerðum í átt að aukinni vernd og friðlýsingum ætti því ekki að vera erfiður og það ætti því ekki að vera erfitt að samþykkja þessa frábæru tillögu hér í dag og ég vona að við getum sameinast þetta góða mál. Samstíga, einhuga, þessi frábæra borgarstjórn sem við erum. Takk. Borgarfulltrúinn hefur lokið við mál sitt. Næsta mælendaskrá borgarfulltrúinn Þórdís Lóa Þórhallsdóttir.
Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég tek undir með borgarfulltrúa Líf Magnúsdóttur. Þetta stór fín tillaga og hún talar beint inn í gildandi ferðamálastefnu borgarinnar. Þetta umrædda svæði er fínt útivistarsvæði með bæði fullt af fallegri náttúru en einnig af mikilvægum minjum sem vert að verja. En það eitt sem slær mig og það það að í tillögunni góðu ekkert vísað í þau mikilvægu innviðafyrirtæki sem borgin á, sem þarna eru með starfsemi og það eru veitur sem hafa tekið frá lóð, þarna rétt norðan við Laugarnesið fyrir annars þreps hreinsun á frárensli borgarinnar og þetta bara mjög mikilvæg stór skref sem við þurfum að taka í frárenslismálum og við getum ekkert komið okkar undan þeim. Hitt dæmið síðan starfssvæði Faxaflóahafna. Rétt einmitt norðan við þetta umrædda svæði mikilvægt hafnarsvæði, þar sem nú fer fram mikil uppbygging og framtíðar áform eru hvað varðar ferðaþjónustu og innflutning fyrir vöru sem við notum öll. Það sem skiptir miklu máli finnst mér að þessi friðlýsing væri þar af leiðandi unnin í samvinnu og samtali við þessi fyrirtæki og hvers slags áhrif það myndi hafa ef einhver á fyrirtækin og uppbyggingar áætlanir. Ég hef því lagt fram breytingatillögu sem þá breytingartillaga Viðreisnar við tillögu númer 1 á borgarstjórnarfundi 2. september 2025 og þá efnislega, og þið hafið fengið þessa tillögu sent, að efnislega í rauninni tillagan alveg eins. Það eina sem að borgarfulltrúi Viðreisnar hefur bætt við að unnið verði einnig í samvinnu við veitur og Faxaflóahafnir og ég ætla að fá að lesa tillöguna þá upp eins og hún lítur út sem breytingartillaga og hún hljómar þá svona. Lagt til að borgarstjórn samþykkja að unnið verði með minjastofnun að friðlýsingu menningar landslags í Laugarnesi samkvæmt lögum um menningarminjar númer 810 frá 2012. Unnið verði einnig í samvinnu við veitur og Faxaflóahafnir. Umhverfis- og skipulagssvið og menningar- og íþróttasvið Reykjavíkurborgar verði falið að vinna með minjastofnun, veitum og Faxaflóahöfnum að drögum að friðlýsingu. Og eins og ég segi þá snýst þetta fyrst og síðast að því samtali, þetta gríðarlega mikilvægt svæði og það bara sjálfsagt mál að þarna getum við átt framtíðar svæði hvað varðar útivist og minjar en við þurfum að átta okkur á því að þetta hefur mikil áhrif á umhverfið eða allavega átta okkur á því hvaða áhrif þetta hefur á umhverfið og taka það samtal við þau innviðafyrirtæki sem eru jú í eigu borgarinnar. Takk fyrir. Borgarfulltrúin hefur lokið mál sitt, einn hefur óskað eftir því að veita andsvar og það borgarfulltrúin Hildur Björnsdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég vildi bara koma hér upp í andsvar til að taka undir með borgarfulltrúa Þórdísi Lóu Þórhallsdóttur. Mér finnst vanta skýrleika í þessa tillögu hvað varðar stækkunarmöguleika hafnarinnar og mikilvægt að það komi skýrt fram að þessi tillaga skerði ekki möguleika Faxaflóahafna á ráðast í fyrirhugaðar eða hugsanlega fyrirhugaðar landfyllingar í Sundahöfn enda gríðarleg þörf á að stækka athafnasvæði þar og almennt athafnasvæði í borginni. Borgarfulltrúin hefur lokið við að veita andsvar og svarar þá andsvari borgarfulltrúin Þórdísi Lóu Þórhallsdóttir. Forseti, takk fyrir þetta, borgarfulltrúi Hildur Björnsdóttir og það bara tek undir, það mjög mikilvægt að við tökum þetta samtal. Ég veit ekki til þess og það kemur ekkert fram í tillögunni að nokkuð samband hafi verið haft við veitur eða Faxaflóahafnir og mér finnst það bara skipta miklu máli að við tökum það og bætum þessu inn í tillöguna og leggjum því fyrir þessa breytingartillögu. Borgarfulltrúin hefur lokið við að svara andsvari ekki að fleiri óska eftir því að veita andsvar undir þessari ræðu og telst þeim því lokið undir þessari ræðu. Næstur á mælendaskrá borgarfulltrúin Einar Þorsteinsson. Forseti, kæra borgarstjórn, hér lagt til að hafin verði vinna við friðlýsingu menningarminja í Laugarnesi og við í Framsókn erum mjög gagnvart þessari tillögu þótt að það sé nú að vendað að einhverju leyti nú þegar. Þetta merkilegt svæði, jörðin Laugarnes á sér merkilega sögu og henni fyrst getið í Njálu. Þarna var kirkjustaður og elsta heimild kirkju þar að finna í máldaga frá árinu 1235 veiði í Elliðám og dráttu af hendi Gufunesinga, Nesmanna og Víkrmanna
og Reykvíkingar voru þá greinilega kallaðir víkrsmenn og mér finnst bara að fara vel á því að við Reykvíkingar í borgarstjórn hleypum þessu ferli af stað í góðri samvinnu við Minjastofnun sem áhugasöm málið og á umliðnum áratugum hefur með ýmsum framkvæmdum, vegagerð og lagnaframkvæmdum verið þrengt að menningarminjum þarna og núna höfum við fylgst með íbúum sem hafa látið sig málið varða og mér langar að þakka þessum íbúum fyrir frumkvæði sitt í þessum máli og þrýstingi á borgaryfirvöld og mér langar að taka aðeins undir með borgarfulltrúa Þórdísi Lóu Þórhallsdóttur í hennar ræðu hér áðan að tillagan kannski örlítið óskýr hvað varðar fyrirhugaðar framkvæmdir í nágrenni Laugarnesins. Bæði unnið að gerð lífsgæðakjarna fyrir eldra fólk hinum megin við Köllunarklettsveginn og það mikilvægt að borgin eigi í góðu samráði og samtali við þá uppbyggingaraðila hvort og þá hvernig friðlýsingin hafi áhrif á þá uppbyggingu og ég held nú að mínu mati að ættu áhrifin að vera hverfandi ef að vel tekst til en þetta þarf að skoðast í samhengi og ég vil taka undir með borgarfulltrúunum að Faxaflóahafnir hafa kynnt áform byggingu viðlegukants í framhaldi af núverandi hafnarmannvirkjum og það mikilvægt að þessi áform séu unnin í samvinnu við Faxaflóahafnir og Veitur. Þannig ég hallast að því að styðja þessa breytingatillögu og finnst hún vel til fundin. En ég hef ekki meira þetta að segja. Borgarfulltrúinn hefur lokið við mál sitt. Næstur á mælendaskrá borgarfulltrúinn Friðjón Friðjónsson. Forseti, borgarstjórn. Þessi tillaga, sérstaklega eftir breytingatillögu borgarfulltrúa Viðreisnar, allra góður að gjalda verð, en ég verð að segja hvað mér finnst það mikil furða, hvað þetta lítil tillaga, krúttleg tillaga og smá tillaga hjá samstarfsflokkunum á fyrsta borgarstjórnarfundi kosningavetrar, á fyrsta heila vetrinum sem að samstarfsflokkarnir ætla að starfa saman. Hvar eru húsnæðismálin? Hvar eru skólamálin? Hvar eru fjármálin? Hvar eru málin sem að skipta borgarbúa máli? Það sem þetta ber með sér það að samstarfsflokkarnir get ekki komið sér saman stóru málin. Við sáum það á innviðaþingi núna í síðustu viku að Frjálslyndi flokkurinn vill hjóla í Sundabraut sem að Píratar og Samfylkingin hefur staðið gegn núna í 15 ár. Húsnæðisstefna Frjálslyndra á þingi, ef að marka má orð formanns þessa flokksins sem að sumir kalla Familja Sæland, algjörlega í andstöðu við það sem að þá þéttingarstefnu og þá stefnu sem að meirihlutinn og samstarfsflokkarnir hafa rekið. Forseti minnir borgarfulltrúa á að einungis að ræða efni tillögunnar sem hér á dagskrá sem varðar friðlýsingu á Laugarnesi. Hvar eru stóru tillögurnar? Hvar eru tillögurnar sem að skipta borgarbúa máli? Friðlýsing Laugarnesins allra góður að gjalda verð, en ég hlýt að spyrja samstarfsflokkana hvar eru málin sem að borgarbúar kalla eftir, hvar eru leikskólalausnirnar? Borgarfulltrúinn hefur lokið við mál sitt, einn hefur óskað eftir því að veita andsvar og það borgarfulltrúinn Líf Magnúsdóttir.
Já, ágæti forseti, ég bið borgarstjórnum að afsaka, ég þurfti aðeins að bregða mig frá, en ég náði þó loka setningum þessara ræðu borgarfulltrúans og mér langar bara að ítreka það að sko græn svæði í Reykjavík eru eins og ég fór yfir, mörg þeirra eru undir hverfisvernd, það verður ekki hróflað við þeim, ekki ef ég fæ einhverju það ráðið. En mér langar líka að benda á það að 40% af því þéttbýlisvæði sem Reykjavík fer undir græn svæði. Þetta bara staðreynd sem að ég held að við ættum öll að láta hvíla vel í okkur. Þannig að ég held að allt þetta tal að við sem að freklega ganga á græn svæði, ég held að það sé tómt mál, sko. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar og svarar þá andsvari borgarfulltrúinn Friðjón Friðjónsson. Það var synd að borgarfulltrúinn gat ekki verið hérna allan tíman vegna þess að inntak ræðu minnar var ekki umræða græn svæði þótt að við varum algjörlega tilbúin til þess að ræða veðurstofureitin og aðra reiti sem að borgin að skipuleggja sem eru græn svæði. Miklu frekar ég bara að kalla eftir því hvar eru málin sem að skipta borgarbúa máli, kæri borgarfulltrúi Vinstri grænna. Hvar eru málin sem að borgarbúar kalla eftir? Lausn samgönguvandans, lausn húsnæðisvandans, lausn leikskólavandans. Af hverju skila samstarfsflokkarnir auðu á fyrsta borgarstjórnarfundi? Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvari. Forseti skilur vel að borgarfulltrúar séu ryðgar á reglum fundarsköp eftir sumarfrí en minnir borgarfulltrúa á að ávarpa forseta alltaf við upphafi ræðu. Og svarar þá andsvari borgarfulltrúinn Líf Magnúsdóttir. Forseti, ég verð nú bara að segja það að þetta ótrúlega hallaræsli málflutningur. Það að segja og vilja véla hvað aðrir flokkar eru að segja sig mikilvægt og hvað þeir eigi að setja á dagskrá og hvað ekki, það náttúrulega bara matsatriði og hverjum þykir sinn fugl fagur, en í alvörunni að tala ekki og ræða efnislega þær tillögur sem að sannarlega liggja fyrir þessum fundi, heldur að benda á að frekar mættu þær bara vera eitthvað annað, bara einhvers konar þrot sem að ég þarf að fara með til sálfræðings míns að skilgreina. Ég bara átta mig ekki á þessum ummælum borgarfulltrúans og ég verð að segja, mér finnast þau bara vægast sagt hallærisleg. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni og svarar þá andsvari öðru sinni borgarfulltrúinn Friðjón Friðjónsson. Forseti, ég ætla ekki að eyða tíma í það að ræða hvað borgarfulltrúinn Líf Magnúsdóttir vill ræða við sálfræðinginn sinn, en mér fannst þetta bara algjörlega spurning sem var þess virði að spurja samstarfsflokkana í fyrsta máli sem að þeir leggja fram hérna á síðasta vetri þessa kjörtímabils. Ég hefði skilið það ef að Vinstri grænir hefðu lagt fram friðlýsingu í Kollafirði, því að það var nú einu svona á stefnuskrá þeirra, eyjanna í Kollafirði fyrir síðustu kosningar, en ekki var friðlýsingin á Laugarnesi þar. En stóra málið hvar eru málin sem að skipta borgarbúa máli? Það það sem að vekur furðu hérna á fyrsta borgarstjórnarfundi síðasta vetrar þessa kjörtímabils. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvari öðru sinni og telst á andsvörum undir þessari ræðu lokið. Næsta á mælendaskrá borgarfulltrúinn Dóra Björt Guðjónsdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, gaman að sjá ykkur hér á ný. Mér finnst þetta sérstakt, þessi umræða sem hefur verið hér í gangi, eins og að okkar störf séu ekki í gangi nema borgarstjórnarfundi. Þau verk sem eru unnin eru auðvitað víða unnin, ekki bara hér eins og við vitum öll. Heldur í fagráðunum, þau hittast mikið og vel þessa dagana og eru sannarlega að fást við stóru viðfangsefnin
Hér var að tala skóla og leikskólamál, fór formaður skóla og frístundaráðs fjölmiðlamorgun og var að segja frá hvernig gengið hefur og að hlutinir séu á mikilli siglingu í þeim efnum. Þannig að þetta stór undarleg umræða og á ekki við hér að mínu mati. Hvernig ætlar einhver einn borgarfulltrúi að fullyrða hvað skiptir borgarbúa mestu máli? Það eru margir hlutir sem skipta borgarbúa miklu máli, meðal annars græn svæði, meðal annars að standa vörð dýrmætt menningarlandslag, náttúrufar og það áhugavert að heyra borgarfulltrúan gefa það í skyn og það eru kaldar kveður til þeirra borgarbúa sem sannarlega hafa unnið að þessum málstað til varnar Laugarnestanga að senda þeim þau skilaboð að þetta skipti engu máli og þetta sé bara lítilvægt mál. Það liggur þá fyrir hver afstaða Sjálfstæðisflokksins til Laugarnestanga. Gott og vel. Það eru mikilvæg tímamót, finnst mér, að lýsa yfir vilja borgarstjórnar til að friðlýsa menningarlandslagi þarna í Laugarnesi. Og það var sannarlega samið við smíði núverandi meirihluta-samstarfs og mikill samhljómur ríkir meðal okkar þetta. Þetta sögulegur og mikilvægur staður sem á náttúruperla, vin í borginni. Á þessu kjörtímabili hefur einnig verið unnið að friðlýsingu Grafarvogs sem einhverju merkilegu karl á þingi hefur viljað eigna sér. Þannig að friðlýsingar hafa verið á dagskrá hér. Í 18. grein laga menningarminjar segir með leyfi forseta: friðlýsa má fornleifar svo hús og mannvirki eða hluta þeirra sem hafa menningarsögulegt, vísindalegt eða listrænt gildi. Friðlýsa má samfellt svæði þar sem fleiri en einn menningarstaður teljast hafa sérstakt menningarsögulegt gildi og það ríkir þetta. Markmiðið með þessari friðlýsingu að sameina í minjaheild búsetuminjar á Laugarnesi sem sýna þróun svæðisins frá landnámi til dagsins í dag. Og það búið að gera vel grein fyrir þessu svæði í sögulegu samhengi, en mér langar að tala meira sýnina út í Viðey, en það umræðuefni sem hefur hvílt og legið þungt á íbúum í þessu samhengi og það mikill vilji til að standa vörð þessa sýn, enda einstök. Sýn til Viðeyjar og sérstaklega Viðeyjarstofu frá Laugarnestanga hefur mikið gildi fyrir menningarlandslagi í Laugarnesi og náttúruupplifun þar. Því mikilvægt að vernda þessa sýn og þar kemur umræðum landfyllingarnar inn sem ég vil gjarnan ávarpa. Og það hefur verið ótti margra að byggja í hárist mannvirki á núverandi landfyllingu eða framtíðar landfyllingu á þessum stað og skerða þar með mögulega útsýni til Viðeyjarstofu. Frá Laugarnestanga eru enn sjónlínur að elsta uppistandandi húsi Reykjavíkur, hinni friðlýstu Viðeyjarstofu sem byggð var árið 1753 sem embættisbústaður Skúla Magnússonar landfógeta. Og þessar sjónlínur gefa svæðinu aukið menningarsögulegt gildi. Þær eru annars að nokkru leyti horfnar í borgarlandslaginu vegna seinni tíma byggðar sem hefur heft útsýni að Viðey. Og ég vil taka allan vafa af með það að á okkar vakt verða ekki byggð hárist hús sem skerða þessa sjónlínu á þessum stað. Þegar upphaflega landfyllingin var heimiluð var gert ráð fyrir starfsaðstöðu Faxaflóahafnar á landfyllingunni sem á framtíðar landþörf skólpreinsistöðvar. Faxaflóahafnir hafa hætt við áformin starfsaðstöðu Faxaflóahafnar á þessari fyllingu og það vel að mínu mati og sem betur fer. Og að mínu viti ótækt að setja þarna landfyllingu þegar ekki liggur endanlega fyrir til hvers. En það hefur landfylling verið í undirbúningi en að mínu viti eru landfyllingar óafturkræft inngrip í náttúruna og dýrmætt menningarlandslag og slíkt skal ekki farið með af léttúð. Það ekki nógu góð ástæða að einhvers staðar þurfa að koma fyrir uppgreftri. Þess vegna lýsi ég því yfir að ég myndi ekki styðja að þarna þið sett ný landfylling nema það liggi fyrir brýn almannahagsmunasjónarmið eins og uppbygging veitukerfa sem hafa verið til umfjöllunar, en þau áform eru ekki skýr, þau liggja ekki enn fyrir hvað best ég veit og þau verða að vera skýrari og liggja fyrir fyrirfram, þannig að ekki sé gengið óhóflega langt eða byggð landfylling sem svo ekki þörf á, eins og staðan í dag. Og mér finnst það bara miður. Mannvirkin myndu jafnframt þurfa að falla vel að landslaginu, vera lág og ekki skerða sjónlínur að mínu mati. Það mín persónulega skoðun en ég veit að mörg félaga minna deila henni.
Vegna þess að þarna núna landfylling, fólk hefur áhyggjur af henni, fólk hefur áhyggjur af uppbyggingu á henni og ég bara skil það vel. Mér finnst að landfyllingar eigi að þjóna einhverjum mikilvægum markmiðum ef að þær koma til og að þær séu ekki settar þarna til þess að koma fyrir uppgreftri og svo þurfi ekki að nýta þær. Það bara miður og ekki aðferðafræði sem að mér finnst vera fagleg eða nægilega góð og þess vegna ekki ástæða til að mínu viti að halda áfram með þá landfyllingur sem hefur verið í undirbúningi nema það skýrist betur hvað að gera við hana. Það verður að vera einhverjar teikningar, það verður að vera eitthvað skipulag, það verður að vera eitthvað sem að liggur fyrir, ekki bara óljós plön eitthvað sem kannski kemur í framtíðinni. Við getum ekki farið þannig með landfyllingar. Það bara ekki faglegt. En að því sögðu, ef að þarna réttur staður til að vera með landfyllingu fyrir veitukerfi, fyrir fráveituna, þá það auðvitað mjög mikilvægt mál. Þau þurfa að vera staðsett rétt. En það þarf þá að liggja fyrir, það þarf að botna það, teikningar þurfa að liggja fyrir og það þarf að taka mjög vel mið af umhverfinu og hafa þau þá þannig að þau falli vel að landslæginu og skerði ekki sjónlínur. Ég myndi persónulega vilja að Reykjavíkurborg myndi hefja samtal við Faxaflóahafnir nýtingu svæðisins nú þegar hætt hefur verið starfsaðstöðu Faxaflóahafna á núverandi fyllingu. Þannig verði tryggt að ásýnd svæðisins verði náttúruleg og kostur og myndi sjálf vilja skoða að nýta svæði sem opið svæði og gera jafnvel að borgargarði og útsýnistað í þágu almennings. Það væri gott skref og það væri svolítið að færa almenningi tilbaka þessa og aftur kræfu fyllingu og gera eitthvað fallegt út úr þessu öllu saman. Það væri góð hugmynd. Finnst mér. Takk. Borgarfulltrúinn hefur lokið við mál sitt. Forseti minnir borgarfulltrúa á að ræða einungis efni tillögunnar sem til umræðu í ræðu sinni. En 3 hafa óskað eftir því að veita andsvar og fyrst þess að veita andsvar borgarfulltrúinn Friðjón Friðjónsson. Forseti, ég verð að svara því sem að borgarfulltrúinn Dóra Björk Guðjónsdóttir vék hérna að mér áðan í sinni ræðu það að við sjálfstæðismenn teldum friðlýsingu Laugarnestanga ekki skipta máli. Það bara ekki rétt. Ég hins vegar benti á í ræðu minni að það eru önnur mál og eru stærri sem að skipta fleiri borgarbúa máli sem að borgarbúar eru að kalla eftir. Umræðan skólamálin sem að formaður skóla- og frístundaráðs fór í bylgjuna í morgun. En bylgjan ekki vettvangur borgarstjórnar, það þessi salur og þess vegna setja borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins skólamálin á dagskrá hérna í dag. En það vakti bara hjá mig furðu, svo ég endurtaki það enn einu sinni og vitni í borgarfulltrúann Líf Magnúsdóttir en snýði frekar við. Málefnaþurrðin og vandræðagangurinn á meirihlutanum þannig að hann getur bara sæst smámálin. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar og svara þá andsvari borgarfulltrúinn Dóra Björk Guðjónsdóttir. Forseti, þetta af og frá hjá borgarfulltrúanum. Það var síðast í júní sem að hér var samþykkt metnaðarfull húsnæðisáætlun sem og mjög umfangsmiklar aðgerðir í þá leikskóla uppbyggingar í borginni. Formaður skóla- og frístundaráðs fór yfir það í morgun að við erum búin á miklum árangri í það að fjölga plássum og flest 18 manna börn komin inn nú í haust. Þannig að þetta stenst enga skoðun og mér finnst þetta ekki viðeigandi núna að vera að gera lítið úr þessari tillögu vegna þess að ekki eru aðrar tillögur sem að við höfum borið fram á þessum fundi. Við höfum borið fram fjölmargar góðar og mikilvægar tillögur sem að hafa verið samþykktar eru í vinnslu, hvort sem það í fagráðum borgarinnar, borgarráði eða hér í borgarstjórn og þetta stenst enga skoðun og manneskjan ætti kannski eða meiri tíma að hafa ágjur af sínum eigin flokki heldur en okkur í samstarfsflokkunum. Okkur gengur bara mjög vel. Borgarfulltrúinn hefur lokað við að svara andsvari. Veitir það andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Friðjón Friðjónsson. Forseti, það gott að heyra að borgarfulltrúinn Dóra Björk Guðjónsdóttir henni líður sem svo að meirihlutanum samstarfsflokkunum gangi vel. Nýjustu kannanir sín annað en allt í lagi. Það gott að þeim líði vel í sínu skinni og sínum bergmálshelli.
Málið bara að það sem svo umræða sem núna, til dæmis skólamál og núna á hausti samgöngumál, sem út allt í borginni, líka örugglega í Bergmannshöllum Pírata. Þess vegna vekur það furðu að samstarfsflokka meirihlutinn kom ekki með mál sem horfa eða eru til lausnar á þessum vanda. En koma með þetta ágæta og fallega mál sem ekkert erfitt endilega að styðja, sérstaklega eftir breytingatillögu Viðreisnar. En hvar eru málin sem skipta borgarbúa máli? Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni og svarar þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Dóra Björt Guðjónsdóttir. Forseti, engar lausnir í stóru málunum. Við erum búin að vera að kynna fyrir áætlun Sæbrautarstokk. Við erum búin að vera að vinna að Sundabraut og það hefur verið mikilli vinnslu. Það búið að auka tíðinni strætó og verið undirbúa borgarlínu fullt af deiliskipulagsáætlunum þar. Það hefur verið að kynna ný gatnamót við Bústaðaveg. Hvað segirðu stóru málin? Hvað vantar hérna? Þetta bara vitleysa. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvar öðru sinni og veitir þá næst andsvar borgarfulltrúinn Þórdís Lóa Þórhallsdóttir. Forseti, takk fyrir það. Já, mér langar að spyrja borgarfulltrúi Dóru Björt Guðjónsdóttir hvers vegna við fengum þessa eldræði landfyllingar. Við erum ekkert að tala það svæði eða hvað. Ég skildi nú þessa tillögu þannig og við varum bara að tala Laugarnesið. Burtséð frá öllum uppbyggingaráformum eða í hvaða málaferlum eða í hvaða ferlum slík mál eru varðandi uppbyggingur hafnarinnar. Hvers vegna erum við að ræða landfyllingar á norðan við Laugarnesið? Eigum við þá að skilja tillöguna þannig að í rauninni sé verið að friðlýsa allt svæðið norðan við Laugarnesið og uppbygging hafnarinnar sé þá komin í uppnám eða hvað? Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar og svara þá andsvari borgarfulltrúinn Dóra Björt Guðjónsdóttir. Forseti, mér ljúft og skylt að útskýra samhengið. Það nefnilega þannig að friðun Laugarnestanga hefur verið í hámæli hjá íbúum sér í lagi í samhengi við landfyllingu sem þarna og landfyllingur sem hefur verið í undirbúningi að bæta við þá landfyllingu sem þarna Og það hafa verið miklar áhyggjur íbúa af því að þarna rísi háreistar byggingar sem skerði sjónlínu. Þá ég að tala þá landfyllingu sem nú þegar komin og þá landfyllingu sem hefur verið undirbúningi síðustu mánuði. Og ég ekki að tala uppbyggingu hafnarsvæðisins í stærra samhengi, það má auðvitað ræða allt slíkt og það þarf að gera það á faglegum grunni. Nú höfum við lýst yfir að við viljum skoða hvort að það sé endalega niðurstaða að þarna sé besta svæði fyrir höfnina til lengri tíma litið og það þarf auðvitað að botna það, en ef þetta sannarlega besta svæði til lengri tíma litið þá auðvitað þarf að vera raunhæfur og meta hvernig það hefur áhrif á þróun landfyllinga. Þannig að við erum ekki að taka eitthvað slíkt inn hér, en punkturinn bara að það erfitt að tala friðlýsingu Laugarnesins á þess að tala útsýni út í Viðeyjarstofu og þessar landfyllingar sem þarna eru og hafa verið undirbúningi og mér finnst að það sé mikilvægt að taka mið af því. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvari og veitir þá andsvari öðru sinni borgarfulltrúinn Þórdís Lóa Þórhallsdóttir. Já, forseti, það kemur aðeins spánst fyrir sjónir að inn í friðlýsingu séu allt í einu orðin einhver vendur á sjónásum hingað og þangað. Ég átta mig alveg á því að við getum öll verið mjög íhaldssöm þegar kemur að góðu útsýni, en ég gerir mér alls ekki grein fyrir því að hér séum að ræða einhver höft á því fyrir framtíðina, en einmitt út af þessu öllu sé ég enn betur hvað mikilvægt að áður en verði farið í einhvers konar minjavernd á þessu, að það verði rætt við þessi fyrirtæki, þessi innviðafyrirtæki í eigu borgarinnar sem eru þarna með lögbundið erindi borgarinnar. Þannig að ég bara aðeins hissa á að við séum allt í einu farin að tala sjónás og ég átti mig ekki á því að það væri allt í einu komið inn í minjavernd. Ég held að það sé nú alls ekki inn í friðlýsingum og alls ekki, og við höfum bara bæði borgarfulltrúinn og ég staðið saman að því undanfarin ár að byggja upp þvert á sjónása ýmsa og fært fyrir því rök að
sjónásar og útsýni sé ekki lögbundið eitthvað sem þú kaupir og aldrei hægt að breyta. Þannig að ég gerir bara áfrið að það sé ekki heldur þarna. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni og svara þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Dóra Björt Guðjónsdóttir. Forseti, það er hárrétt að það hefur ekki verið vaninn að ávarpa endilega sjónása sem hluti af friðlýsingu menningarlandslags. Þess vegna vakti ég athygli á því að hvað mér finnst þær landfyllingar sem þarna eru, út af því að ég veit að það er spurning sem að hvílar upp brjósti margra sem að láta sig Laugarnesið og friðlýsingu þess varða. Og það er ekki lögbundin skylda að standa vörð sjónarsa, ég gerir mig fyllilega grein fyrir því, en sjónars út í elstu núverandi standandi byggingu út í Viðeyjarstofu er svolítið sérstakt og það er talin órjúfanlegur hluti af menningarlandslæginu sem þarna er og því finnst mér mikilvægt að ávarpa það. Mér finnst það ekki þannig að það sé allt eða ekkert, við skerðum alla sjónarsa eða engan, því þetta er einstakur sjónars frá einstakur landslægi og þess vegna stend ég persónulega vörð það, hvað best ég get. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvar öðru sinni og veitir þá næst andsvar borgarfulltrúinn Marta Guðjónsdóttir. Já, forseti, góði borgarfulltrúar. Ég velti fyrir mér út frá umræðinu hér og þessari tillögu sem að lögð fram friðlýsingu Laugarnestangans, hvort það hafi orðið stefnubreiting hjá meirihlutanum hvað varðar náttúrulegar fjörur í borgarlandinu. Og nú stendur til mikil landfylling í Skerjafirði sem hefur mætt mikilli andstöðu og veltiði fyrir mér hvort að meirihlutin hefur í hyggju úr því að meirihlutin hefur svo mikið áhuga á að friða náttúrulega fjörur, hvort að það verði næsta verkefni og næsta tillaga, væntanlega á næsta borgarstjórnarfundi þá, að falli verði frá þeirri landfyllingu líka. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar og svara þá andsvari borgarfulltrúinn Dóra Björt Guðjónsdóttir. Forseti, ég þakka spurninguna. Ég lagði mikla áherslu á að þegar við setjum einhvers staðar landfyllingar, þá sé það ekki gert af léttúð, það sé gert af yfirveguðu máli og byggt á faglegu mati brýna þörf út af almannahagsmunum, til dæmis veitukerfum, til dæmis uppbyggingu samgöngu, innviða eitthvað slíkt, eða uppbyggingu á húsnæði sem að þörf er á í þessari borg og að sé ekki gert til þess að koma fyrir uppgreftri úr einhverju byggingu. Það þarf að vera að yfirlögðu og yfirveguðu ráði, byggt á faglegu mati og það er mikill munur á Skerjafjarða landfyllingar umræðu og umræðu landfyllingu á þessum stað vegna þess að þarna hefur sett landfylling sem átt að nýta til eins sem að fallið var svo fljótt frá, svo er verið að leggja til að setja þarna nýja landfyllingu sem ekki er búið að skýrast hvað eigi að koma ofan á og mér finnst það bara ekki tækt að vinna þannig og ég er bara að segja að ég mun ekki styðja að við setjum hana landfyllingu nema að skýrist hvað eigi að koma byggt á almannahagsmunum sjónarmiðum og það er bara ákveðin sögn í því sem að skipti mig máli. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvari og veitir þá andsvara öðru sinni borgarfulltrúinn Marta Guðjónsdóttir. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, þetta voru nú ekki mjög haldbær rök sem að borgarfulltrúinn Dóra Björt Guðjónsdóttir kom með að ef að brýn þörf er fyrir hendi og almannahagsmunir, það er engin brýn þörf eða almannahagsmunir sem kalla á landfyllingu í Skerjafirði. Fyrir utan það, og hún talar jafnframt faglegt mat, hafi borgarfulltrúinn kynnt sér faglega matið sem kom við athugasemdir varðandi þessa landfyllingu í Skerjafirði, þá hefði löngu verið hætt við þessar hugmyndir landfyllingu þar. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni og svara þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Dóra Björt Guðjónsdóttir. Forseti, brýn þörf hefur borgarfulltrúinn verið viðstaddur á háannatíma við gatnamót Miklubrautar og Kringlumýrarbrautar og noti þess að hvíla þar í ljúfum faðmi bíla og öngþveitar á góðum tímum dags. Það myndi ég telja ákveðna brýna þörf, uppbygging borgarlínu er brýn þörf, mikilvægt almannahagsmunamál, bæði það kemur á rúmfræði, loftslagi, lýðheilsu og skynsamri nýtingu fjármuna. Þetta eru sannlega brýnir almannahagsmunir. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvar öðru sinni og telst á andsvörum undir þessari ræðu lokið.
og næstur á mælendaskrá er borgarfulltrúinn Skúli Helgason. Forseti ágæta borgarstjórn, ég byrja á því að fagna þessari tillögu friðlýsingu Laugarnestanga. Hér er sannarlega að ræða merkan sögustað í borginni með tengingu við sjálfa Njálssögu, þar sem Hallgerður Langbrók á að hafa búið á 10. öld, nokkru árin hún kynntist Gunnar á Hlíðarenda og heimildir herma að hún hafi einmitt eftir dauða Gunnars flutt aftur heim á Laugarnesi sem að segir sína sögu. Ég vil rifja kannski upp svona nokkur atriði úr sögunni sem að merkileg og verðskuldar sannarlega að hún sé varðveitt og höfði heiðri með þeim hætti sem að við erum að leggja upp með í þessari tillögu. Á Laugarnestanganum sjáum við áhrif mannskepnunar á umhverfi sitt allt frá upphafi byggðar í Reykjavík og fram á okkar daga. Menningarlandslag Laugarnestanga er því mikilvægur hluti af sögu Reykjavíkur og raun og veru eitt fárra svæða innan borgarmarkanna þar sem við getum upplifað svo heildstætt menningarlandslag með minjum frá ólíkum tímabilum í sögu landsins. Laugarnesjörðin var í byggð fram á 20. öld en torfbærinn í Laugarnesi rifinn 1885 og nýtt íbúðarhús byggt. Stærsti hluti gömlu Laugarnesjarðarinnar er nú horfinn undir íbúðabyggð að undanskildum Laugarnestanga. Frá honum eru, eins og hér hefur verið rætt, enn sjónlínur að elsta húsi í Reykjavíkur sem enn stendur, Viðeyjarstofu, sem var byggð 1753 sem embættisbústaður Skúla Magnússonar landfógeta og er enn í dag eitt sögufrægasta og merkasta hús borgarinnar. Á Laugarnesinu stóðu byggingar sem að tilheyrðu ólíkum stéttum samfélagsins. Laugarnesstofa var embættisbústaður Steingríms Jónssonar biskups, reist 1824 og stóð þar til Holtsveikra spítalinn var reistur þar skömmu fyrir aldamótin 1900. Húsið var eitt fárra steinhús á þeim tíma, þótti reisulegt ásýndar en var reyndar líka hrakgirt af sumum sem hrákasmíð. Þar bjó tíma Jón Sigurðsson forseti og það er talið að hans víðtæka þekking meðal annars og þjóðsögum sem meðal annars komin úr því að kynna sér það merka skjalasafni sögu Íslands sem að finna mátti í embættisbústaðnum. Spítalinn stóð til ársins 1943 þegar hann eyðilagðist í bruna 3 árum eftir að breski herinn lagði hann undir sig. Núna hefur hluti af grunni spítalans verið grafinn upp og gerður sýnilegur auk þess sem sögu hans er miðlað á staðnum. Síðan þekkjum við það að vestast á tanganum var braggahverfi Laugarneskampur sem samanstóð af það bil 100 bröggum og öðrum byggingum. Hersetuliðið hafði aðstöðu sína þar á stríðsárunum en seinna breyttist hann í íbúðabyggð sem var fjölmennust á 7. áratug síðustu aldar en síðasti bragginn var rifinn 1980. Þessi íbúðabyggð setti mikinn svip á Laugarnesi og hafa margir landsmenn sögulega tengingu við svæði vegna hennar. Það er líka merkilegt að Laugarnestangi er eini staðurinn á allri norður strandlínu Reykjavíkur þar sem íbúðabyggð leggur þétt að óspilltri náttúrulegri sjávarströnd. Laugarnesið hefur verið í áratugi á náttúruminjaskrá og gamli kirkjugarðurinn sunnan við bæinn var friðlýstur 1930 og bæjarstæðið einhverju hálfri öld síðar 1987, hvort tveggja undir þjóðminjalögum þess tíma sem í dag heita lögum menningarminjar. Minjasvæðið á Laugarnestanga er eitt fárra svæða innan marka þéttbýlisborgarinnar með nokkuð heildstætt menningarlandslag og sögu stuttu eftir landnám og til dagsins í dag. Náttúrufarið er líka einstakt. Það hefur því aldrei verið mikilvægara að halda í þetta stórmerkilega menningarlandslag, samspil náttúru og minja sem að við finnum ekki annar staðar í Reykjavík með sambærilegum hætti. Samandregið er kannski mikilvægast í þessu máli að þarna má finna á Laugarnestanganum minjar frá ólíkum tímum í sögu borgarinnar sem marga hverjir eru þegar friðaðar vegna aldurs. En með þessari aðgerð er friðlýsingin á svæðinu hins vegar gerð heildstæð og nær að auki við náttúruna þar með talið ósnortna strandlínu svæðisins. Ég ítreka ánægði með tillöguna og menningar- og íþróttasvið, ekki síst borgarsögu stofnun þess mun taka virkan þátt í að vinna framgangi málsins í samvinnu við umhverfis- og skipulagssvið og minjastofnun. Borgarfulltrúinn hefur lokið við mál sitt. Næst á mælendaskrá og lokar umræðinu er borgarfulltrúinn Líf Magnúsdóttir.
Forseti og ágæta borgarstjórn. Ég ætla að þakka ykkur sem að komið hingað upp og voruð málefnaleg og fóruð yfir sjálfa tillöguna og hélduð ykkur í rauninni við það sem er til umræðu hér, en fóruð ekki víðan völl. Mér finnst mikilvægt að halda því til haga að friðlýsingin sem að verður þá unni með Minjastofnun og í nánu samtali við sviðin, að hún snýst ekki þessa landfyllingu. Og það svæði, ég náði ekki, en hérna, ég ætlaði að sýna ykkur mynd af svæðinu sem að umræðir og þessi landfylling er ekki innan þess svæðis. Þar fyrir utan þá er þetta auðvitað fyrst og fremst menningarminjar. Það er friðlýsingarformið og þetta menningarlandslag sem að Laugarnestanginn er, þó að vissulega sé þarna líka stórbrotin náttúra og ósnortin, eina ósnortna fjaran vestan Elliðaár og svo framvegis. En ég bara fagna því ef við getum sameinast hér í þessum sal þessa frábæru tillögu. Og mér langar líka, eins og ég sagði hérna í fyrri ræðu minni, að þá er land dýrmætt og náttúra sem að líður undir lok, hún verður ekki endurheimt. Þannig að standa vörð náttúruna, að friðlýsa svæði sem mikilvæg búsetu svæði lífvera, sem mikilvæg svæði jarðlaga sem að eiga sér engin fordæmi annar staðar og eru einstök í því samhengi líka. Það er eitthvað sem er okkur öllu mikilvægt. Og mér finnst leiðilegt þegar borgarfulltrúar koma hérna upp og draga það í efa að við eigum að vera að ræða eitthvað annað og einhver önnur mál, að því að náttúran hefur ekki gildi í sjálfu sér. Mér finnst það skammalegt. Ég hef aldrei staðið í þessum ræðustól og sagt við flokka eða borgarfulltrúa að þeir eigi að vera að tala eitthvað annað af því að ég hef ekki áhuga á því sem að þeir eru að segja hér í þessum ræðustól. Og svo veltið þið því aðeins fyrir ykkur hvar borgarstjórn mælist í trausti í könnunum. Mér þætti það fallegra og fara betur á því að við séum þá efnislega að takast á tillögur sem að liggja fyrir þessum fundi í stað þess að vera að toga til ágreiningsmál eitthvað allt annað. Þetta mál er mörgum mjög mikilvægt og við skulum ekki gera lítið úr því að borgarbúum og framtíðar og komandi kynslóðum gæti fundist þetta bara einstaklega mikilvægt. Sjálfstæðisflokkurinn og borgarfulltrúar hans eru ekki endilega mælikvarðar á hvað er mikilvægt. Allt hefur sinn tíma. Þannig að annars bara fyrir þetta góða mál, þá hefði ég alveg viljað sjá málefnalegri umræðu, efnislega umræðu, skoðanaskipti. Mér finnst gaman að takast á hugmyndafræði. Er ykkur á móti því að friðlýsa í borgarlandinu? Er ykkur á móti því að standa vörð við náttúruna? Er ykkur sem að finnst það minna mikilvægt en eitthvað annað? Ég er alveg til í að takast á það. En mér finnst leiðilegt að segja að þessi tillaga sé einskis virði af því að við að vera að tala eitthvað annað. Það er ekki borgarstjórn sæmandi. En á öðru leyti þá bara vona ég það besta og að við getum sameinast þetta friðlýsingarferli sem má vera mikið meira af hér í borginni. Takk. Borgarfulltrúinn hefur lokið við mál sitt. Einn hefur óskað eftir því að veita andsvar og það er borgarfulltrúinn Friðjón Friðjónsson. Forseti,
Nú held ég að borgarfulltrúin Líf Magnúðardóttir hafi verið að leggja mér orð í munn þegar að hún sagði að einhver hér hafi sagt að náttúran hefði ekki gildi í sjálfu sér og að friðlýsing væri einskins virði. Það bara ekki rétt að ég hafi sagt það eða einhver annar borgarfulltrúi Sjálfstæðisflokksins hafi sagt það. Mín eina athugasemd var að hér á þessum fyrsta borgarstjórnarfundi síðasta vetrar þessa kjörtímabils sé þetta stærsta mál og fyrsta mál samstarfsflokkanna. Það vakti hjá mér furðu og vekur enn hjá mér furðu. Það rangt að segja að við teljum að náttúran hafi ekki gildi. Borgarfulltrúin hefur lokið við að veita andsvari og óska eftir því að svara andsvari. Nei, það ekki svoleiðis, ekki þannig að andsvörum undir þessa ræðu lokið og umræðu fyrsta mál útsendur dagskrá þar með einni lokið og við göngum til atkvæðagreiðslu lið 1 á útsendur dagskrá. Það til að borgarfulltrúar Samfylkingar, Pírata, Sósíalistaflokks Íslands, Flokks fólksins og Vinstri grænna friðlýsingu og menningarlandslags í Laugarnesi. Og mér sýnir salurinn fullmannaður, það ekki. Bið borgarfulltrúum að setjast í sín sæti. Og við göngum fyrst til atkvæðagreiðslu breytingartillögu. Borist hefur borgarfulltrúum breytingartillaga frá borgarfulltrúum Viðreisnar við tillögu nr. 1 á borgarstjórnarfundi 2. september 2025. Breytingartillagan hefur verið send öllum borgarfulltrúum í tölvupóst en verður lesin hér upp til glöggvunar. Breytingartillaga Viðreisnar við tillögu borgarfulltrúa Samfylkingar, Pírata, Sósíalistaflokks Íslands, Flokks fólksins og Vinstri grænna friðlýsingu menningarlandslags í Laugarnesi. Lagt til að borgarstjórn samþykki að unnið verði með Minjastofnun að friðlýsingu menningarlandslags í Laugarnesi samkvæmt lögum menningarminjar nr. 80/2012. Unnið verði einnig í samvinnu við Veitur og Faxaflóahafnir, umhverfis- og skipulagssviði og menningar- og íþróttasviði Reykjavíkurborgar verði falið að vinna með Minjastofnun, Veitum og Faxaflóahöfnum að drögum að friðlýsingu. Og þá var gengið til atkvæðagreiðslu umræddra breytingartillögu. Þeir sem eru samþykkir henni vinsamlegast gefið þessi merki. Og það Framsókn, Viðreisn og Sjálfstæðisflokkur og þeir sem að móti kunni vera. Og það borgarfulltrúar Vinstri grænna, Flokks fólksins, Pírata og Samfylkingar og Sósíalistaflokks Íslands sem eru á móti. Og þá göngum við til atkvæðagreiðslu tillöguna eins og var senda útsendur í dagskrá. Það tillöga nr. 1 útsendur í dagskrá. Tillaga borgarfulltrúa Samfylkingarinnar, Pírata, Sósíalistaflokks Íslands, Flokks fólksins og Vinstri grænna friðlýsingu menningarlandslag í Laugarnesi og þeir sem eru samþykkir umræddri tillögu vinsamlegast gefið þess merki. Og það borgarfulltrúar Framsóknar, Vinstri græn, Flokkur fólksins, Píratar, Samfylkingin og Sósíalistaflokkur Íslands og þeir sem að móti kunna að vera. Og það hjáseta Viðreisnar og Sjálfstæðisflokksins. Og þá göngum við til næstu lið á afsakið, forseti var hérna á. Það hjáseta hjá einum borgarfulltrúa Framsóknar. Það þá fært til bókar þannig. Og þá göngum við til næstu liða dagskrá. Forseti verður ákveðið að sameina umræðu lið 2 og lið 3 og útsendir dagskrá. Það tillaga borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins 5 aðgerðir í menntamálum og tillaga borgarfulltrúa Framsóknarflokksins námsmat í grunnskólum Reykjavíkur. Og enginn hefur andmæli með því, þá það svo. Og fyrst til að taka til máls borgarfulltrúin Hildur Björnsdóttir.
Forseti, ágæta borgarstjórn, við sjálfstæðismenn lýsum verulegum áhyggjum af stöðu menntakerfisins hérlendis. Þetta auðvitað málaflokkur sem varðar gríðarstóran hluta þjóðarinnar, hann varðar börn, ungmenni og foreldrar þeirra og auðvitað menntasamfélagið og menntakerfið okkar auðvitað undirstaða framfara og efnahagslegrar velferðar þjóðarinnar. Tölurnar segja okkur það að tæplega helmingur drengja og þriðjungur stúlkna ekki með grunnfærni í lesskilningi eða loknu 10 ára skyldubundnu námi í grunnskóla. 75% stúlkna finna fyrir kvíða, vikulega eða oftar, þar af 34% daglega. Árangur íslenskra skólabarna í PISA fer versnandi. OECD skilaði skýrslu í sumar meðal annars íslenskt menntakerfi og þar kom fram að hnignun grundvallarfærni íslenskra nemenda á síðustu 2 áratugum væri ógnvekjandi og að hún stefndi í tvísýnu, efnahagslegri velferð okkar og lífsgæðum. Og þar segir að ef eingöngu er litið til efnahagslega þáttarins þá telur stofnunin að hinn afleita staða í grunnfærni leiði til 5% lækkunar í framleiðinni. Sem sagt, meira en 40 stiga lækkun á meðaltalseinkunn Íslands í PISA frá 2006 til 2022, 40 stiga lækkun, gæti dregið úr framleiðinu meira en 5% til lengri tíma litið. Ég ætla að vona við séum öll sammála það að þetta eru grafalvarlegar tölur. En hvað veldur þessu? Ég held að detti engum til hugar að íslenskir nemendur séu verr stakk í búnir en nemendur annarra þjóða til að tileinka sér færni og þekkingu. Ég held að detti ekki neinum í hug heldur að íslenskir kennarar séu eitthvað verri í stakk búnir en kennarar annarra þjóða til að sinna kennsluhlutverkinu. Og ekki getum við fælið okkur á bak við efnahagslega fátækt, enda erum við auðug þjóð sem rekur eitt dýrasta grunnskólakerfið innan OECD. Hvað veldur þá þessum löku niðurstöðum? Það hlýtur auðvitað að vera sú hugmyndafræði sem ráðið hefur ríkjum í íslensku menntakerfi núna allt og langt skeið. Hugmyndafræði sem hefur lagt litla áherslu á árangur og mælingar og metnað fyrir því að skapa hérna framúrskarandi menntakerfi. Hugmyndafræði sem að mínu mati byggir á meðalmennsku og hefur nú beðið fullkomið skipbrot og við þurfum að hafa kjark til að snúa við. Og allt og lengi finnst mér landsmenn hafa þagað þunnu hljóði í hvert sinn sem kerfið er gagnrýnt. Vegna þess að í hvert sinn sem kerfið er gagnrýnt þá stígur einhver fram og segir við megum ekki tala niður menntakerfið okkar. Og þetta var sagt mig síðast í morgun, við megum ekki vera að tala niður menntakerfið. Og vegna einmitt þessara ummæla þá hefur fólk setið svolítið í allavega áratug og bara ekkert alveg þorað að gagnrýna einmitt menntakerfið og þetta niðurstaðan. Hér erum við stödd í dag og já, sannarlega eigum við frábæran mannauð í kennurum en kerfið er að bregðast okkur öllum. Það er að bregðast börnunum okkar auðvitað fyrst og fremst, líka kennurum sem fá ekki tækin og tólin til að sinna sínu starfi og við fáum gjarnan kvartanir frá kennurum nákvæmlega þetta. Og þessi meðvirkni gagnvart skólakerfinu hefur staðið yfir allt og lengi og niðurstaðan er sú að skólakerfi okkar stendur frammi fyrir verulegum vanda sem getur komið niður á efnahag og velferð landsmanna til lengri framtíðar. Við rekum auðvitað líka dýrt skólakerfi, það kostar þjóðina og yfir 200 milljarða árlega. Skóla- og frístundasvið okkar hér í Reykjavík, það kostar 83 milljarða að reka það árið 2025, samkvæmt fjárhagsáætlun. Þetta eru gríðarlegir fjármunir sem við setjum í þetta skyldubundna grunnskólanám og það er lágmark að gera kröfu árangur. Við sjálfstæðismenn eru þeirrar skoðunar að nú sé nóg komið og við þurfum að grípa til aðgerða og við leggjum því fram tillögupakka í menntamálum hér í dag og ég ætla að fara yfir þessar tillögur en sú fyrsta snýr að samræmdum prófum. En sú tillaga er svohljóðandi: frá og með vorinu 2026 verði samræmd próf lögð árlega fyrir 3 árganga í sérhverjum grunnskóla Reykjavíkur, 1 árgang á yngsta stigi, 1 árgang á miðstigi og 1 árgang á efsta stigi. Samræmt lokapróf verði jafnframt lagt fyrir alla nemendur í 10. bekkjum grunnskólana. Niðurstöður prófana varpi ljósi á hvernig nemendum hefur tekist að tileinka sér sem flesta þætti aðalnámskrár og tryggja aukið jafnræði og gegnsærri endurgjöf fyrir nemendur, foreldra, skóla og menntaryfirvöld. Og þá spyr ég einhverjir býtu, en erum við ekki að innleiða þennan matsferil? Og jú, hann er sannarlega framfaraskref og við bara fögnum því að hann verði innleiddur og við fögnum þeim skrefum sem nágrannasveitarfélög eru að stíga. Þetta verður auðvitað gagnlegt tól til að meta árangur í skólastarfi og meta hvar úrbóta reynist þörf. En það voru mistök að þvæla samræmda matinu inn í þennan matsferil og það er þar sem að kannski ásteytingarsteinninn í málinu birtist. Það er í þessum samræmda hluta. Samræmda matið eins og það birtist í matsferli mun leiða af sér að engin samræmd lokapróf verða lögð fyrir
10. bekk fyrir nemendur sem að ljúka sinni grunnskólagöngu og sækja í framhaldsskóla. Það vont. Samræmda matið eins og það birtist í matsferli mun ekki taka á öllum hæfni viðmiðum aðalnámskrár. Það vont. Samræmda mati verður ekki framkvæmt á sama tíma í öllum skólum land allt, heldur innan tiltekins glugga sem stendur yfir í heilan mánuð. Og það felur í sér 2 vandamál. Kennarar geta skoðað spurningarnar og tekið sér tíma til að undirbúa nemendur sína sérstaklega undir spurningarprófsins og nemendur sem taka prófið snemma geta upplýst nemendur sem taka prófið síðar hvað stóð í prófinu. Og þarna kemur bara inn í söguna mannleg hegðun, til að mynda kennari sem vill fá góða niðurstöðu fyrir sinn skóla hefur kannski ákveðin hvata til þess að kynna sér prófið og leggja það fyrir einhverjum vikum síðar og þjálfa nemendur sína sérstaklega upp fyrir þessar tilteknu spurningar. Nú svo verður nákvæmlega sama próf lagt fyrir sömu árganga ár eftir ár. Þannig að kennarar munu þekkja prófið. Kennari sem leggur prófið fyrir sinn árgang vorið 2026 veit að hann leggur nákvæmlega sama próf fyrir næsta árgang árið 2027. Og þarna skapast ákveðin svona erfiður hvati, þetta er auðvitað bara mannleg hegðun, en fólk vill ná góðri niðurstöðu og getur farið að undirbúa nemendur sérstaklega undir þetta tiltekna próf og þessar tilteknu spurningar. Og það er einmitt það sem fólk vildi koma í veg fyrir þegar það farið var á stað með endurskoða gömlu samræmduprófin, að allt námið myndi ekki snúast að þjálfa nemendur sérstaklega upp bara fyrir samræmdu prófin. Nú við styðjum ekki þessa aðferðafræði og leggjum því til aðra aðferð við samræmt námsmat. Nú við viljum líka að borgin leiti samstarfs við ráðuneytið heimildir til að byggja námsmat aftur á talnakvarðanum 1–10, enda áreiðanlegra fyrirkomulag sem reynst hefur skiljanlegra fyrir kennara, foreldra og nemendur. Námsmat í núverandi námskrá byggir á litakóðum, táknum eða bókstöfum, er illskiljanlegt og mikil eftirspurn eftir breytingum. Og þetta þarf nú ekkert að orðlengja foreldrar hafa margir hverjir stigið fram og bara lýst yfir að þeir skilji bara alls ekki hvar börnin þeirra standa í námi. Þau fá einhver tákn og einhverja liti og einhverja bókstafi og einhverjir kennarar eða skólastjórnendur segja jafnvel að B sé best. Og hvernig á nokkuð maður að skilja þetta? Þessu þarf að breyta. Við viljum að grunnskólar Reykjavíkur verði símalausir, skólinn á að vera gríðarstaður nemenda hvað utanaðkomandi áreiti varðar. Félagsfærni hefur farið mikið aftur en hún byggist á þjálfun. Nemendur tala minna saman og hefur staðan ýtt undir einmanaleika, depurð og kvíða. Snjallsíminn er líklegasta breytan í þessu samhengi. Aðstaða til að geyma síma frá upphafi til loka skóladags þyrfti að vera til staðar í skólum. Hér mætti vísa á reynslu annarra þjóða, Frakkar, Hollendingar, Danir, Finnar. Fleiri þjóðir gæti ég nefnt sem hafa stigið skref í þessum efnum. UNESCO steig fram fyrir nokkrum árum og lagði til að símar yrðu alfarið bannaðir í grunnskólum og ferði fyrir því margvísleg samfærandi rök og rannsóknir sömuleiðis hafa talað í sömu átt. Við viljum sérstakar móttökudeildir fyrir börn sem eru nýflutt til landsins. Börn sem koma hingað til lands og tala ekki íslensku taki sín fyrstu skref í móttökudeild þar sem öll áhersla er á íslensku og íslenska menningu og væri að ræða brú í takmarkaðan tíma, þannig að þegar börn væru reiðubúin þá færu þau inn í íslenska deild. Og þá ætla ég að vísa aftur á OECD-skýrsluna og ég ætla að fá að lesa upp úr henni með leyfi forseta. Þar segir: munurinn á PISA-einkunnum nemenda með innflytjendabakgrunn og innfæddra nemenda er einn sá mesti á Íslandi innan OECD-ríkjanna. Meira en helming innflytjendanemenda skorti lesskilning til að geta haldið áfram í námi eða farið út á vinnumarkað. Aukinn stuðningur við börn innflytjenda, einkum með auknu íslenskunámi, myndi stuðla að betri árangri í skóla og á vinnumarkaði. Þetta er líka mjög alvarlegt. Við sáum það líka í nýjum lesmálsmælingum að einungis 22% nemenda í Fellaskóla ná aldursvarandi færni í lestri, en þar eru 85% nemenda af erlendum uppruna. Þarna erum við að bregðast börnum af erlendum uppruna sem stunda nám í Reykjavík, ekki síst þarna í Fellaskóla, og það er ástæða til að stíga inn í. Við viljum líka skýr markmið betri árangur í PISA og læsi. Við eigum að hafa miklu meiri metnað, við erum höfuðborg, við eigum að vera í forystu, við eigum að stíga ákveðin skref á undan öðrum og leyfa öðrum að fylgja okkur. Og það er ekkert því til fyrirstöðu að okkar skólakerfi komist í fremstu röð. Við sem þjóð erum í fremstu röð á ótal mörgum sviðum og það byggir á því að hér voru einhverjir eldhugar með metnað sem að keyrðu málin áfram. En einhverju hluta vegna höfum við ekki haft sama metnað fyrir menntakerfinu, en við þurfum að sýna þann metnað núna og grípa inn í. Við eigum að gera kröfu meiri árangur, við eigum að hafa miklu meiri metnað, við eigum nefnilega mannauðinn, við eigum fjöldan allan af framúrskarandi kennurum, en þeim þarf að gefa réttu tólin og mælitækin svo við getum af metnaði stemt á skólakerfi í fremstu röð.
Hildur Björnsdóttir, borgarfulltrúi hefur lokið máli sínu og næstur á mælendaskrá er Einar Þorsteinsson, borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn, mér langar að vitna í borgarfulltrúan sem lauk hér máli sínu rétt í þessu. Við eigum að gefa kennurum bestu mælitækin sem völ er á til þess að þeir geti sinnt starfi sínu nægilega vel og börnin fengið sína menntun eins og best verður á kosið. Eitthvað í þessum anda sagði borgarfulltrúan hérna áðan. Og það vill svo til að í voru samþykkt lög á Alþingi sem eru einmitt að gera þetta. Ég ætla að koma aðeins inn á það á eftir, en hef ég ræðu mína. Við erum að ræða mikilvægasta verkefni sveitarfélagana að mínu mati, sem að tryggja að börn á leik- og grunnskólaaldri fái þá bestu menntun sem völ er á. Og við eigum frábæra skóla, öfluga og metnaðarfulla kennara og skólastjórnendur. Við eigum samheldin skólasamfélög, foreldrastarf og dásamlegar kynslóðir barna og ungmenna sem eiga framtíðina fyrir sér. Og ef við horfum samt reglulega á niðurstöður mælinga eins og PISA sem sýna það að við verðum að gera betur. Og Ísland hefur því miður verið á niðurleið undanfarin áratug eða 2 í þessum alþjóðlegu samræmdu mælingum, en við erum að bregðast við. Loksins. Og ég ætla ekki að fara að rekja niðurstaðirnar í PISA í smáatriðum, nú hefur verið fjallað þær, en þetta er samt grafalvarlegt. Og í könnuninu frá 22, þar sem var mæld hæfni í lesskilningi, læsi á náttúruvísindi og læsi á starffræði, kemur fram að 15 ára börn á Íslandi er að sýna marktækt lakari árangur heldur en í PISA árið 2018. Og lækkunin á milli prófa er mest á Íslandi af öllum Norðurlöndunum og Ísland mælist undir meðaltali miðað við öll OECD-ríkin í öllum 3 flokkunum. Og það er lægra hlutfall sem býr yfir grunnhæfni og afburðarhæfni borið saman við meðaltal Norðurlandana og OECD. Og það vekur sérstakar áhyggjur að árangur íslenskra nemenda mælist lakastur í lesskilningi. Aðeins 60% íslenskra nemenda hafa það sem kallað er grunnfærni. Og við drögumst hratt aftur úr meðaltali jafnaldra í OECD-ríkunum. Og þetta er bara grafalvarlegt mál, en það er engum til gagns hins vegar að halda ræður það að skólakerfið okkar sé algjörlega ömurlegt og allt sé ömurlegt og þetta sé allt kennurunum að kenna og foreldrarnir hafi ekki áhuga á námi barnanna og að enginn sé að gera neitt. Af því það er sannarlega ekki þannig. Við verðum líka að hafa trú á verkefninu. Við þinglok í júní á þessu ári var samþykkt frumvarp nýtt námsmat sem leysir af hólmi gömlu samrönduprófin. Og hryggjastykkið í þessari nýju hugmyndafræði er svokallaður matsferill sem er safn matstækja sem að dregur upp heildstæða mynd af námslegri stöðu og framförum hvers og eins nemanda reglulega yfir skólagönguna. Og þessum mælingum er ætlað að auðvelda starfsfólki skólana að miða kennslu við þarfir hvers nemanda og koma auga á þau börn sem að telja má í áhættu vegna framvindu í námi og þroska. Og hvað er það sem skiptir mestu máli? Ef við hérna í þessum sal förum bara aðeins inn á heimilin og sjáum fyrir okkur eldhúsborðið það sem barnið situr og er að baksa við heimalærdóminn og foreldrið er að hjálpa. Hvað er það sem að þau vantar? Þetta foreldri vantar upplýsingar nákvæma stöðu barnsins sem situr fyrir fram að það. Og niðurstaða í samræmdu prófi í lok skólaárs gagnast þessu foreldri ekkert á miðjum vetri og því síður barninu. Matsferillin er verkfæri sem að hjálpar til við að þrepaskipta þjónustunni eins og farsældarlögin gera ráð fyrir. Lykilatriðið er að grípa öll þau börn sem þurfa á aðstoð að halda með sífelldum mælingum. Og þegar matsferillin hefur verið innleiddur á fullu í alla skóla mun íslensk skólakerfi hafa greiðari aðgang en áður af vönduðum mælingum. Alveg niður á barn. Ég þeirra skoðunar að
við þurfum líka heildaryfirsýn í lok skólaárs með samanburð milli skóla og vonandi hægt að sníða þetta kerfi þannig að við fáum það hér í borgarstjórn. Af því við verðum að vita ekki bara, við þurfum að vita hvernig kerfið í heild sinni stendur sig. En þetta risastórt skref í þágu barna og menntunar á Íslandi. Og Miðstöð menntunar og skólaþjónustu sem leysir af gömlu Menntamálastofnun hefur kynnt að samræmt stöðu og framvindupróf matsferils í lesskilningi og stærðfræði verði lögð fyrir nemendur í 4. til 10. bekk allra grunnskóla landsins næsta vor. Skólum skylt að leggja prófin fyrir nemendur í 4., 7. og 9. bekk en ákvörðun notkun prófana í öðrum árgöngum í höndum kennara, skólastjóra eða fræðsluyfirvalda hvers sveitarfélags. Og það eru núna bara miðjan september rafræni fundir með skólastjórum allra grunnskóla landsins þar sem verður farið yfir skipulag og tímalínu innleiðingar þessara prófa. Og það sem við í Framsókn erum að leggja til hérna að Reykjavík hafi takið þá ákvörðun að hraða innleiðingunni, tilrauna fyrirlagnir í 26 sveitarfélögum á þessum prófum síðasta vor gengu vel og að okkar mati fyllsta tilefni til þess að innleiða stöðu og framvinduprófin í öllum árgöngum strax í vor og ekki aðeins í 4., 7. og 9. bekk, heldur öllum árgöngum. Og mér langar að halda til haga 3 sjónarmiðum sem koma fram í tillögunni og vitna beint í hana með leyfi forseta. Í þeirri vinnu sem tillaga Framsóknar felur í sér þarf að sérstaklega huga því í fyrsta lagi að aðferðafræði námsmats taki mið af fjölbreytileika skólaumhverfis í Reykjavík og mismunandi þörfum nemenda og í öðru lagi samræmi við menntastefnu borgarinnar verði tryggt þannig að verkefni styðji markmið hennar jöfnuð, fagmennsku og aukna vellíðan í skólastarfi og í þriðja lagi að samráð verði haft við skólastjórnendur, kennara, foreldra og aðra fagaðila til að tryggja víðtæka þátttöku og traust til nýrra aðferða. Forseti, það að verða tímamót í íslensku skólakerfi og Framsóknarflokkurinn stoltur af þeim kerfisbreytingum sem ný lög námsmat fela í sér og við verðum að muna af hverju var farið í þessar breytingar. Gömlu samræmdu prófin voru meingölluð. Það var sífelld umræða, ár eftir ár eftir ár, af hálfu kennara, skólastjórnenda, innan úr fræðasamfélaginu, frá foreldrum og börnunum, auk sveitarstjórnarmanna sem kvörtuðu undan því hvað framkvæmd og gerð samræmdu prófana var gölluð. Fyrirlagningin mistókst ár eftir ár. Og Menntamálastofnun réð engan veginn við að leggja þau fyrir og þau höfðu í grunninn verið nánast óbreytt frá 2008. Þróunin hafði orðið svo að kennslan tók frekar mið af því að kenna börnum það sem kemi fyrir á prófinu, frekar en að byggja undir dýpri skilning og þekkingu, jafnt og þétt yfir árið og bregðast við þegar árangurinn var ekki í samræmi við væntingar. Og það var því ákvörðun þáverandi menntamálaráðherra Lilju Alfreðsdóttur árið 2018 að hefja þetta víðtæka samráð og samstarf margra hagsmunaaðila með það að markmiði að ákveða hvernig samræmdu námsmati væri best fyrirkomið í íslensku skólakerfi. Og það var starfshópur skipaði fulltrúi kennara, skólastjórnenda, foreldra, sveitarfélaga og stjórnvalda sem að mat það sem svo að samræmt prófi þeirri mynd sem þau voru hentuðu ekki í því að veita nemendum, foreldrum, kennurum og fræðsluyfirvöldum leiðbeinandi upplýsingar stöðu nemenda og skólakerfisins í heild. Niðurstaða samráðsins var að þróa nýtt námsmat, matsferil, og hann erum við að innleiða þessa dagana. Og ættum við ekki að hlusta á það, niðurstöðu þessa samráðs, að hverfa frá þessu, taka upp gömlu samræmduprófin eins og tillaga sjálfstæðismanna felur í sér, væri óheillaskref. Forseti, með þessum aðgerðum stefnt að því að efla námsframvindu allra barna í Reykjavík, tryggja að mat á námi og framförum hvers barns sé gagnsætt og stuðli að umbótum og leggja leið traustan grundvöll að langtíma árangri í menntakerfi okkar borgarinnar. Ég þykist vita að meirihlutinn sé áhugasamur þetta. Það var menntamálaráðherra Flokks fólksins sem á endanum lagði fram frumvarpið, þótt að það hafi nú verið tilbúið í ráðuneytinu skeið. Og auðvitað snýst þetta hvað við getum gert hér í borginni. Við rekum stórt skólakerfi, en mér finnst mikilvægt að við kjörnir fulltrúar lýsum því yfir gagnvart foreldrum og börnum í borginni að við höfum metnað fyrir því að keyra breytingarnar áfram, að innleiða þetta hraðar heldur en
ríkið sá fyrir sér vegna þess að við höfum sýnt að kerfið okkar er öflugt og við getum gert betur og þess vegna hvet ég meiri hlutann til þess að samþykkja þessa tillögu en ekki gera breytingar á þeim sem á henni þannig að það dragi úr hraðanum. Keyrum á þetta. Takk fyrir. Einar Þorsteinsson, borgarfulltrúi, við lokið máli sínu og næsta mælendaskrá er Marta Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, það ber vel í veiði að ég er næsti ræðumaður og eftir Einari Þorsteinsinni borgarfulltrúa sem hefur allt aðrar skoðanir en ég og Sjálfstæðisflokkurinn á þessum matsferli. En ágætu borgarfulltrúar, skólamál hafa verið mjög á döfin að undanförnu og hart deilt samræmd próf. Helstu rökin sem færð hafa verið gegn slíkum prófum af fernum toga. Það er ekki sjálfgefið í hvaða námsgreinum ætti að prófa, helstu rökin sem færð hafa verið gegn slíkum prófum af fernum toga. Það er ekki sjálfgefið í hvaða námsgreinum ætti að prófa á þann hátt. Samræmd próf ekki fullkomin mælikvarði á getu nemenda. Ekki ætti að raða börnum og unglingum í virðingarstiga eftir úrlausnum slíkra prófa. Og samræming í námi og prófum dregur úr grósku og fjölbreytileika í námi, heftir skapandi hugsun og steypir alla í sama mót. Auðvitað breytast hugmyndir fólks mikilvægi einstakra námsgreina í tímans rás og próf hafa aldrei verið fullkomin frekar en önnur mannanna verk. En hvorugt hér frágangssök. Við hættum ekki að lækna fólk þó slík viðleitni sé sjaldnast fullkomin. Auðvitað tekur það á fyrir börn og unglinga að reka lestina í samræmdum prófum. En vitneskjan það gæti einmitt orðið fyrsta skrefið í því að bæta stöðuna. Það yrði mun verri kostur að ljúka 10 ára grunnskólagöngu ólæs og taka aldrei á vandanum. Menntun og meðferðarúrræði yfirleitt alltaf samspil milli einstaklingsmiðaðra þátta og samræmingar almennra þátta. En það mikilvægar ýkjur að samræmd próf eins og við þekkjum þau drepi í dróma allt annað skólastarf. Ég held hins vegar að rökin fyrir samræmdum prófum sé mun mikilvægari en fólk almennt gerir sig grein fyrir og ég vil gjarnan reyna að árétta það hér. Alvöru samræmd próf mynda mælikvarða á störf og stefnu skólana. Slíkir mælikvarðar forsendur fyrir samanburð á fjölmörgum sviðum og þáttum skólastarfs. Það ekki einungis verið að bera saman skólastjóra, kennara og nemendur, heldur ekkert síður stefnur, áherslur og aðferðir. Auk þess getur samanburður snúist einn og sama nemandann eða einn og sama þáttinn á mismunandi tímum. Samanburður af margvíslegum toga var, og verður nauðsynleg forsenda allra framfara á öllum sviðum mannlífsins, einnig í skólastarfi. Sprengikraftur frjáls markaðar á einmitt rætur að reki gríðarlegt upplýsingastreymi og nánast óendanlegar samanburðarforsendur frjálsrar verðmyndunar í frjálsum viðskiptum. Reyndar allt okkar líf og starf samfléttað stöðugum margvíslegum samanburði. Án hans væri engin siðmenning, ábyrgð, lýðræði, vísindi né efnahagslegar framfarir. Við hljótum að bera okkur saman við aðra, bera saman kosti fólks og galla, bera saman mismunandi skoðanir og stjórnmálaflokka og verð og gæða og vöru og þjónustu. Skólakerfi sem kom í veg fyrir samanburð af þessum toga veita skólafólki sjálfdæmi árangur verka sinna. Slíkt kerfi hindrar upplýsingar gæði skólana, þeim til handa sem greiða fyrir skólana og þurfa á þjónustu þeirra að halda. En síðast en ekki síst koma slík kerfi í veg fyrir allar framfarir, þrátt fyrir góðan vilja prýðilegs starfsfólks, því hugtakið framfarir glatar merkingu sinni. Engu að síður hefur lengi verið unnið markviss gegn öllum samanburði í íslensku grunnskólum. Þar munar mest niðurfellingu samræmdra prófa. Skömmu eftir aldamót var hætt að birta árangur skóla í samræmdum prófum. Árið 2009 var hætt að nýta prófin sem mælikvarða á menntun og námshæfni. Samræmd próf voru aflögð tímabundið fyrir 5 árum og hafa nú endanlega verið lögð af. Á sama tíma
Sýna síðustu PISA-kannanir að staða íslenskra grunnskólanema í lestri, stærðfræði og náttúruvísindum er óviðunandi. Nær 50% drengja og þriðjungur stúlkna geta ekki lesið sér til gagns að lokinni 10 ára skólagöngu. Frá árinu 2009 hefur íslensku grunnskóli dalað 64 PISA-stig í lesskilningi en það nemur rúmlega 3 heilum grunnskóla árum. Ísland er neðst Norðurlandana í síðustu PISA-könnun, næst allra Evrópuríkja og í 7. neðsta sæti allra þátttökuríkjanna. Allt eru þetta afgerandi vísbendingar að íslensku grunnskóli sé í frjálsu falli. Nánast öll önnur þátttökuríki PISA-kannananna viðhafa samræmd próf, svo sem Eistland sem kom best út allra Evrópuríkja og Finnland sem stóð sig best Norðurlandana. Auk þess upplýsa þessi 2 ríki sína skóla árangur þeirra í PISA-könnunum þannig að þeir geti nýtt niðurstöðurnar til umbóta í skólastarfi. Á sama tíma á íslensk skólakerfi vermir botninn í PISA-könnunum hann eitt dýrasta skólakerfi OECD-ríkjanna. Kostnaður við hvern nemanda 2,7 milljónir á ári eða 27 milljónir allt grunnskólastigið. Þessi kostnaður hefur hækkað umtalsvert á allra síðustu árum. Það tæpast tilviljun að á sama tíma og samræmd próf voru lögð af komum við langverst út úr PISA-könnunum. En í stað þess að taka aftur upp samræmd próf komu fræðsluyfirvöld á flóknu matsferli og svokölluðum stöðu- og framvinduprófum. Hvorugt sambærilegt samræmdum prófum. Hér á ferðinni útspil fræðsluyfirvalda til að slá ryk í augu fólks vegna hörmulegra stöðu okkar í síðustu PISA-könnunum. Í samræmdum prófum eins og þau tíðkuðust lengst af hér á landi höfðu óháðir utanaðkomandi aðilar yfirumsjón með prófunum. Þeir sömdu þau, gemdu þau innsiglu þar til þau voru lögð fyrir á sama tíma allt land. Höfðu eftirlit með framkvæmd prófana, tóku síðan við úrlausnum og fóru yfir prófin. Matsverill og stöðu- og framvindupróf verða engan veginn að slíkri óháðri úttekt á viðleitni skólana. Þvert á móti og að verulegu leyti fá skólarnir sjálfdæmi í slíku mati. Skólarnir hafa prófin undir höndum, ráða því sjálfir stóran hluta þeirra hvort þau verði lögð fyrir nemendur og ráða tímasetningu á próftöku. Próf sem lögð verða fyrir nemendur í einu skóla á tilteknu degi verða því kannski lögð fyrir nemendur í næsta skóla viku síðar. Skólarnir sjálfir hafa svo alla umsjón með framkvæmd prófana, auk þess sem kennararnir fara sjálfir yfir prófin og gefa einkunnir fyrir úrlausnir. Allt þetta dregur úr áreiðanleika og samanburðar forsendum prófana. Forseti, hér það kjarni málsins að nemendur, kennarar, skólastjórar og skólarnir í heild búi við óháðan utanaðkomandi prófstein. Hann einn myndar þá mælikvarða sem gera samanburð að raunhæfri skólarannsókn. Án samanburðar hverfa mælikvarðar á mannlega viðleitni, sjálfsímynd fólks brenglast og frjálst val verður tilviljunarkennt. Skólar sem starfa við slíkar aðstæður missa traust almennings og missa sjónar á markmiðum sínum. 10 ára skólaganga við slíkar stofnanir verður að tilgangslausri ferð án fyrirheits. Það engum hollt, allra síst börnum og úlingum. Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi hefur lokið máli sínu og næsta mælendaskrá Helga Þórðardóttir borgarfulltrúi. Virðulegi forseti og kæru borgarfulltrúar og aðrir áheyrendur. Ég vil byrja hér á að ræða tillögupakka Sjálfstæðisflokksins og í seinni ræðu þá tillögur Framsóknarflokksins. Ég vona að það hafi ekki farið fram hjá neinum borgarfulltrúa frumvarp mennta- og barnamálaráðherra skyldubundið samræmt námsmat var samþykkt á Alþingi 16. júní. Frumvarpið kveður á nýtt námsmat í grunnskólum sem kallast matsferill.
Þetta er safn matstækja sem ætlað er að gefa heildstæða mynd af stöðu og framvindu nemenda í námi jafnt og þétt yfir skólagönguna. Jafnframt er gerður greinamunur á milli skyldubundins samræmds námsmats og valkvæðra samræmdra matstækja. Í frumvarpinu var kveðið skýrt á að samkvæmt að það ætti að vera skyldubundið samræmt námsmat í íslensku stærðfræði í 4., 7. og 9. bekk. Það er sem sagt minnstakosti 1 próf á hverju stigi grunnskóla. Gert er ráð fyrir að samræmt námsmat verði innleitt og komið til framkvæmda land allt á þessu skólaári. Mikilvægt er að undirstrika að þessi nýju stöðu- og framvindupróf í íslensku og stærðfræði sem innleidd verða í alla skóla á þessu skólaári eru ný samræmd próf. Með þeim verður hægt að bera niðurstöður hvers nemanda, bekkjar eða skóla saman við niðurstöður fyrir landið í heild. Fyrirlögn verður sveigjanlegri en í tilfelli gömlu samræmdu prófana. Þar sem hún mun ekki miðast við ákveðinn dag heldur lengri prófklukka. Þannig verður auðveldara að laga notkun matsferils að kennsluskipulagi hvers skóla. Þessi nýju matstæki munu gefa aukna möguleika á fjölbreytni og að börnum sé mætt í samræmi við þarfir þeirra. Þau munu hafa jákvæð áhrif á sveitarfélög sem munu njóta aukins stuðnings ríkisins við faglegt námsmat í grunnskólum. Mig langar að rekja hér það ferli sem framundan er og snýr að innleiðingu matsferils og nemendagrunnin frigg. Þá er fyrst að nefna að lesfimiprófin sem hafa verið við lýði í fjölda ára og stuðningspróf þeirra verða hluti af matsferli og munu allir skólar leggja þau fyrir í gegnum nýtt viðmót matsferils frá og með 1. janúar 2026. Samræmd stöðu og framvindupróf matsferils í íslensku og stærðfræði verða lögð fyrir 4. til 10. bekk grunnskóla. Boðið verður upp á opin prófglugga frá 2. til 27. mars. Skólum er skylt að leggja prófin fyrir nemendur, eins og ég sagði áðan, í 4., 7. og 9. bekk. Ákvörðun notkun prófana, þetta er mikilvægt, í öðrum árgöngum er hins vegar í höndum skólastjóra eða fræðslu yfirvalda hvers samfélags. Til að prófi geti farið fram þurfa öll börn að vera skráð í nýjan nemendagrunn sem heldur utan helstu upplýsingar barn sem fylgir því út skólagönguna. Nemendagrunnurinn spilar þannig lykilhlutverk í því mikilvæga verkefni að mæta hverju barni þar sem það er statt. Grunnurinn er unnin út frá ýtrustu kröfum persónuvernd og verður innleiddur í áföngum fram að mars 2026 í þéttu samstarfi við fræðslustjóra, skólastjórnendur, stafræna leiðtoga og hverja þá sem veita sveitarfélögunum tækniþjónustu. Og mig langar bara að nefna hér nokkra vörður í þessari vegferð. Vorið 2025 tóku 26 skólar 7.000 nemendur þátt í forprófunum allt land og í kjölfarið er að vera að ljúka stöðlun prófana. Haustið 2025 á að tengja nemendagrunnin við prófakerfið til að leggja fyrir lesfimi í janúar þarf skráning barna í grunninn að vera lokið í desember 2025 og skráning og ábyrgð skólastjóra. Í janúar allir skólar leggja fyrir lesfimi í gegnum nemendagrunn.
febrúar 2026 þá þurfum við að innrita börn fædd 2020 inn í gegnum Ísland.is inn í þennan grunn. Og svo í mars þá er fyrirlögn skyldubundinna stöðu og framvinduprófa þá hefst hún. Þessi nýju matstæki munu gefa aukna möguleika á fjölbreytni og að börnin sé mætt í samræmi við þarfir þeirra. Þau munu hafa jákvæð áhrif á sveitarfélög sem munu njóta aukins stuðning eins og ég nefndi hér áðan. Eins og þið sjáið, þá er mikið og flókið ferli framundan. Ég fagna því að við séum komin á þennan stað og ég vona svo sannarlega að þetta muni bæta skólakerfið okkar til framtíðar. Og mér finnst að við ættum svo sannarlega að fagna þessum áfanga öll. En þá er komið, ætla ég aðeins að nefna lið 2, smá tíma að tala um næstu liði, og það er mælikvarðinn frá 1 til 10 og hvort við ætlum að breyta hvernig við gefum einkunnir. Og þetta er bara flókið því þetta er bundið í aðalnámskrá grunnskóla og þetta er ekki okkar höndum. Vissulega get ég farið og rætt þetta við menntamálaráðherra og þetta þarf þá að breytast í breytingu á næstu aðalnámskrá. Þannig að ég tel ekki tímabært, við getum ekki samþykkt þetta. En svo vil ég aðeins tala um símalausa skóla. Því þar eru margir hlutir að gerast. Það til dæmis í nýrri aðgerðaáætlun mennta- og barnamálaráðuneytisins fyrir 25 til 27 kemur fram að samræma eigi reglur notkun síma, snjalltækja og samfélagsmiðla í skólum og frístundastarfi. Og það er bara bíðum svolítið eftir því að heyra um það. En mig langar að segja hvernig staðan er í Reykjavík. Það er þannig að almennt er reglan svo að símanotkun er ekki heimil í grunnskólun nema með leyfi starfsfólks en það er hluti af skólanum í Reykjavík sem leyfa á unglingastigi og í hádegishlé. En það eru 72% grunnskóla í Reykjavík hafa lýst við yfir að þeir séu alfarið símalausir. Það þýðir að í þeim skólum er símanotkun alfarið bönnur á skólatíma. Það eru sem sagt 26 skólar í Reykjavík sem eru með bann af 36 skólum og það fjölgar stöðugt því að það er bara þannig að nemendur og eru mjög ánægðir með þetta fyrirkomulag. En flestir, hinir skólanir, hinir 10, hafa sett sér reglur varðandi símanotkun í samráði við foreldra og nemendur sem þá eru vel upplýstir símaleysi og tilgang þess. Flestar reglurnar eru þá leið að ef nemandi tekur síma með sér í skóla á að vera slökkt á honum. En það sem ég langar að koma inn á, því ég hef kannski ekki mikinn tíma hér, að við hefum mikið rætt þetta, ég hef lagt áherslu á í málflutning mínum varðandi þetta að senda skilaboð að það er æskilegt að hafa símafrí í skólum. Það er mín skoðun. En mér finnst gríðarlega mikilvægt og það hefur komið í ljós að þetta gengur langbest þar sem að það er að þetta samtal að nemendurnir foreldrasamfélagið taka saman þessa ákvörðun. Þá er besti árangurinn og það þau skilaboð sem við viljum senda út í skólana okkar. Næst þarna, ég sé það að ég er að falla á tíma. Það er móttökudeildirnar, skóla- og frístundasvið er stöðugt að endurmeta hvernig við tökum sem best á móti börnum sem koma til landsins og tala ekki íslensku. Og við erum að endurskoða hvernig staðið er að íslenskuverunum og við viljum ekki meira áherslu á íslenskukennslu, íslensku sem annað tungumál. Takk fyrir. Helga Þórðardóttir, borgarfulltrúi við lokið máli sínu og næst á mælendaskrá er borgarfulltrúin Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir.
Já, ágæti forseti og borgarstjórn, titraði eitthvað hana. Þessar tillögur eru í raun og veru mikla skynsemistillögur. Það eru líka bara ákveðið viðbragð við því sem má eiginlega að slýsa sem ákveðna aðgerðarleysi eða bara það að ár eftir ár hefur eiginlega reykvískum börnum, við höfum verið að bregðast þeim, reykvískum börnum, vegna þess að við erum að horfa fram á það að núna eru krakkar að útskrifast úr 10. bekk í Reykjavík, núna þetta skólárið, sem að hafa kannski einu sinni tekið samræmt próf eða einhvers konar samræmt könnunarmat eða hvað þetta kallað, þetta má kalla þetta ýmsum nöfnum, en það er öllur að botning hvolft að snýst það bara að þessi börn hafa kannski einu sinni fengið að máta hvar þau standa og hver kennslan þeirra hefur staðið og þeirra kunnátta með við jafnaldra sína. Og það var þá þegar þau voru í barnaskóla. Það sem að raunveruleikir sem blasir við börnum í dag, reykvískum börnum og foreldrum þeirra, er að það er engin leið fyrir okkur að vita hvar börnin okkar standa með önnur börn í Reykjavík í náminu sínu. Við vitum ekki hvort að við höfum bara mjög óljósar leiðir ef ykkur er til þess að sjá hvort að okkar börnum gengur vel eða ekki. Það er mjög mismunandi á milli skóla eins og komið fram hvort sem bókstafi eða liti eða bæði. Það er einhver megin engin leið fyrir þig til þess að ef að barninu gengur illa í starffræði eða íslensku eða eitthvað álíka og þú vilt reyna að vinna þétt að því að bæta einhvernina með barninu, þá er rosalega erfitt að vita hvort þú sért í neðri enda B eða í efri enda B. Bara að vita það hvort þú sért að ná framförum er virkilega erfitt og það er rosalega letjandi. Og það er rosalega vont að setja börn í þessa aðstöðu þegar þau eru að fara að klára 10. bekk, klára sína grunnskólagöngu og þau hafa ekki hugmynd hvar þau standa í náminu öðruvísi en bara kannski miðað við bekkjarfélagana. Og í raun og veru er búið að gera þeim alveg rosalega óleik að hafa þau í þessari stöðu í áraraðir. Og það er eiginlega eitthvað sem að mér finnst rosalega alvarlegt og lítið talað hversu mikið í raun og veru bara búin að bregðast þessu krökkum, hvort sem að sé að mæla hverja PISA-kannana eða bara það að þegar þau eru að fara að reyna að koma sér inn í menntaskóla, þá þurfa að vonast til þess að það sé ekki einhverjar verðbólga í einhverjum öðrum skólum. Það er ekki víst hvort að það skiptir máli hvort þið búa í Vesturbænum eða í Breiðholti eftir því hvort þið komast í skóla hér og þar borgina. Foreldrar virðast ekki vera á hreinu með það hvort það sé þannig að búseta skiptir máli við inntöku í menntaskóla. Og núna vegna þess að ég nú sjálf við því að eiga dreng sem er á þessu loka ári sínu í grunnskólanum og þarf nú að fara að spá í, og er nú mikið að spá í hvað menntaskólan eigi að fara í, að þá stöndum við líka frammi fyrir því að þegar að meiri hluti nemenda eru B-nemendur, hvernig velja skólanir þá hvaða B-nemendur þeir taka inn og hvaða B-nemendur þeir taka ekki inn. Og maður hefur heyrt alls konar í þessu. Annars verður það farið til búsetu, hvar þeir búa, þannig að börn sem eru svo heppin að eiga kannski foreldra inn í Vesturbænum og eru B-nemendur þá líklegir til þess að komast inn í MR en B-nemendur úr Breiðholtinu. Annars vegar hefur maður heyrt það. Hins vegar hefur maður heyrt líka að það hafi verið þannig að það hafi verið bara eftir stafrófsröð milli B-nemenda hvort í hvaða skóla þau kæmist. Núna er það víst tilraunakennt eftir B-nemendum í hvaða skóla þau komast. Þar sem að það er bara tekið random úr hópi B-nemenda. Og þetta er bara eiginlega ótrúlegt að unglingarnir okkar hafi látið þetta líðast vegna þess að þetta sendi þeim skýr skilaboð að það skipti ekki máli hversu mikið þau leggja á sig. Það snýst bara hvort þau séu í B og hvort þau séu með einhver aðra aukagreinar og búi í réttu hverfi og vonandi er bara tilviljun eða heppni með þeim í liði. Og ég velti bara fyrir mér hvernig, að því við erum búin að vera að tala hérna líka símalausa skóla og margt fleira sem er að spila inn í líðan barnanna okkar í grunnskólanum, en líka ef maður spáir í því hversu erfitt það er að það sé svona óljóst hvernig þú stendur í þinni kennslu eða hvernig þú stendur í þínu námi með að við alla aðra, að þú getur ekki eitthvað með fundið út hvað þarf ég að bæta mig, hvað er ég sterkur í eða hvernig viðheld ég árangrunum.
Þetta svolítið eins og ef ég hefði ákveðið að fara í rosalega megrun og ég geti hvorki stigið á, ég hefði hvorki vikt til þess að stiga á, né spegil til þess að spegla mig. Ég hefði bara raun og verið enga leið þá til þess að vita hver ég stæði, nema kannski vonandi allir buxunum séu aðeins stærri en núna og þótt þetta geti virkað að þá þetta mjög, hvað sem óskilvirk leið. En þessna, og það annað líka með þessi samræmdupróf, en þess að hér verið að tala þennan matskvarða, sem alltaf sama prófið, sem verður lagt fyrir ár eftir ár og hefur með sér ýmsa kosti og galla. Og það fyndna við þetta að þetta ef þú skoðar bara sögu matskvarða eða samræmduprófa eða hvað sem að þetta árlega próf kallað sem við leggjum fyrir börnin okkar í þeim tilgangi að vita hvar þau standa í sínu námi, að þá alveg magnað að við fórum í gegnum eitthvað tímabil frá því að fyrstu prófin, svona próf voru lögð fyrir árið 1907 þar sem við vorum alltaf að reyna að bæta úr og kannski prófa þessi meiru og ekki öðru og reyna einhver megin að færa þetta áfram, verið að frá einhverjum föstum prófum þar með talið í kristnifræði og hvernig þú geti lesa og landakort yfir í landsprófin sem að voru árin að samræmduprófin komu og svo síðan samræmdu könnunarprófin. Og þótt að við viljum alltaf vera að tala fyrir framþróun í skólamálum, þá samt ekki gott heldur þegar að skólamálin þegar orðin einhvers konar, börnin orðin eða unglingar og þeirra kennsla orðin einhvers svona tilraunar vettvangur, þar sem að við prófum bara að leggja fyrir próf eða taka þau af, eða þegar það gengur ekki upp út af einhverjum tæknilegum atriðum að leggja fyrir börnin samræmd könnunarpróf og þá bara sleppum við því eins og kom fyrir hér í Reykjavík og kannski annars staðar líka, að þetta bara ekki, það ekki hægt að koma svona fram við börn og foreldra þeirra og þetta bara langt fyrir neðan þær kröfur sem við eigum að gera til okkar sjálfra sem og bæði sem foreldrar eða unglingar eða bara gagnvart kerfinu öll í heild sinni. Fólk þarf að vita af hverju það gengur og það þarf að hafa stöðuleika í þessum efnum sem og öðrum. Varðandi, og inn í þetta kemur þetta með námsmatið, að vera allt í einu búin að skipta úr því að vera með talnakvarða því að svo allt í einu vera hannalómilur og þá förum við yfir í bókstafi og litagreiningar sem eru ennþá óljósari aftur því ég meina það engin munur á neðsta B og efsta B, þú getur verið með B+, en hvað ætlar að gera þegar þú ert með meirihluti nemenda eru B-nemendur? Hvernig eiga þeir að vita hvar þeir standa og hvernig ætlar að aðgreina á milli bara þekkingunar sem þeir eru búin að afla sér. Og þess vegna hafa til dæmis bara Bretar sem hafa nú verið með bókstafskerfi heil lengi, þeir eru búin að skipta af þessu, úr þessu kerfi. Og þeir eru farnir aftur í talnakvarðan. Þá frá 1 upp í 9. Og það raun og veru, verið svolítið kannski þróunin. Að það sé verið að fara úr einhver sem kannski frekar óljóst fyrir þann sem á að lúta kerfinu, nemendan, yfir eitthvað sem skýrara, gagnsærra og skiljanlegra. Varðandi símalausu skólana vegna þess að það var ágætið svar við því að við værum hvað sagði hún, svo sem tala undan mér, að 70% reykvíska skóla væru komnir í ákveðið símaleysi, þá hlýtur það nú að vera öllum að meina lausu að vera með almenna reglu símaleysi og vera svo bara með sérstakar aðstæður, ég skil ekki akkur að það ætti að vera eitthvað vandamál. Varðandi móttökudeildirnar, eins og fyrir ræðmenn hérna hafa komið inn á að þá augljóslega á svona flesta mælikvarða hefur okkur mistekist að taka nægilega vel á móti börnum þannig að þau sé ekki að dragast eftir íslenskukennslu og dragast eftir úr í íslensku kunnáttu. Og það mér alltaf þótt svona furðulegt með að við bara mína einreynslu á því að vera unglingur í erlendu landi og þurfa að tilenga með tungumálið, að þar þegar maður kom inn að þá fórstu strax í auka enskukennslu til þess að passa upp á það að þú værir ekki að dragast mikið aftur úr í öðrum fögum miðað við þá sem voru frá ensku mælandi. Og þetta var ekkert mál, þetta var líka bara miklu þægilegur upp á það að ef þú ert bara kennari og þú ert kannski með stóran bekk og svo með 5 fullorðna til 6 fullorðna í bekknum, það verður orðið svo mikið truflun að það bara svolítið erfitt fyrir fólk að einbeita sér, hvort sem með ADHD eða ekki, Og þetta hjálpaði líka þeim sem að þurftu þess að auka kennslu að hafa þennan auka stuðning að vera bara almennum skólatíma í auka enskukennslu. Og það endaði þannig að þetta ár sem ég bjó í Bandaríkjunum,
að ég byrjaði með algjör F-nemandi, þá var náttúrulega notast við bókstafi í ensku, en lauk árinu sem A+-nemandi í ensku. En hvernig sem að þessu öll að botni hvolft, þá það ljóst mál að það að halda áfram eins og höfum verið að gera bara ekki boðlegt. Þannig við komum með þessar frábæru skynsemistillögur og hvetjum ykkur til að samþykkja þær hér í dag. Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu. Einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir að veita andsvar, borgarfulltrúin Alexandra Briem. Forseti, ég vil bara skjóta því að langflest komast í þann framhaldsskóla sem þau vilja helst. Það helst bara í örfáum skólum sem að, vissulega MR er einn af, þar sem skólar búa við tæpan húsnæðiskost, það gengur ekki alveg alltaf. En þá að því ég best veit litið til skólahverfa. Ég held líka að við ættum að hugsa okkur tvisvar áður en við ákveðum að hafa suma skóla sem séu elítuskólar, þar sem krakkarnir með góðu einkunnirnar fara og svo aðra skóla þar sem aðrir krakkar fara. Og það hefur verið stefna margra síðustu ríkisstjórna að framhaldsskólar eigi í grunninn að vera hverfisskólar. Og þó ég sé persónulega fylgjandi því að þeir hafi sinn eigin karakter, þar segja þú ert listatýpan, þá áttu kannski heima í MH, ef þú fílar klassísk fræði eða alltaf í læknisfræði, þá áttu kannski MR-týpan, ef þú eru áhuga á viðskiptum eða leiklist, þá er kannski versló eða íþróttum, þá er kannski FA. Þannig að týpa fyrir ákveðna skóla, já, en þú veist ekki þannig að sumir skólar séu fyrir kláru krakkana innan gæslappa og aðrir fyrir hina krakkana og ég óttast að það ýti undir aukna stéttaskiptingu. Alexandra Briem, borgarfulltrúi, hefur lokið við að veita andsvar. Þá forseti minnir borgarfulltrúi á að gefa skýrt til kynna óskir eftir að svara andsvari á meðan á ræði ansvari fer fram, en svarar þá ansvari borgarfulltrúin Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir. Já, ágæti forseti, gott að fá svar við þessu með það að búseta sé eitthvað þáttur í inntöku í menntaskóla. Ég hafði svolítið ágjörð því vegna þess að einn liður af því að vera búa til í elítuskóla er að það er auðvitað klár stéttaskipting eftir í hvar við búum í borginni hversu efnað fólk er og því þykir mér ekki gott ef að aftur eins og segja að nemandi sem býr kannski í úthverfunum og er bara afbragðsgóður nemandi jafn góður B-nemandi og B-nemandi hérna í Vesturbænum eigi minni líkur á að komast inn í Kvennó, MR eða einhvern skóla vegna þess að viðkomandi er ekki búsettur í réttu hverfi. Og það er raun og veru gagnrýni sem ég er að koma inn á. Það er að öllu leyti sanngjarnast ef við gefum, bara leyfum fólki að fá skýrar einkunnir og tökum inn bara eftir einkunnum en ekki búsetu eða einhverjum öðrum atriðum af því að svo kann líka bara vera eins og núna, MR hefur alltaf þetta verið vinsæll en Versló er langvinsalastur og næst vinsalastur er Kvennó eftir því sem mér er sagt. Þannig að ég segi bara frekar að búseta er einn svona öruggasta leiðin til þess að vera með ákveðna stéttaskiptingu þá í því hvernig krakkar komast inn í nám. Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir hefur lokið við að svara andsvari. Forseti minnir borgarfulltrúa á að virða tímamörk sem gefin eru. Þá er andsvörum lokið undir þessu ræðu og næsta mælendaskrá borgarfulltrúin Alexandra Briem. Forseti, borgarstjórn og áheyrendur, ég held að við þurfum að byrja á að komast aðeins á sömu blaðsíðu. Það er ekki þannig að borgarstjórn ákveði hvernig námsmat fari fram eða hversu samræmt það námsmat sé eða hvaða kvarði sé notaður í því námsmati. Að sumir flokkar vilji samræmt próf, aðrir ekki, sumir flokkar vilja það kvarðan 1–10, aðrir A til F og einhverjir færni náð og þarnast aðstóðar eða sumir vilji gult, grænt og rautt og niðurstaðan í því hvað sé gert í skólanum sé ákveðin með atkvæðagreiðslu í borgarstjórn. Það er ekki þannig. Það er þannig að það er ákveðið í aðalnámskrá hvernig einkunnakvarði skuli notaður og það er þannig að það er í höndum miðstöðvar menntunar og skólaþjónustu og svo mennta- og barnamálaráðuneytisins og ykkur leyti námsgagnastofnunar og fleiri hvernig samræmt námsmat fer fram sem er unnið út frá lögum. Það er búið að samþykkja með lögum að taka upp samræmt námsmat. Það liggur fyrir og að sjálfsögðu verður Reykjavíkurborg með í því. Í vor tóku 7.000 nemendur þátt í tilraunakeyrslu á þessu samræmta námsmati og það er bara í fullri innleiðingu. Samkvæmt lögunum ber að taka upp námsmat í 3 árgöngum, 4., 7. og 9. bekkur
og sjálfsögðu gerum við það. Og sjálfsögðu verður farið í þá vinnu með okkar fagfólki á sviðinu og í samstarfi við miðstöð menntunar og skólaþjónustu að ákveða með hvaða hætti og hversu hratt mögulegt og fýsilegt að taka það upp í fleiri árgöngum. Við erum sammála því að það sé æskilegt að taka það upp í svona sem flestum árgöngum. En það getur verið að það sé misaðkallandi eftir árgöngum, eftir því efni sem til kennslu í þeim, eftir aldri nemenda, eftir fögum og vegna þess að við getum ekki vænst þess að það verði tilbúið til innleiðingar í 10 árgöngum í öllum námsfögum strax næsta vor. Og þá bara nauðsynlegt að fara í þá vinnu að skoða hvað okkar fólki finnst mest aðkallandi að leggja áherslu á í fyrstu atrennum, í hvaða röð sé best að gera þetta og kannski það á endanum ekki nauðsynlegt í alveg öllum árgöngum. Ég opinn fyrir að heyra hvað skólasamfélaginu finnst það, þó að svona mitt ólærða mat sé að sennilega sé það æskilegt, en ég vil bara heyra hvað fagfólkinu finnst það áður en við fast neglum eitthvað. Við getum ekki heldur ákveðið hér að taka upp annan matskvarða en mælt fyrir í aðalnámskrá. Og þó svo að ég hafi vanist skalanum 1 upp í 10 á minni skólagöngu og finnist hann að vissuleyti virka eðlilegastur, þá hef ég kynnt mér kvarðana sem nú til notkunar og hann getur alveg gefið skýrar upplýsingar. Til dæmis það skýrara og gefur betri upplýsingar til að halda kennslu og námi áfram ef kennari getur sagt þér að þú hafir náð góðum skilningi á algebru en þurfir frekari stuðning í tölfræði, en ef það stendur til dæmis bara að þú fáir 8,5 í stærðfræði. Talnaskjalinn og meira segja mjög talnamiðuðum fögum eins og stærðfræði alltaf háður því hvaða jafnvægi spurninga var valið í prófi. Setti kennarinn margar hornafræðispurningar eða margar algebruspurningar. Svo ég get alveg skilið að fólk sem eru sérfræðingar í námsmati komist að einhverju annarri niðurstöðu en ég sem leikmaður eða pólitíkus það hvaða einkunnagjöf sé gagnlegust til þess að meta stöðu nemenda til að hjálpa þeim að komast áfram. Og mér finnst það skrítið að taka þannig fram fyrir hendunar að þeim, sérstaklega þegar við erum með aðalnámskrá þar sem þetta ákveðið og við getum ekki ákveðið að fara aðra leið heldur en Þegar kemur að PISA, þá erum við öll sammála það að við viljum efla íslenska skólakerfið og bæta frammistöðuna þar. En það samt þannig að það ekki eins og kerfið okkar sé einhvern veginn margbrotið eða í mólum eins og sumir tala. Ég hef átt samtöl við sérfræðinga í þessum prófum og í öðrum lesfærni prófum og ég fengi þær upplýsingar að það gengur í rauninni vel að efla íslenskufærni og lesfærni okkar nemenda. Þeir taka framförum milli mælinga og til dæmis hækkum við 3% milli ára í lesmáli hjá nemendum. Hins vegar erum við að taka inn mikið af nýjum nemendum með árunum og hlutfall tvítyngdra nemenda hefur hækkað úr 10,9% árið 2015 í 25% haustið 2024 og það skiptir alveg máli þegar við að meta þetta að það að koma inn nýjir nemendur sem eru ekki kannski búnir að hafa jafn mikið færa á að læra á þeir sem að fyrir eru. Hversu margir nemendur með erlendan bakgrunn koma inn í kerfið hjá okkur, hversu snemma þau komast inn í íslenskt málumhverfi. Það hefur til dæmis sýnt sig að ef þau byrja mikið seinna en 2 ára í leikskóla þá eru þau alltaf aðeins eftir á með máltöku heldur en börn með íslenskan málbakgrunn. Og þó svo að þetta sé ekki eitthvað það eru mistök að taka þetta ekki til greina sem skýringabreytu. Þetta þýðir ekki að við séum bara eitthvað taka alltaf mikið af fólki og það sé eyðileggja niðurstöðunar okkar. Þetta þýðir bara að við erum í þeirri sérstöku aðstöðu, við erum að taka inn mjög mikið af nemendum sem eru að koma frekar nýjinn í kerfið án þessa málbakgrunns og það skýrir hvernig árangurinn þróast milli ára. En ef við skoðum árangur stakra nemenda milli prófana þá hann ekki jafn slæmur. Þannig að þetta einfaldlega eðlileg skýringabreyta. Við erum líka að sjá að brottfall nemenda af erlendum uppruna úr framhaldsskóla að minnka milli ára. Það vissulega ennþá of hátt en við erum að mjakast í rétta átt. Og það skiptir máli að gera betur. Ég ekki að segja allt sé í lukkunar velstandi. En það rangt að tala eins og þetta sé allt í rúst. Við erum að ná rosalega miklum árangri í mjög sérstökum aðstæðum. Og við sjáum góðan árangur milli ára í mjög mörgum mælingum. Miðstöð máls og læsis að standa sig gífurlega vel. Það hefur verið farið sérstakt átak í Fellaskóla sem hefur skilað miklum árangri. En í grunninn snýst þetta að menntamála yfirvöld í landinu að fara í ákveðin farveg til þess að bæta námsmat nemenda samræmt á landsvísu. Ég tel það skynsamlega leið og ég fagna því, kannski sérstaklega í ljósi þess að það hefur vantað skýra stefnu og skýra ákvarðanatöku í þessum málaflokki á landsvísu töluverðan tíma. Ég ekkert ósammála því að það hafi þetta samræmda mat á landinu hafi verið bara í hálfgerðum lamasessi núna töluvert skeið. Ég fagna því að það sé að koma inn nýtt kerfi.
Þetta snýst að búa til tól sem hjálpa okkur að meta árangur nemenda með samræmdum hætti, þannig að það sé hægt að sjá hvar þau standa sér best og hvar þau þurfa stuðning. Það eru einhver mjög föst í því að þetta eigi að vera hálfgerð samkeppnispróf, eins og samræmdu prófin sem að mín kynslóð og fleiri hérna inni tók. Það sem að börn og foreldrar þeirra eru í ákveðinni keppni einkunnir sem þau fá. Sú einkunn stýrir því svo í hvaða skóla þau geti gert sér vonur að komast, og að meðaltöl skólana séu ákveðið tól til að gera upp á milli þeirra og til að meta skólahverfin, geti haft áhrif jafnvel á húsnæðisverð í skólahverfunum. Þau sem hafa efni á því getur svo bara valið sér skólahverfi eftir því hvar þau telja að börnunum þeirra sé best borgið upp á það að fá sem skástu samverðuprófseinkunnina, upp á það að komast inn í sem skástan skóla, upp á það að ná sem bestum árangri í lífinu. Ég er ekki að segja þess að kannski hér, þetta er alveg hugsun sem maður heyrir, þetta er ákveðin svona hvað segjum við, stigveldis eða valdboðs hugsunarháttur, og þetta nýja námsmat er ekki aftur fyrir það kerfi. Ég held að það væri ákveðin hætta á aukinni stéttaskiptingu og mismunun ef við gerðum það. En svo er það heldur ekki þannig að þetta sé ákvörðun sem við gætum tekið, jafnvel þó svo við vildum. Samræmt próf bara í Reykjavík væri auðvitað ekkert samræmt próf, það væri bara Reykjavíkurpróf. Við getum heldur ekki innleitt samræmt mat hraðar heldur en MMS býður upp á það á landsvísu, nema þá að það væri ekki lengur samræmt, bara svo við séum öll að skilja hvað orðið þýðir. Þetta námsmat snýr að því að búa okkur til betri tól til að komast að því hvernig við getum bætt menntun nemenda á einstaklingsgrundvelli. Byrjum á að innleiða það, metum það hversu hratt og í hvaða áföngum og í hvaða árgöngum er best að gera það, áður en að við förum fram úr okkur með að stimpla okkur inn í orðræðuna eitthvað svona, já, við viljum talnakvarða en vondi meirihlutin vill eitthvað rugl, eða við viljum samræmt próf og þau eru á móti því. Við getum ekkert ákveðið hér að breyta einkunnakvarðanum, við getum ekkert ákveðið hér að taka upp samræmt próf. Það er ákveðið menntastefna á landsvísu sem við getum annaðhvort spila með eða ekki. Alexandra Briem hefur lokið máli sínu. 2 borgarfulltrúar hafa óskað eftir að veita ansvar og veitir þá ansvar borgarfulltrúin Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir. Já, geti forseti bara til að skýra aðeins, að ég áttaði mig ekki alveg á hvort það verið að vísa til okkar hérna fyrir að vera að tala fyrir þessu, að ástæðan fyrir af hverju við erum að tala fyrir talnakvarða en ekki bókstafskvarða er að hann greinir betur milli þess hvar fólk er statt í sinni kunnáttu. Og það er sanngjarnast. Það að búsetaráði fyrir hvernig fólk kemst inn í menntaskóla, það er til dæmis bara afar ósækjant, eðli málsins samkvæmt. Og þess vegna myndi ég alltaf frekar segja vegna þess að menntaskólanir höfða líka til mismunandi hóps af fólki. Þú getur verið frábær nemandi og fengið frábærar einkunnir en þeir langar rosalega mikið einn menntaskóla umfram annan. En það á ekki að standa í vegi fyrir fólki hvar það býr, hvort að það sé B-nemandinn sem kemst inn í MR eða þarf að fara í einhvern annan skóla sem þeir langar ekki til þess að fara í. Það er það sem ég er að segja. Eða þá að vera B-nemandi í Vesturbænum og komast ekki inn í FB. Þú veist, það er bara, það á ekki að skipta máli hvar fólk býr. Það þarf að vera bara einhver ein réttlát, gagnsæ aðferð fyrir fólk að velja hvar það vill fara í menntaskóla og hvar það kemst inn. Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir hefur lokið við að veita ansvar. Forseti minnir borgarfulltrúa á að virða tímamörk sem gefin eru í ansvarstíma. Svarar þá ansvari borgarfulltrúan Alexandra Briem. Forseti, já, kannski í fyrsta lagi bara hafna ég því að þó að við höfum alist upp við það og séum vöndi þá séu talnakvarðar eitthvað í eðli sínu að gefa skýrari svör. Það veltur auðvitað á því hvernig aðrir kvarðar eru notaðir og hversu ítarlega er farið í það. En ég held að eins og ég fór yfir í ræðunni að skilur tölfræði þarf stuðning í algebru sé skýrara heldur en 8-5, eitthvað svoleiðis. Ég held líka að ef að borgarfulltrúar eru ósáttir við þá stefnu stjórnvalda til áratuga, þá meðal annars oft þeirra eigin flokks að skólar skuli fyrst og fremst vera hverfisskólar, þá ættu við að taka það upp annarkvort á sínum flokksgrundvelli eða á þinginu. Það er ekki ákvörðun sem við getum tekið hér. Alexandra Briem, borgarfulltrúi, hefur lokið við að svara ansvari. Veitir þá ansvar öðru sinni borgarfulltrúin Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir. Líka aftur bara til þess að skýra hans málið að þá erum við að leggja til þess hér Reykjavíkurborg leiti til samstarfs við þingið það að móta tillögunar sem við erum búin að leggja hérna til. Þannig að það er ekki hægt að vísa bara að segja ykkur annar ræður þessu. Við getum vissulega alveg
óska eftir samtals þær tillögur sem við höfum í huga eða þær leiðir sem okkur líst sem best á. Þannig að það það annað varðandi prófræðina. Augljóslega eins og í öllum svona prófræðimálum fólk ekki sammála og þess vegna eru mismunandi einkunnakvarar á milli landa. Það engin einn réttarleið en hinn, en þeir sem hafa verið með bókstafskerfi eru margir hverjir að fara aftur í talnastafakerfi af ástæðu og það var það sem ég var að benda á í minni ræðu. Takk. Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið við að veita ansvar öðru sinni. Þá veitir ansvar borgarfulltrúa Marta Guðjónsdóttir. Komið hljóð á. Forseti ágætu borgarfulltrúar, borgarfulltrúin Alexandra Brím einblíndi mikið í sínu máli á þá sem nemendur sem koma best út úr samræmdu prófum. Markmiðið með samræmdu prófunum ekki síður að grípa þá nemendur sem að standa höllum fæti. Og það eiginlega það mikilvægasta við það að leggja samræmd próf fyrir, að geta gripið þessar nemendur í tæka tíð og geta skoða framfarastöðulinn frá 4. til 7. bekkjar og gripið inn í á unglingastiginu þannig að þegar þau komu í 10. bekk að þá hefur verið brugðist við þá vankanta sem hafa komið upp í námi þeirra og greinað hvar þeir standa höllum fæti og þannig elt þessa nemendur og valdelt þá þannig að þeir eru líklegri til þess að ná samræmdu prófi í 10. bekk. Marta Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið við að veita ansvar, svara þá ansvari borgarfulltrúin Alexandra Brím. Forseti, já, ég bara furða mig á þessu ansvari í raun vegna þess að það nákvæmlega það sem að samræmdum námsmati ætlað að gera, það að grípa þá nemendur sem að þurfa stuðning, skilja nákvæmlega í hverju það sem þeir þurfa helst stuðning og veita þeim svo þann stuðning og meta svo milli ára hversu vel það hefur gengið að veita þeim þann stuðning með þeirri undantekningu að loka markmiði sé ekki að innan gæslappa ná samræmdu prófi í lok 10. bekkjar. Þannig að ég held að ég og borgarfulltrúin Marta Guðjónsdóttir séum algjörlega sammála það að markmiðið sé og eigi að vera að koma að staði hvar nemendur þurfa sértækan stuðning og veita þeim þann stuðning. Alexandra Brím, borgarfulltrúi, hefur lokið við að svara ansvari, veiti þá ansvar öðru sinni Marta Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, borgarfulltrúin Alexandra Brím lagði mikla áherslu á það í sínu máli að hinn hefðbundnu samræmdu próf miðuðu að því að geta greint á milli slæmra og góðra skóla og einhvernir væri sem hæstar þannig að nemendur kæmist í tiltekna framhaldsskóla. Það var aldrei markmiðið með samræmdu prófunum. Markmiðið með samræmdu prófunum var fyrst og fremst það að geta gripið þessa nemendur sem standa höllum fæti og greitt stöðu þeirra þannig að það væri hægt að aðstoða það frekar. Marta Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið við að veita ansvar öðru sinni, svara þá ansvar öðru sinni borgarfulltrúin Alexandra Brím. Forseti, já, eins og ég segi, það tilgangurinn með samræmda námsmatinu að grípa nemendur sem vantar stuðning, skynja sem skýrast hvar þá vantar stuðning og hvar ekki og meta svo hversu vel það gengur að veita þeim þann stuðning með tímanum. Eina skiptið þar sem að það skiptir í rauninni voðalega litlu máli í lok 10. bekkjar og eins og samræmdum prófin voru þegar ég var unglingur þá voru þau algjörlega vita gagnslaus í þessu samhengi að því að þú grípur engan þegar að viðkomandi að ljúka síðasta námsárinu sinni í grunnskóla. Þannig að ég skil ekki alveg hvers vegna það skipti einhverju höfuðmáli. Þá segir það bara, hvað segir maður, hvernig viðkomandi í samanburði við aðra nemendur og í hvaða framhaldsskóla viðkomandi ætti kannski að komast og eitthvað svoleiðis. Það að öllu leyti gagnslaust í að grípa nemendan þar sem að hann vantar aðstoð til að veita honum þá aðstoð. Alexandra Brím, borgarfulltrúi, hefur lokið við að svara ansvari öðru sinni og þá næsta mælendaskrá Árlía Eydís Guðmundsdóttir, borgarfulltrúi. Virðulegi forseti, ágætu borgarfulltrúar og þeir sem á hlýða. Það svo sem ekki til neins að fjalla það hvernig skólakerfið var þegar við vorum í því sem börn og unglingar heldur þurfum við að horfa til framtíðar.
og ég legg áherslu á það að þegar fjallað skólakerfi í Íslandi nauðsynlegt að hafa í huga þær gríðarlegu samfélagslegu breytingar sem átt að hafa sér stað undanfarin ár. Þekkingarlega, tæknilega og menningarlega, engin ein skýring líkleg til að ná utan það af hverju menntakerfið hefur verið bitbein í pólitískri umræðu undanfarin ár. Íslenska menntakerfið meðal þeirra dreifstýrustu innan OECD, hvert sveitarfélag hefur vald yfir sínum skólum. Menntamálaráðuneytið hefur lítið sem ekkert eftirlit með skólum landsins hér á Íslandi og rannsókn OECD benda til þess að dreifstýrt kerfi, líkt og hið íslenska, geti skilað auknum árangri í menntamálum, að því gefnu að það sé til staðar miðstýrt eftirlit sem framkvæmir mat á árangri skóla í gegnum samræmt námsmat. Þannig megi bera árangur skóla saman, læra af því sem vel gengur og beina stuðningi á þær staði sem helst þörf á. Reykjavíkurborg fer með menntun þriðjungi barna í landinu með tæplega eða 40 grunnskóla á sínum snærum. Það ljóst að aðgerða þörf þegar við komum að því hvernig við viljum byggja upp skólakerfi okkar. Enska orðið assessment innan gæsalappa með leyfi forseta sprottið á latínu og merkir að sitja við hlið. Vygotsky, sem einn af grundvallarfræðimönnum í menntunarfræðum, skilgreindi próf sem tæki fyrir kennara til að safna gögnum til að þeir hefðu skýra sína á hvort að nemandinn sé innan gæsalappa að þroskast rétt. Þannig skýrir það hugmyndina að kennarinn sitji við hlið nemanda til að safna upplýsingum sem hjálpa nemanda í þekkingarsköpun sinni. Ég vil því minna á það að próf einungis einn mælikvarði en segir ekki alla söguna þroska og framþróun nemenda. Hvar viðkomandi staddur almennt séð. Fleiri þættir koma þar inn í. Við þurfum líka að ræða aga. Það mjög mikilvægt að við séum meðvituð það að agi í íslensku skólakerfi almennt séð verri og rannsóknir hafa sýnt það að íslenskir kennarar eru það bil 11 mínútur að ná friði í bekk og það getur útskýrt það hvernig við nálgumst próf og þá sérstaklega hvernig nemendur okkar nálgast PISA-prófin. Þar sem að margir kennarar hafa haldið í fram að það sé ekki borin nægilega mikil virðing fyrir því. Þannig að það eru fleiri þættir sem þarf að benda á og eins og til þess að eins og Vygotsky bendi á að þegar verið að uppfræða börn þá sé fleiri þættir sem þurfa að koma inn. Hins vegar erum við svolítið komið þangað að það nauðsynlegt að fá samræmt mat á stöðu nemenda bæði fyrir nemendana sjálfa, fyrir foreldra og hvert og einn skóla, sveitarfélög og menntamála yfirvöld. Við vitum að það verið að hanna samræmda námskvarða fyrir landið allt. Það eru nokkrir tilbúnir og aðrir rétt handan við hornið. Samræmt námsmat og aðgengi að þeim gögnum lykilatriði í því að bæta ákvarðanatöku í menntakerfinu. Styðja við þá skóla sem þurfa á stuðningi að halda og tryggja bættan árangur, nemenda og til stuðnings við foreldra í sínu hlutverki. Í raun það lykilþáttur í þróun íslensks hagkerfis í heild til lengri tíma litið. Þessi próf þarf að undirbúa vel og það það sem við erum hugsanlega að byrja að leggja hér fram að borgin gangi af stað. Það þarf að undirbúa kennara, nemendur og foreldra og tryggja allir skóli séu í stakk búnir til að leggja þau fyrir. Hafi tiltakan tölvukost sem dæmi. Reykjavíkurborg á að byrja strax að huga þessum þætti. Þórdís Sigurðardóttir forstjóri MMS hefur haldið í fram, eða fjallað ekki bara haldið í fram, að þegar próf þessi verði til, þá sé það í valdi hvers skóla og sveitafélags og jafnvel kennara, hvort að prófin verður lögð fyrir nema þau 3 ár sem varða námsmatið. Þannig að það þarf að horfa á þetta í samhengi við endurskoðun á aðalnámskrá sem hafin í tíð síðustu ríkisstjórnar. Þessu fer saman því birta þarf að skerpa á þeim færni viðmiðum sem á að prófa og það ekki þannig núna. Þau færni viðmiðin þurfa að vera fyrirliggjandi fyrir hvert ár. Tryggja þarf að allir skólar í landinu séu að vinna að sömu færnimarkmiðum, þannig að það sé ekki erfitt að leggja fyrir samræmt próf. Þetta ekki spurning það endilega hvaða menntaskóla nemendur fari í, heldur að nemendur þegar þeir fari á milli skóla séu með sambærilega kennslu á baki. Þannig ef ég þarf að færa mig á milli hvort sem það hverfa eða sveitafélaga, þá sé ég ekki að byrja einhver staðar á öðrum stað heldur en þeir félaga mínu sem í bekknum eru. Mikilvægt að samþætta efnisþætti úr öllum greinum. Það þarf að þjálfa nemendur til að taka próf. Það gríðarlega mikilvæg þjálfun. Væntanlega verður þau tekin á tölvur og sú þjálfun tekur tíma. Sú þjálfun þarf að vera sambærileg og Reykjavíkurborg á að hafa metnað til að skara fram úr í menntamálum.
þar sem menntun barna okkar hefur mest að segja hvar við viljum búa og hvort að við döfnum og hvort að börnin okkur ná að dafna og þroskast eins vel og við höfum drauma Að lokum ætla ég aðeins að víkja öðru sem hefur áhrif á það sem við erum að ræða hér að framan og það símanotkunin. Stærstu mistökin sem ég gerði á minni stuttu pólitíska ferli var það að reyna í síðasta meirihluta að koma á svokölluðu takmörkuðu símanotkun sem ég þá kallaði símabann og félagar mínir sem voru með mér í meirihlutanum voru fljótir að fylgja sér ekki á bakvið þá hugmynd og það svona eins og þegar maður að kenna stærðfræði og maður sjálfum finnst stærðfræði vera ákaflega einföld að þá á maður mjög erfitt með að skilja af hverju einhver skilur ekki stærðfræðina. Þannig ég átti mjög erfitt með að skilja það. En komst samt að þeirri niðurstöðu að væntanlega væri orði bann eitthvað sem að væri mjög erfitt fyrir marga að horfast í augu við. Þegar við erum að fjalla símabann í skólum, það hefur komið hér fram að yfir 60 til 80 lönd hafa nú þegar bannað, að þá eru mörgum illa við þetta orð. Ægi annað orð sem að fólk á oft erfitt með. Hins vegar kemur í ljós, ef þið lítið á það bara hvað heilbrigðisviðmiðið það eru á bakvið vanrækslu foreldra, þá einn stærsta vanræksla og mikilvægasta, ekki mikilvægasta heldur sú sem hefur mest að segja, foreldri sem ekki kann að kenna barni aga eða setja aga, vegna þess að það kemur þá niður á barninu sjálfu sem getur ekki sett sér aga. Þannig að einhver leyti, þegar við sem yfirvald erum að horfa til þess hvernig við veljum hafa skólaumhverfi, þá verðum við líka að vera óhrædd við að setja ákveðin viðmið. Og þegar við horfum til þess af hverju það skiptir máli að við séum að búa til reglurnar, þannig að hver og einn skóli, eins og kom fram í máli Helgu Þóradóttur, formanns skóla og frístundar, þá eru flestir skólar í Reykjavík búin að setja sér einhverjar reglur, en þegar kemur að því að samræma, þá verðum við að horfast í augu við það að við erum yfirvaldið. Í rannsóknum á stjórnum kemur fram að sú stjórnun sem að veldur mestri vanlíðan fólks þegar að það engin stjórnun. Það að segja að það ekki settar nein viðmið, það ekki settar neina reglur, heldur allir geta bara laissez-faire, allir geta gert það sem þeir vilja. Þetta það sem að veldur mestri vanlíðan en ekki það að setja reglur. Þannig að þegar við horfumst í augu við það hvað símar hafa gert, og ég ætla að vísa hér í danska rannsókn sem sem sagt fjallað það segja þeir að við vitum það að athyglisban barna mjög takmarkað og takmarkandi þáttur sérstaklega símanotkun og þeir hafa séð að til dæmis hæfni til að taka próf, hún hækkar mjög eftir að símabann var sett á í skólum í Danmörku. Og ég minni á það að menntamálaráðherrar Evrópusambandsins komu saman í maí síðastliðnum og vildu þar setja sameiginlegt símabann í skólum á innan Evrópusambandsins. Þannig ég held að við ættum, og ég ákvað það þegar ég var fyrir þessu, þegar ég gerði þessi mistök eða mér mistókst, þá þurfti ég svolítið að setjast og horfi í barm, ég bara skildi ekki af hverju fólk var ekki sammála mér og þau sagði með mér, það kemur að því. Það kemur að því að bara samfélagsþróunin mun leiða þetta í ljós og það það sem við sjáum þegar 100 lönd eru komin þangað að setja takmarkandi á og ég vil minna á að forseti vor, frú Halla Tómasdóttir hefur farið fram fyrir skjöldu í hverri ræðu og hvar sem kemur þá talar hún símanotkun barna og hvernig við eigum sem samfélag að taka utan það og auðvelda hvort öðru að umgangast þau tæki þannig að við getum komið í veg fyrir einmanaleika og það sem alvarlegast af öllu það að nú erum við að sjá rannsóknir í íslensku skólakerfi sem sýna það að empathía á niðurleið og það alvarlegra heldur eða með því alvarlegra sem ég hef heyrt íslensk skólakerfi undanfarið. Takk fyrir. Árelía Eydís Guðmundsdóttir, borgarfulltrúi hefur lokið máli sínu og einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir að veita ansvar, Alexandra Brím. Forseti, ég vil kannski bara byrja á að taka undir það sjónarmið að farsíma og samfélagsmiðlanotkun getur verið mjög hamlandi fyrir börn og sennilega sé það rétt að við setjum takmarkanir á með einhverjum hætti þá að skólunum sé gert að ákveða hvernig sé best að gera það. Ég vil taka það fram að þetta í 1. til 7. bekk
hvergi leyft að vera með farsíma og 76% allra skóla sem eru búin að taka upp farsíma frí í einhverju mynd. En ástæðan fyrir því að farsímabannið sem borgarfulltrúinn Árelía Eydís Guðmundsdóttir talaði hérna áðan lenti í grýttum jarðvegi var að það dúkkaði upp án alls samráðs. Ég sá það í fyrsta skipti daginn sem ég átti að fara inn á eða daginn áður en ég átti að fara inn á skólafrístundaráðsfund eftir fjarveru úr því ráði. Mér fannst orðalagið harkalegt og ég bað mig um að skoða þetta betur. Ég væri með vissar efasemdir. Ég lýsti því yfir ég væri tilbúin til að eiga samtal um það en það samtal einhvern veginn varð aldrei. Alexandra Briem, borgarfulltrúi, hefur lokið við að veita ansvar. Svar það ansvari borgarfulltrúin Árelía Eydís Guðmundsdóttir. Kæra Alexandra Briem, takk fyrir þessa ábendingu. Við skulum ekki velta okkur upp á fortíðinni. Ég held að það skipti engu máli. Ég held að núna horfum við bara fram á veginn og hugsum hvernig við getum sameinast að gera þetta með þeim skynsamlega hætti að börnunum okkar líði vel. Þau fái aukinn skilning á líðan og að þeim líði vel. Takk. Árelía Eydís Guðmundsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið að svara. Ansvari veitir þá ansvari lokið undir þessari ræðu og næstur á mælendaskrá borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon. Forseti, góðir borgarfulltrúar, hér liggur fyrir aðgerðaáætlun, skýrtillaga 5 aðgerðir í menntamálum sem við borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins leggjum til. Margt af því hefur verið sagt áður. Þegar maður fer yfir þetta þá sér maður að þetta er miklu leyti skynsamlegt. Við viljum aftur taka upp samræmdu prófin sem voru leiðarljós í menntamálum í marga áratugi. Námsmat byggja á talnakvarðanum 1–10, þar sé notað við arabíska tölustafi, mjög fjölmenningarlegt allt saman. Og þetta var það kerfi sem allir skilja og ég man þegar var að taka upp bókstafakerfið og ég var að heimsækja þá grunnskóla borgarinnar. Það þyrftust að með kennarar sem skildu ekki bókstafakerfið þar mörg ár síðan og spurði hvort að ég geti útskýrt þetta fyrir þeim vegna þess að ekki hefði ráðuneyti gert það. Og ég gat það auðvitað ekki heldur og maður heyrir að það er ennþá mikið rugl í gangi með þetta bókstafakerfi. Fólk veit ekkert hvernig þetta virkar á meðan að allir skilja talnakvarðan 1–10 og það hefur verið sagt að bókstafakerfi sé betra vegna þess að það veiti fleiri möguleika á endurgjöf heldur en bara 1–10, en það getur tugakerfið auðvitað bara gert líka því að ef menn vilja gefa nákvæmari einkunnir heldur en á kvarðanum 1–10, þá er auðvitað bara hægt að fara að gefa í brotum, 3,3 eða 5,6 eða 9,9 hvað það er. Það var gert áratuga skeið og gafst auðvitað bara vel. Og þetta snýst líka símalausa skóla, móttökudeildir fyrir börn sem eru nýflutt til landsins og skýr markmiðum betri árangur í PISA og læsi. Ég vil taka undir það sem Árelía Eydís Guðmundsdóttir borgarfulltrúi sagði hér áðan að þetta snerist svo mikið stjórnun og það er alveg rétt. Það skiptir þetta miklu máli hvernig borginni stjórnar, þannig það sjáum við bara á hverjum degi, hlutirnir þurfa að vera í lagi, það fer allt í voða ef umferðarljósin bila og ef ekki gert við þau. Göturnar, gangstéttirnar þurfa að vera í lagi og hvað þá með skólana sem taka til sín 83 milljarða af skatttekjum núna í ár eða 52% af skatttekjum borgarinnar. Sá málaflokkur ætti að vera í lagi þar sem við setjum rúmlega helminginn af okkar skatttekjum í. Og það er svo sannarlega mikilvægasta verkefni næstu ára að bæta grunnskólamenntun í Reykjavík eftir mikla stöðnun og forystuleysi sem ríkt hefur í málaflokknum undanfarin 15 ár. Börnin okkar eiga betra skilið. Börnunum er engin greiði gerður með því að það sé jafnt og þétt dregið úr kröfum í grunnskólum borgarinnar. Jafnvel með því fororði að það sé gert svo öllum líði vel í skólanum. Það er engum greiði gerður með því að láta hann sitja 10 ár á skólabekk
og hann getur síðan ekki lesið sér til gagns þegar hann kemur úr þeim skóla, eins og að gerast í mörgum tilvikum í reykvísku skólakerfi. Þau börn sem fá slíkar trakteiningar reka sig bara auðvitað illa á strax og þau fara í framhaldsskóla eða háskóla og ef ekki þá auðvitað bara seinna í lífinu. En frá árinu 2010 þá hefur meirihlutasamstarf vinstri flokka verið ráðandi í Reykjavík undir forystu Samfylkingarinnar. Samfylkingin fór með formennsku í menntaráði og skóla- og frístundaráði á þessum tíma og það verið engar breytingar við það, það var engar breytingar orðið við það í menntamálum sýnilegar að Framsóknarflokkurinn tók síðan við formennskunni og nú síðast Flokkur fólksins. Á þessu tímabili hefur mjög skort á metnað og pólitíska forystu í menntamálum. Áherslan hefur verið á margvísleg gæluverkefni en efling eiginlegra menntunar setið á hakanum eins og síversnandi árangur nemenda sýnir. Sérstök menntastefna Reykjavíkurborgar til 2030 sem samþykkt var 2018 byggist á frösum og fróðusnakki en veitir litlar leiðbeiningar raunverulegar umbætur í menntamálum eftir því sem ég hef heyrt frá kennurum og skólastjórum. Og þessi mótun menntastefnu að gerði sér svolítið vonir hana en hún reyndist síðan vera bara eitt dæmigert gæluverkefni Samfylkingarinnar. Sjálfstæðisflokkurinn hafði reynt að setja af stað mótun menntastefnu árið 2009. Fyrsta verk Samfylkingarinnar var að hætta þeirri stefnumótunarvinnu 2010 þegar hún komst til valda, en 2016 var síðan aftur samþykkt tillaga að fara í mótun menntastefnu af því þá náttúrulega var ekki hægt að neita því að árangur reykvískra nemenda fór mjög versnandi og þá var gripið til þessum einhvers ráðs og það var fenginn sem helsti ráðgjafi verkefnisins finnskur menntasérfræðingur sem hafði helst getið sér orð fyrir það að vera á móti samræmdum mælikvörðum í skólastarfi, stefna sem einhverju leyti fylgt sums staðar í heiminum en hefur alls staðar reynst illa. Ég held að alvöru sérfræðingar í skólastarfinu þeir eru sammála það að það verða að vera samræmdir mælikvarðar. Við verðum að sjá hvar börnin okkar standa og í öllum rekstri þarf að hafa einhverja og í menntun þarf að hafa samræmda mælikvarða. Við sjáum það bara í rekstri borgarinnar. Þar höfum við þó fjárhagsáætlun og við höfum þó ársreikning sem sýnir okkur hvert við höfum að fara. Það nokkurn veginn vitað hvað gengi krónunnar á hverjum tíma, það er ekki mjög umdeilt. Og við sjáum í þessum gögnum sem eru samræmt, ársreikningurinn sem samræmt í reikningsskila, það eru samræmda reikningsskilaðferðir og það er auðvitað mikilvægt fyrir okkur að þegar við fáum og tökumst á fjármál borgarinnar þá sjáum við nákvæmlega svona hver staðan því að við deilum ekki framlagningu endurskoðandana á tölunum. Og eins þess vegna eru samræmdir mælikvarðar eins og PISA og samræmt próf svo æskileg. Þetta ákveðið jöfnunartæki, þetta lagt fyrir á sama tíma. Það yfirleitt marktangandi á niðurstöðunum og sýna okkur hvert á stefna. En eins og ég segi, ríkjandi menntastefna, hún veitir litlar leiðbeiningar raunverulegar umbætur í menntamálum. Nú, annað svona gæluverkefni sem var fínt að fá svar við hér á eftir. Í mars 2014 þá var haldinn mjög flottur blaðamannafundur í Austurbæjarskóla þar sem kynntar voru niðurstöður skýrslna sem unnar höfðu verið á vegum samtaka sveitarfélaga á höfuðborgarsvæðinu í tengslum við sóknaráætlun höfuðborgarsvæðisins og þar var blásið til sóknar og lýst yfir því að höfuðborgarsvæðið skyldi vera leiðandi í skólamálum á Norðurlöndunum. Ég skilst að Reykjavík haft frumkvæði þessari vinnu, þarna ætlaði höfuðborgarsvæðið að vinna saman að menntamálum og verða leiðandi í skólamálum á Norðurlöndunum, hvorki meira né minna. Og það var samþykkt plagg og það sem margt var í að sveitarfélögin ætlaði að vinna betur saman, bjóða til samstarfs við ríkisvaldið aðgerðir til að bæta menntun, draga úr brotthvarfi helming á 7 árum og svo framvegis og framvegis. Mjög metnaðarfullt plagg, en því miður, þetta er 2014 og árangri reykvískra grunnskólabarna hefur mjög krakkað síðan. Og ég sé að Skúli Helgason sem var lengi formaður skóla- og frístundaráðs, hann hérna ávarporkur hér á eftir og hér þetta plagg. Það væri ánægilegt, minnst kosti fróðlegt að fá að heyra að Skúli sem var lengi formaður skóla- og frístundaráðs, hann geti sagt okkur hvað varð þessa vinnu.
Það var ekkert smá mikið gert úr þessu í mars 2014, þetta var kynnt og hér plaggið. Hvað varð úr þessu vinnu? Hvernig var unnið þessar vinnu? Hvernig gekk þetta samstarfi hins sveitarfélögin og ríkið? Til hvaða aðgerða var gripið? Hvaða árangri skilaði þetta? Skilaði þetta einhverjum árangri? Fróðlegt var að heyra það. En ég man að það var eitthvað held ég í kringum í 2018 þegar að menntastefnan fór á stað, að þá var ég á ráðstefnu þar sem meðal annars vísað til hennar og þá stóð upp gamalreyndur kennari og skólastjóri þar sem hann hvatti kjörna fulltrúa til þess að gera ekki meira þessu sama sem hefði gengið illa, heldur reyna að gera breytingar á menntamálum og raunverulega bæta menntun í Reykjavík. Og hann hafði á orði að 2010 til 2020 væri að stefni að vera 10. áratugurinn í menntamálum Reykjavíkur vegna þess að þá hefði málaflokknum hefði illa stjórnað. Það hefði ekkert áunnist svona áranguslega séð og í varðandi menntun barnanna og hann bað kjörna fulltrúa að grípa til aðgerða þannig að næsti áratugur ekki eins. Nú komið 2025 og það stefnir í að árangri haldi bara áfram að hraka, honum hefur hrakað og þá hætt við að það verið 2 10 áratugir í menntamálum Reykjavíkur 2010 til 2030. Það er ennþá auðvitað tími til þess að snúa við blaðinu, gera ekki meira af hennu sama, heldur grípa til nýra aðgerða og það að kveða á þessar 5 aðgerðir í menntamálum sem við sjálfstæðismenn leggjum til væri mjög góð byrjun á að hverfa frá þeirri niðurlægingu sem stjórn menntamáli Reykjavík hefur verið í núna síðustu 15 árin. Kjartan Magnússon, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu. Einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir að veita andsvar. Dóra Björt Guðjónsdóttir. Forseti, mér fannst svolítið sérstakt í ræðu borgarfulltrúans þar sem að hann fer mikinn og gagnrýnir mismunandi meirihluta sem hér hafa starfað síðan 2010 og virðist setja á alla undir sama hatt og talar svo mikilvægi þess að hafa samræmt mat og það sé bara gagnlegt við allan rekstur og svo framvegis og gefur þannig í skyn að starfandi meirihluti eða aðrir meirihlutar hafi verið sérstaklega á móti því. Nú svo komið að nú bara að samþykkja lög samræmt mat þannig að það ekki þannig að það sé eitthvað sem við stöndum á móti eða hyggjum standa á móti. Okkar fulltrúi og formaður skólafrístundar fór í morgun í viðtal og lýsti því yfir að það væri mikil ánægja meðal okkar það kemur að þessari breytingu þannig að mér finnst svolítið skrítið að gera okkur upp einhverju skoðun og tala svo gegn henni. Það ekki alveg maglegt. Bestu þakkir samt fyrir ágætaræðu. Dóra Björk Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið við að veita andsvar. Svara þá andsvari borgarfulltrúin Kjartan Magnússon. Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég þakka Dóru Björk Guðjónsdóttur fyrir andsvarið. Nú, það ekki samræmt mat og samræmt mat og hér á fundinum hefur töluvert verið tekist ámitt þetta að þetta samræmda námsmat sem verið að taka upp eftir langan undirbúning í menntamálaráðuneytinu hefur fjölmarga galla í för með sér og það horfið frá veigamiklum þáttum varðandi kosti þess að taka upp samræmt mat eins og til þess næst fram með samræmdu prófum. Jón Pétur Símsen, alþingismaður, hann hefur gert mjög góða grein fyrir þessu í ræðu og riti að undanförnu og ég vísa bara svolítið til hans gagnrýni á þetta samræmda námsmat. Auðvitað skárra hafa þetta samræmda námsmat en ekki neitt, en ég óttast að þessi stórgallað samræmdu prófin voru alls ekkert fullkomin, en þau voru samt miklu betri og myndu gefa okkur miklu betri vísbendingu hvar okkar nemendur standa heldur en þetta nýja samræmda námsmat nokkuð tíman ég hræddur Og það var ég ekki tíma til hér en það var mikið rætt þetta undanförnum meðal annars hér á fundinum. Kjartan Magnússon, borgarfulltrúi, hefur lokið við að svara andsvari. Veiti það andsvar öðru sinni borgarfulltrúin Dóra Björk Guðjónsdóttir. Forseti, með fullri virðingu þá sónaði ég svolítið út þegar ég heyrði nafnið Jón Pétur Símsen. En þannig að bara gott og vel. Dóra Björk Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni. Svara þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúin Kjartan Magnússon. Forseti, góðu borgarfulltrúar, mér finnst oft gaman eða ekki þegar orðin með fullri virðingu eru notuð. Í seinni tíð þá finnst mér fólk sem notar með fullri virðingu
þennan frasa í ræðu einmitt verið gefið skinn að það beri enga virðingu fyrir þeim sem er síðan vitna til á eftir. Og mér finnst þetta svolítið svona einkennast af því. Mér finnst það má auðvitað deila pólitískar skoðanir manna en það efast enginn að Jón Pétur Simsen er atkvæðamikill fagmaður á sínu sviði, hefur varið sinni starfsævi í kennslu, verið aðstoðarskólastjóri og skólastjóri og hvarvetna getið sér gott orð fyrir mjög góða vinnu, ekki síst í þágu borgarinnar, og ég held að það hafi allir viðurkennt þegar hann hætti störfum fyrir borgarinnar. Þá fékk hann miklar þakkir frá þáverandi skóla- og frístundaráði, þó að það hvar sem annars menni stóð í flokki, og ég held að við ættum að gera eitthvað annað hérna í borgarstjórn heldur en að vega að okkar fyrirverandi starfsmönnum og skólastjórum með þessum hætti. Kjartan Magnússon, borgarfulltrúi, hefur lokið við að svara andsvöru öðru sinni. Andsvörum telst lokið undir þessum lið. Óskar borgarfulltrúin Dóra Björk Guðjónsdóttir eftir að gera stutta athugasemd til þess að bera af sér sakir. Þá veitir þá er það Dóra Björk Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi, með stutta athugasemd til að bera af sér sakir. Forseti, ég ætlaði með engu móti að vega að fagmannum og skólamannum Jóni Pétri Simsen. Mér finnst stjórnmálamaðurinn Jón Pétur Simsen hins vegar vera hálfgerður vindhani, en ég geri greinarmun að þessum mönnum. Borgarfulltrúin Dóra Björk Guðjónsdóttir hefur lokið við að gera stutta athugasemd til að bera af sér sakir. Óskar borgarfulltrúin Kjartan Magnússon eftir því að gera stutta athugasemd við fundarsköp til þess að bera af sér sakir? Hvort eða til að gera athugasemd við fundarsköp. Borgarfulltrúin Kjartan Magnússon gerir nú stutta athugasemd við fundarsköp. Forseti góðir borgarfulltrúar, mér finnst óviðeigandi að við notum hér borgarstjórnarfund og sali borgarstjórnar til þess að beina uppnefnum að mönnum sem sitja ekki einu sinni í borgarstjórn og geta því ekki borið hönd fyrir höfuð sér. Mér finnst það ósæmandi. Kjartan Magnússon, borgarfulltrúi, hefur lokið við að gera stutta athugasemd og þá er andsvörum og athugasemdum lokið undir þessari ræðu og forseti hefur ákveðið að taka 15 mínútna fundarhlé.
Leskov. Lindarslov. Allir í Sjálfstæðisflokknum eru tilbúinir. Takk. Nei, segir borgarfulltrúi, það er kannski einmitt væri löng bíð líka. Já, en forseti, skólamálin eru með þeim stærstu málum í okkar starfi. Þau þarf svo sannarlega endurskoða reglulega. Samfélagið breytist, hlutin breytast. Og við þurfum allt að vera tilbúin að breyta bæta. Þannig að fagna þessari umræðu hér, en hér liggja fyrir fjöldi af hugmyndum og tillögum, en ég ekki alveg viss með tilgang sumra þeirra hér. Það búin að fara fram hér ágætt umræðu námsmat, þessi innleiðing í öllum grunnskólum sem komin af stað eftir að lögunum grunnskóla var breytt núna í júní. Þá ég að tala þessi matstæki eða matsferill og sem skyldubundið í 3 árgöngum, en það þarf svo sannarlega að skoða hvernig þessi innleiðing gengur og hvaða möguleika hún býður upp á að útvikka þetta. Við skulum nefnilega hafa í huga hversu illa hefur stundum gengið þegar fólk flýtir sig of mikið, og þá ég að minna á hvernig allt rundi hér í rafrænu framkvæmd samræmda prófa á sínum tíma, sem voru þá lögð af án þess að það kom eitthvað heildstætt í staðinn. Þannig að við þurfum að skoða mjög vel hvernig þessi innleiðing leiðar okkur áfram, hvernig gengur að innleiða þetta. Símabannið, jú, það kveikir alltaf, og við höfum rætt þetta hér á þessu vettvangi í fagráðinu og út allt. Og jú, þarna þarf stöðugt að endurskoða afstöðu okkar, en aðstæður breytast hraðar og fólk eins og ég, fólk á mínum aldri að gera sér grein fyrir. En ég stend við það, já, en erfitt með algjört og skilyrðislegu banni sem gengur yfir öll, heldur munu krakkar alltaf vera að skrifa undan okkur, eins og við sáum það í gær í fréttum þar sem var svolítið fjallað það að börnin kunna strax ýmis tricks til að koma sér hjá því að skila síman. Það ekki mikið mál fyrir þau. Þannig að það sem virkar og hefur sýnt sig, en og það getum við alveg tekið saman og skoða betur hvað virkar og hvað ekki, en eitt sem ljós, það sem virkar alltaf byggt á samtal og heildstæði nálgun, samtal við stjórnendur, kennara sem þurfa að framfylgja þessum reglum sem gilda, en líka foreldra og börn. Einungis þá náum við árangurs. Það hefur sýnt sig í öllu þessu sambærilegu verkefnum, hvort það sé forvarna starfið og allt þetta. Aðeins þessi hugmyndu fyrir móttökudeild, móttökudeildir fyrir börnafældum uppruna, það einmitt mér fullkomlega óljós hvernig það á að bæta því sem við erum að gera nú þegar. Þetta var við liði fyrir 25 árum síðan. Þá voru móttöku skóla, móttöku deildir, þetta var lagt af. Þetta hafði alveg sína skýringa þá. Þekking á málaflokknum var afar takmarkuð, betra að nýta krafta þeirra sem höfðu hæfni á færri stöðum. Hins vegar var þróun þannig að bæði fjölgaði börnum af foreldrum uppruna það mikið að þetta fyrirkomulega þótti ekki lengur skynsamlegt, en líka samræmdist það illa skóla án aðgreininga að skila þessi börn frá lífsnauðsynlegum samskiptum við jafnaldra sína í hverfunum. Hver skóli átti að vera tilbúinn með þekkingu og mannafla til að taka við öllum börnum í borginu og styðja við inngildingu þeirra óháð uppruna eða öðrum þáttum sem hafa áhrif á nám þeirra. Félagsleg einangrun
jaðarsettra hópa er eitt stærsta áhættufaktor í inngildingu þeirra. Þannig að eins og þetta hér er skýrt, þá væri það skref tilbaka við það sem við erum að gera vel hér. Við þurfum kannski að gera meira af því. Það var ég mjög til að ræða, en að fara 20 ár tilbaka held ég væri ekki rétta leið. En stundum þarf að skoða hvernig þarf að taka einmitt fara í endurskoðun, en það þarf að byggja á mjög ítarlega greiningu. Það var til dæmis Birta, móttöku stöð fyrir börn á flótta, það sem kom í ljós að þarfir þeirra sem eru með slíka áfallasögu á sama tíma á skólaganga þeirra hefur yfirleitt verið mjög takmarka, þurfa sérlausn en mjög mikla takmarkanir, og þessar takmarkanir sé ég ekki í þessari tillögu. En við erum með íslensku verin sem gegna nákvæmlega þessu hlutverki að styðja við börn sem eru á þeim aldri þar sem það hefur reynst vel að taka þau í sér tíma þar. En á sama tíma er aðal áherslan á inngilding í þeirra hverfisskólum. Ekki halda þeim frá, heldur inngilding á sama tíma með þáttöku í frístund, með að vera með mjög skýrt plan, þau geta farið leið og þau hafa getu til þess. Og það liggur að baki mjög skýra þarfa árangursgreiningu. Og ég veit ekki heldur hvað það þýðir að einbeita sig einungis á íslensku og íslenska menningu. Það eru líka mistök sem við höfum gert fyrir 20 árum síðan. Við megum ekki gleyma barni sem heild. Nefnilega ekki bara horfa á íslensku kunnáttuna heldur höfum við einmitt innleitt sænska matstæki sem skoðar hvað er barni komið langt í öllum fögum, í stærðfræði og sögu eða náttúrufræði, og það skiptir máli að við tökum þetta inn. Það skiptir máli að þessi börn missa ekki af lestunni í stærðfræði en eyða sinn tíma einbeita sig á 13 jólasveina hér. Börnin mega ekki festast í því að vera jaðarsett, og þegar við skoðum hvernig gengur hefur með íslensku verin, þá er einmitt þetta, það er spurning hvernig við stuðlum betur, ekki minna, við að styðja við félagslega tengslamyndinu, inngildingu, hvernig við skipuleggjum betur, hvernig þau fara úr íslensku verinu í hverfisskólana. Það er vandinn, það er áskorun, það þurfum að bæta okkur. Íslensku verin virka yfirleitt mjög vel, þannig að reynslan þar er góð. Við þurfum meira menntun fyrir kennara í íslensku sem annað tungumál. Það er ekki til og það er einlega með ólíkindum. Það er margt fólk, margir kennara sem eru orðnir reynslumiklir og góðir í að kenna íslensku sem annað mál, en nánast enginn þeirra er með menntun í því, og það er eitthvað allt annað að kenna íslensku fyrir íslensku börn eða íslensku fyrir erlend börn. Og þeir sem hafið íslensku sem móðurmál eruð einmitt eiginlega minna í stakk búin en hver útlendingur sem hefur lært íslensku sem annað mál. Og það þurfum við að styðja okkur kennara betur og samræma það, beita okkur fyrir menntun þeirra, bæta mat og eftirlit á kennslu þar. Forseti, ég tek alveg góðan huga bak við þessa tillögur skylda. Það er eiginlega svo sjálfsagt að ég skil ekki alveg hvað stendur bak við að við viljum öll bæta okkur eða bæta árangur í PISA. Þetta er svo almennt að ég bara skil ekki alveg hvert er verið að fara þar. Þannig að þessar tillögur ávarpa mikilvæga hlutir, en við erum annarkvort að því eða eins og til dæmis með engunir og slíkt, þá er þetta ekki endilega í okkar höndum. Takk.
Þá hefur borgarfulltrúinn Sabine Leskó lokið máli sínu og næsta mælendaskrá er borgarfulltrúinn Magnea Gná Jóhannsdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég vil byrja á því að fagna því að menntamál sé hér til umræðu. Allar mælingar á íslensku menntakerfi benda til þess að við verðum að gera betur þegar kemur að menntun barna, við skuldum börnunum okkar það og framtíðar kynslóðum. Við vitum að þau samfélög sem vegna vel eiga það sammerkt að vera með öflugt skólakerfi frá leikskóla fram í háskóla. Það hlýtur að vera það sem við stefnum að. Við í Framsókn leggjum hér til að stöðu- og framvindupróf verði tekin upp strax í vor fyrir 4. til 10. bekk í öllum grunnskólum borgarinnar. Markmiðið með tillögunni er að tryggja að hægt sé með samræmdum hætti að meta stöðu og framfarir nemenda og auðvelda kennurum og foreldrum að styðja við nám barna í Reykjavík. Það skiptir miklu máli að við vitum hvar börnin okkar eru stödd í skólakerfinu okkar, fyrir okkur sem stjórnvald sem mótir stefnu skólakerfisins, fyrir foreldra sem fylgjast með námsframvindu barna og fyrst og fremst fyrir börnin sjálf sem hafa allan hag af því að vita hvar þau standa í sínu skyldnubundna námi. Að þeim sem mætt með viðeigandi aðstoð í námi sé þess þörf. Ég tel samræmt námsmat vera mikið framfaraskref og fagna því að loksins sé komið námsmatskerfi fyrir landið allt eftir að gömlu samræmdu prófin voru lögð af og ég vona að borgarstjórn sameinist tillögu okkar Framsókn. En hér er einnig til umræðu aðrar tillögur í skólamálum og ég ætla að fara yfir afstöðu mína til þeirra. Umræðan símafrí í grunnskólum er ekki ný í þessum sal. Þegar hún var síðast á dagskrá sagði ég að það væri ábyrgðarlaust að vera með engar reglur símanotkun í grunnskólum. Með því var ég ekki að segja að það eigi ekki nota tækni í skólastarfi. Það væri fáránlegt á 21. öldinni. Tækni getur verið af hinu góða ef allir hafa sömu tækifæri til að nota hann í námi, óháð efnahag og ef hún er notuð markvisst sem námsgagn, en það er ábyrgðarlaust að vera með enga samræmda umgjörð í kringum notkun síma í einkaeigu í skólum. Börn þurfa ekki alltaf að vera sítengd umhverfinu. UNESCO, menningarmálastofnun Sameinuðu þjóðanna, hefur gefið út og þau telja að snjallsímar eiga að vera alfarið bannaðir í skólum. Í nýlegri menntamálaskýrslu UNESCO kemur fram að stofnunin hvetur til þess að tæknin sé einungis notuð í kennslustundum þegar hún styður við námsframvindu. Að auki kemur fram í skýrslunni að snjallsímar trufli kennslu og einbeitningu nemenda. Það er staðreynd sem sennilega allir kannast við. Hver hefur ekki upplifað það að vera truflaður á tækni? Rannsóknir hafa þá ítrekað bent á að börnunum okkur líði betur í skólum sem eru símalausir. Skólabragurinn batnar og börnin tala meira saman. Rannsóknir í Hollandi benda til þess að símafrí auki námsárangur og félagsleg samskipti á milli nema. Í kvöldfréttum gærdagsins á RÚV var fjallað snjallsímalausa skóla. Þar lýstu bæði kennarar og nemendur við mikilli ánægju með símalausa skóla. Kennarar og nemendur töluðu að börnum þeirra væru að tala meira saman, þau voru að spila og jafnvel mynda parasambönd. Þetta skiptir allt máli. Sérstaklega þar sem mælingar sýna okkur að samkennd og félagsfærni fer minnkandi og einelti og vanlíðan eykst á sama tíma. En félagsfærni íslenska barna mældist lægst í Evrópu samkvæmt skýrslu UNICEF árið 2020. Það er mikið áhyggjuefni. Símafrí í skólum snýst fyrst og fremst velferð barna. Í umræddri skýrslu UNESCO er tekið fram að bann við notkun snjallsíma geti dregið úr einelti barna og notkun snjallsíma geti haft neikvæð áhrif á tilfinningulegt jafnvægi þeirra. Staðreyndir sem koma lítt á óvart. Árið 2014 töldu 81% barna á Íslandi í 8. til 10. bekk andlega heilsu sína vera góða eða mjög góða. En þetta hlutfall komur undir 60% árið 2022. Á sama tíma hefur snjallsímanotkun aukist verulega. Við hljótum að spyrja okkur á því hvort að óheft snjallsímanotkun barna auki vellíðan og velferð barna. Nú þegar 70% skóla í Reykjavík símalausir og ég hlynnt því að allir grunnskólar í Reykjavíkurborgar verði símalausir.
og ég vona að þeir flokkar sem mynduðu með okkur meirihluta í upphafi kjörtímabilsins hafi skipt skoðun og séu nú hlynntir þessari tillögu. Því þegar kollegi mín í Framsókn, borgarfulltrúinn Árelía Eydís Guðmundsdóttir, reyndi að koma símafrí í gegn í upphafi kjörtímabilsins mætti til andstöðu frá samstarfsflokkunum okkar. Fyrir fundin liggur einnig fyrir tillaga móttökudeildir. Nú langar mig að þið hugleiðið hans með mér. Ef þið væruð börn sem væru nýflutt á nýjan stað í nýtt málumhverfi, í nýja og ólíka menningu og skólakerfi sem ólíkt kerfinu sem þú þekkir. Hvort þætti þér betra að vera hendin í almennan bekk þar sem þú nærð ekki utan efnið vegna þess að þú ert ekki með grunn í tungumálinu sem kennt á. Í skólaumhverfi sem þú þekkir ekki, á sama tíma og þú ert að reyna að skilja menningu landsins sem þú varst að flytja til. Hvernig myndi þið líða í því umhverfi? Þætti þér ekki betra frá mýkri lendingu í skólakerfinu, þar sem þú fengir rými til þess að við ná tökum á tungumálinu, kynnast menningu svæðisins og læra inn á nýtt skólakerfi og fengist rými til þess að kynnast hverfinu þínu. Ég veit allavega hvað ég myndi velja. Ég tel að Reykjavíkurborg ætti að koma móttökudeildum þar sem að börn sem eru nýflutt til landsins í öllum skólakörfum borgarinnar gætu sótt nám. Móttökudeildir eru hugsaðar sem brú í takmarkaðan tíma þar sem staða barna í námi og lesfærni metin og stuttur við farsæld þeirra í skólaumhverfinu. Markmið deildanna að mæta nemendum þar sem þeir eru staddir, kenna þeim grunnfærni í íslensku og kynna íslenskt skólastarf og samfélagi áður en að bóknám hefst í almennum bekk. Reykjavíkurborg hefur starfrækt móttökudeildir við nokkra grunnskóla, þar sem tekið á móti börnum í leita alþjóðlegri vernd. Reynslan hefur sýnt að slíkar deildir eru lykilþáttur í því að skapa börnum mjúka lendingu í íslensku samfélagi og skólakerfi. En við þurfum að horfa á víðtækari hóp barna en umsækjendur alþjóðlega vernd og bjóða öllum börnum sem eru nýja í íslensku málumhverfi tækifæri til að komast inn í skólaumhverfið með mjúkri lendingu og tengja börnin við hverfið sitt. Ég tel móttökudeildir ein leið til þess. Það eru ekki óþekktar. Í Frakklandi eru slíkar deildir starfræktar fyrir börn sem eru nýju frönsku málumhverfi og það sem meira er að foreldrum barnanna líka boðið upp á kennslu í frönsku og fræðslu menningu landsins. Ég tel einnig við ættum að gera það til að efla foreldrasamstarf og styðja við fjölskyldur barna af erlendum uppruna. Ég sjálf stundaði framhaldsskólanám í alþjóðlegum skóla sem kennt var ensku. Þeir sem ekki töluðu ensku höfðu skólaár sitt fyrr til þess að læra ensku og fræðast menningu landsins sem var jafnan mjög ólíkt því sem þau þekktu. Það gerði það að verkum að þau fengu mýkri lendingu innan skólans áður en að kennslan hófst. Það er það sem þetta snýst að börnunum okkar líði vel og komist vel inn í okkar skólasamfélag og hverfi, að þau geti nýtt hæfileika sína í skólastarfinu sem erfitt án þess að vera með grunnþekkingu á málinu sem kennt á. En ég tek fram að ég er hlynnt þótt ég sé hlynnt móttökudeildum ég ekki hlynnt móttökurskólum sem allt annað fyrirbæri. Ég er ekki hlynnt í að við stofnum sérstaka móttökurskóla þar sem að börn eru aðgreind frá sínu hverfisskóla og sínu hverfi og félögum í hverfinu. Það skiptir lykilmáli að börnin komist inn í samfélagi, eignist vini inn í skólanum og það sé samstarf á milli og þótt og sért í móttökudeild þar sem þú lærir íslensku eða íslensku veri að þá getur stunda íþróttir eða jafnvel önnur fög með samnemenduðinum í bekk. En að við séum með kerfi sem vissulega grípur börn fyrst sinn. Og ég held líka og kennar hafa bent á það að það er erfitt þegar þú fær stóran hópa börnum og erlendum uppruna sem ekki tala íslensku inn í bekkina og við verðum að reyna að mæta því sjónarmiði með því að setja upp fleiri íslensku ver og jafnvel móttökudeildir. Þannig að ég styð þessa tillögu heils hugar. Á fundunum liggur einnig fyrir tillögu að við setjum skýr markmið árangur í lestri og PISA, því er sammála, við eigum alltaf að hafa metnað til þess að gera betur. Og þá liggur fyrir fundin tillögu að einkunnarkerfinu eru breytt. Foreldrar, kennarar og nemendur hafa bent á að þeir skilja ekki hvað einkunnir þýða. Það skiptir máli að einkunnarkerfið sé skýrt þannig að börn, foreldrar og kennarar skilji hvað einkunnir nemenda þýða. Það má ekki vera óvissa hvað einkunnir þýða því enda óvissa þýðingu einkana óvissa hvernig okkur framvindur í skólakerfinu.
Ég tek því undir tillögu þess efnis að Reykjavíkurborg leiti samstarfs við mennta- og barnamálaráðuneytið heimildir til að byggja námsmönd aftur á Talnakvarða. Að lokum þakka ég ykkur fyrir góða umræðu um skólakerfið okkar og ég trúi því að við getum eftir gott samtal í þessum sal breytt rétt og skrifið stórskref í áttu því að bæta menntakerfið okkar. Þá hefur borgarfulltrúin Magnea Gná Jóhannsdóttir lokið máli sínu og einn borgarfulltrúi óskað eftir að veita andsvar og borgarfulltrúin Sabine Leskov. Já, forseti, ég ljóft að skilja leiðrétta nokkra staðreynda villu. Það er bara ein deild sem hefur birta sem hefur tekið á móti börnum á flótta en hefur flust á milli skóla. Móttökuskóli þannig séð sem sér skóli hefur aldrei verið til og aldrei staðið til, heldur hafa verið skóla sem hafa verið með sérþekkingu sem í gamla daga sem sagt fyrir meira en 20 árum síðan voru með þessar móttökudeildir. Það er ekkert sem hefur komið fram í ræðu borgarfulltrúans Magneu Gná Jóhannsdóttur sem skýrir hvernig þessar deildir bæta einhverju við sem íslensku ver gera nú þegar. Og já, kannski bara líka gott að svara þessu spurningum með börnin sem flytja til landsins. Nú hef ég flutt börnin til landsins og það sem þeim fannst mikilvægast af öllu öðru var að vera eins og hinn börnin. Þá hefur borgarfulltrúin Sabine Leskov lokið við að veita andsvar og svara þá andsvari borgarfulltrúin Magnea Gná Jóhannsdóttir. Já, forseti, ég þakka borgarfulltrúnum fyrir sitt ansvar. Ef mér skjátlast ekki þá var einni starfuð svona móttökudeild í Háteigsskóla eitt sem þótt að segja ekki lengur og ég var auðvitað að leggjast gegn móttökuskóla í þessa ræðu. Ég talaði sérstaklega gegn að ég var ekki hlynnt því að varum að stofna sérstaka skóla heldur að það væri þá deildir innan skólana. Líkt og íslensku ver, auðvitað má deilum það hvort er betra og hvort er verra eða hvort að bæði geti verið til og kannski ætti bæði verið til en ég held að vandinn í grunninn sé sá að við erum ekki með nægilega mörg íslensku ver og börnum komast ekki þangað strax inn. Að einhverju leyti er það ákveðin vandi sem við stöndum frammi fyrir og við verðum að gera betur þessum efnir. Og það í mínum draumaheimi væri draumsýn svo að það væri móttökudeild eða íslensku ver sem tæki við öllum hverfisskólum. Þannig að öll börn gæti komast inn í íslenskt umhverfi og inn í sínum skóla og auðvitað vilja öll börn vera hluta af sínu samfélagi og vera hluta af bekk. En þau verða líka að fá stuðning við íslensku nám til þess að geta komist inn og það verðum að tryggja það að við kennum íslensku en sem líka mynda tengsl við hverfið og bekkin. Það hefur borgarfulltrúin Magnea Gná Jóhannsdóttir lokið við að svara andsvari og veiti þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúin Sabine Leskov. Takk forseti, þá er enn ekki komið svar við spurningu hverju móttökudeildir eigi að bæta við því sem íslensku verin gera nú þegar. Því að eins og ég kom inn á í minni ræðu það má alltaf deila hvað það þarf ekki að fjölga þeim enn meira, það getur alveg verið, en að hafa hér tvöfald kerfi, að hafa íslensku veri og móttökudeildir eða leggja íslensku verin það sem þekkingin er og virka vel, leggja það niður, það bara er ekki alveg það sem ég get sé fyrir mig. Það hefur borgarfulltrúin Sabine Leskov lokið við að veita andsvar öðru sinni og telst þá andsvar undir þessum liði lokið og næsta mælendaskrá er borgarfulltrúin Skúli Helgason. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég byrja á því að þakka fyrir þessa umræðu hér. Gott að við erum með tvær tillögur menntamál til að ræða annars vegar tillögu Sjálfstæðisflokksins 5 aðgerðir í menntamálum og hins vegar tillögu Framsóknarflokksins samræmt námsmat. Sú tillaga og reyndar báðar koma inn á samræmt próf, en þau hafa ekki verið við lýði hér á landi undanfarin ár síðan að Lilja Alfreðsdóttir menntamálaráðherra Framsóknarflokksins lagði þau niður árið 2021. Sú ákvörðun kom í kjölfar þess að því rafræna prófakerfi hrundi ekki bara einu sinni árið 2018 heldur aftur 3 árum síðar og þá var stokkið til, prófin lögð af en því miður án þess að neitt kæmi í staðinn. Ekki bara það ár heldur næstu 4 árin, hvorki meira en minna.
Það er ótrúleg staða að undanfarin 4 ár hafa engar samræmdar mælingar farið fram á námslegri stöðu nemenda í grunnskólum, hvorki í Reykjavík né annars staðar á landinu. Og það er merkilegt að það þurfti nýja ríkisstjórn Kristrúnar Frostadóttur og menntamálaráðherra Flokks fólksins til þess að klára málið og kom í gegnum Alþingi nýjum lögum samræmt námsmat sem voru lögfest 7. júní síðastliðinn. Þau kveða meðal annars á að skylt verði að standa fyrir samræmdu námsmati í íslensku stærðfræði fyrir alla nemendur á lágmarki einu sinni á hverju stigi grunnskólans, það er að segja einu sinni á yngsta stiginu, einu sinni á miðstiginu og einu sinni á unglingastiginu. Jafnframt er heimilt samkvæmt ákvörðun ráðherra að standa fyrir skyldubundnu samræmdu námsmati fyrir nemendur í fleiri bekkjum og námsgreinum. Sömuleiðis segir í nýju lögunum að hið nýja námsmat komi til innleiðingar og framkvæmdar í öllum grunnskólum skólaárið sem nú er hafið 2025-26. Það er því óneitanlega skondið að núna þegar að nýtt samræmt námsmat hefur verið lögfest og verður því innleitt á þessu skólaári bæði í Reykjavík og annars staðar á landinu, að þá kemur Framsóknarflokkurinn loks fram með tillögu samræmt námsmat hér í borgarstjórn þegar flokkurinn er einmitt orðinn ábyrgðarlaus af stjórnarathöfnum bæði hjá ríki og borg. Tillaga sjálfstæðismanna er bland í poka, sumt nýtilegt eins og gengur, en í heildina eru þær að taka á aukaatriði máls, ekki því sem skiptir mestu máli til þess að bæta stöðu íslenska menntakerfisins. Símalausir skólar, það hefur komið fram í umræðunni hér í dag í máli Helgu Þórðardóttur, formanns skóla- og frístundaráðs og fleiri félag- og samstarfsflokkunum að þar er mikill meirihluti grunnskólana með takmarkanir á símanótkun yfir 75%. 3/4 skólana nána tilteki eru símalausir í dag að eigin frumkvæði og gengur vel. Og það er rétt stefna að vinna með skólunum og gefa þeim sem mest sjálfdæmi það hvernig þeir útfæra slíka hluti, einmitt í samráði við nemendur sem að á endanum skipta auðvitað öllu máli upp á það hvort að aðgerðin virkar eða ekki. Við erum auðvitað að vinna í breyttri heimsmynd, þar sem allir fullorðnir og meira og minna flest börn eru upptekin klárlega af snjallsímum í sínu daglega lífi, þar með talið í vinnu og skóla. Hér er í tillögum sjálfstæðismanna talað talnakvarðan 1-10 eða bókstafi sem að reynda myndi kalla breytingar á aðalnámskrá á vettvangi menntamálaráðuneytisins sem að samþykkt var 2011 og hefur verið í gildi undanfarin 10 ár. Ég hef alla tíð verið á því að þetta hafi verið aðgerð sem ekki var bráðnauðsynlegt til þess að ná utan það sem skiptir mestu máli í íslensku menntakerfi, en gott og vel, það er veruleikinn og menn byggðu sannarlega á samanburði við sambærilegt fyrirkomulag í nágrannalöndunum og áhugavert að einkunnakvarðinn sem að notaður er einmitt sambærilegur þeim sem að notaður er í PISA með 6 hæfniþrepum. PISA, það er sífellt klifað á þessu prófi sem að er könnun gerð á 3 ára fresti þar sem að 15 ára nemendur við lok grunnskólagöngunnar taka alþjóðlegt próf í hæfni og getu í lesskilningi, stærðfræðilæsi og læsi í náttúruvísindum. Árangurinn hefur ekki verið nægilega góður á Íslandi, hárrétt, sérstaklega í lesskilningi og náttúruvísindum, þegar við horfum yfir lengra tímabil allt frá því að þessi próf voru tekin upp aldamótin síðustu. En það skiptir gríðarlegu máli í þessari umræðu menn átti sig á því að það hefur verið mikill munur á árangri nemenda annars vegar í Reykjavík og á höfuðborgarsvæðinu og hins vegar á landsbyggðinni. Í borginni og höfuðborgarsvæðinu hefur árangurinn að jafnaði verið á pari við meðaltal OECD-ríkjanna með þeirri undantekningu að árangurinn var talsvert lakari í síðasta prófi þegar við vorum í miðjum COVID-faraldri, en stærsti vandinn hefur birst á landsbyggðinni og síðan í afmörkuðum hópum. Því miður hefur ekki verið gripið til neinna alvöru aðgerða til þess að mæta þeirri stöðu og því hefur verið bið eftir almennilegum framförum og betri námsárangri á landsvísu. Engar markvissar aðgerðir voru samþykktar hvað þá innleidar til að bregðast við því á landsvísu í mennta- og barnamálaráðuneyti Framsóknarflokksins undanfarin ár eða fyrr á öldinni í ríkisstjórnum þar sem Sjálfstæðisflokkurinn hefur yfirleitt setið í ríkisstjórn eða í 20 ár af 25 á þessari öld. Mesta athygli fékk þjóðarátak Illuga Gunnarssonar menntamálaráðherra læsi sem skilaði nýju bubbalagi sem að í sjálfu sér er alltaf jákvætt en hafði auðvitað engin áhrif á lesskilning íslenska grunnskólanemenda. Ég nefni þetta af því að ef við viljum ná meiri árangri í skólastarfi og sjá framfarir, til dæmis í PISA-prófum, samræmdu prófum eða öðru námsmati,
þá verðum við að skoða innviðina í menntakerfinu. Við verðum að skoða innihald og áherslur í kennaranámi háskólana og hvernig staðið er að stuðningi við nemendur, sérstaklega þá sem glíma við flóknar áskoranir. Þess vegna er ekki nægilegt þó að það sé gott að vera með tillöguflutning hér til að bæta námsárangur í íslensku menntakerfi þarf forystu menntamálayfirvalda í landinu. Það þarf samstarf, ríkis, borgar og annarra sveitarfélaga og síðast en ekki síst virt samstarf menntamálayfirvalda og háskólastofnana sem að hafa með höndum kennaramenntun í landinu og tæki til að bæta nýliðum fagfólks, auka stuðning við kennaranema og kennara á vettvangi. Þar þarf miklu meir en símabann, samræmd próf og námsmat með tölustöfum. Þar þurfum við að horfa á stóru myndina, til dæmis rýna vandlega hvernig getum við bætt innihald kennaranáms svo að það styðji betur við kennara á vettvangi að námi loknum. Að þeir geti mætt þeim miklu áskorunum sem eru í fjölbreyttum nemendahópum inn í bekkjarstofunni. Miklu ákveðnari og markvissari innleiðingar er þörf á gagnreyndum kennsluaðferðum eða á mannamáli aðferðum sem að rannsóknir hafa sýnt að skila börnum framförum í undirstöðu greinum eins og lestri, starffræði og náttúruvísindum. Við þurfum stöðuga útgáfu á vönduðu námsefni á öllum skólastigum og við þurfum markvissari stuðning við börn með náms- og hegðunarvanda, aftur með því að nýta gagnreyndar aðferðir sem rannsóknir hafa staðfest að skili raunverulegum árangri. Ekkert af þessu er ávarpað í tillögu Sjálfstæðisflokksins. Mælingar mikilvægar sem þær eru leysa ekki úr þessum áskorunum sem ég hef lýst og við stöndum frammi fyrir í menntakerfinu, sem lúta að því starfi sem framfer inn í skólunum, hvernig við getum áfram bætt starfsaðstæður kennara og annars starfsfólks, auki stuðning við nemendum með sérstaka þarfir og tekist á við aukin margbreytileika í samsetningu nemendahópsins. Það er borgarfulltrúinn Skúli Helgason lokið máli sínu og einn hefur eftir að óska eftir að veita andsvar og er það borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson. Forseti, já, það er ekki annað hægt en að bregðast við þessum ófyrirleitna málflutningi borgarfulltrúans Skúla Helgasonar og það er alveg kostulegt að heyra hann stæra sig af því að hafa lagt að hans flokkur Samfylking í ríkisstjórn hafi með flokki fólksins lagt fram frumvarp sem að flokkarnir höfðu enga aðkomu að og gerðu engar breytingar á, en ríkisstjórnarflokkarnir eru þessa dagana mjög duglegir að skreita sig með stolnum fjöðrum. Borgarfulltrúinn gagnrýndi að Framsókn skuli núna fyrst koma með tillögum að flýta innleiðingu samræmda námsmatsins. Þessi próf voru til fyrst frá miðstöð menntunar og skólaþjónustu síðasta vor og voru í tilraunafasa þá. Það er ekki hægt að koma með tillögum það að leggja þau fyrir en þau eru tilbúin. Þannig að þetta heldur engu vatni. Og ef honum liggur á, hvers vegna ætla meirihlutin þá ekki að samþykkja tillögu okkar Framsóknar um að flýta innleiðingu á öllum skólastigum eins og við leggjum til, en frekar koma með eitthvað útþynta tillögu? Þá er borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson lokið við að veita andsvar og svara þá andsvari borgarfulltrúinn Skúli Helgason. Já, forseti ágæta borgarstjórn. Sko staðreyndin er sú að Framsókn í menntamálum, þrátt fyrir að hafa stýrt þeim málaflokki í allt þetta kjörtímabil, skilaði engum árangri og var bara ekki að vinna sína vinnu. Árangurinn var lítill sem engin og því fór sem fór. Reykjavík var hér í algjöru farabróti í menntamálum með því að bæta starfsaðstæður í leikskólum, grunnskólum og frístund. Við vorum í markvissi leikskólauppbyggingu. Við vorum að vinna með að bæta kjör starfsfólks, kennara bæði í leikskólum og grunnskólum, aftur og aftur og aftur og svo framvegis. Við vorum að bæta sérstaklega stöðu barna með annað móðurmálin íslensku. Það er einmitt einn af þessum hópum, sérstöku hópum sem að hefur eðli málsins samkvæmt ekki komið vel út í PISA-prófum af því að við sem samfélag vorum of sein að taka við því að okkar fjölmenningarsamfélag var orðið til og auðvitað er það þannig að frumvarpið sem var samþykkt 7. júní hafi verið í undirbúningi lengi, en það var Kristrún Frostadóttir og hennar ríkisstjórn sem að kláraði málið. Þá er borgarfulltrúinn Skúli Helgason lokið við að svara andsvari og veitir þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson. Forseti, ég ávalla til orð. Framsókn hefur á undanförnum árum innleitt grundvallar kerfisbreytingar sem gagnast hafa börnum. Farsældarlögin, ný hugsun það hvernig við tryggjum velferð barna
og þroska þeirra. Menntamálaráðherra Lilja Alfreðsdóttir fyrrverandi lagði gríðarlega áherslu á það að efla kennaranámið sem skilaði miklum árangri, gríðarlega mikla áherslu á að efla læsi. Þannig að sko ég átta mig ekki á því hver viðkvæmnin hjá borgarfulltrúanum gagnvart þeim málum sem hefur verið unnið að á undanförnum árum og stæra sig af því að hafa komið í gegn frumvarpi sem að flokkurinn kom ekkert að. Framsókn hefur staðið vaktina með börnum og með menntakerfinu undanfarin ár umfram alla aðra stjórnmálaflokka og ég held að borgin hefði getað gert ýmislegt meira en ég ætla ekki að sitja hér og gagnrýna margt sem gert hefur verið vel á vegum borgarinnar, ólíkt því sem borgarfulltrúinn að gera hér í garð Framsóknar bæði í landsmálunum og í borginni. Forseti minnir borgarfulltrúa að virða tímamörk en þá hefur borgarfulltrúi Einar Þorsteinsson lokið að veita andsvar öðru sinni og svara það andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Skúli Helgason. Já, ágæta forseti og ágæta borgarstjórn, sko staðreyndin sú, eins og ég kom inn á í minni ræðu, að menn eru bara að vinna með atriði sem ekkert að fara að leysa það sem við getum kallað vandann í íslensku menntakerfi. Sko samræmt próf ekki að fara að leysa þann vanda að við erum ekki með til dæmis kennaramenntun sem að mætir þörfum kennara sem að þurfa að fara út á vettvang og sinna sínu starfi. Það bara miklu stærra mál heldur en eitthvað símabann eða samræmd próf, hvað þá PISA-próf á 3 ára fresti. Og það bara tími til komin að menn hér í þessum sal átti sig á því að við þurfum að vera með stóru myndina undir og beita okkur þar sem það skiptir raunverulegu máli. Ef að við erum virkilega þeirra skoðunar að við þurfum að ná meiri árangri og framförum í íslensku menntakerfi sem ég vona að við séum öll í þessum sal. Þá hefur borgarfulltrúinn Skúli Helgason lokið við að svara andsvar öðru sinni. Hefur borgarfulltrúi Einar Þorsteinsson að óska eftir að veita athugasemd eða var þetta fundarskap? Eða bera það sakir? Einhverju leyti bera mig sakir af því að borgarfulltrúinn í svari til mín talar að við séum að leggja til samræmd próf. Ég var ekki búin að gefa þér orðið, borgarfulltrúi Einar Þorsteinsson. Þú sérst að bera það sakir. Gjör svo vel. Já, borgarfulltrúinn var það á að tala það að við værum að leggja til samræmd próf eða það mátti skilja það þannig í hans ummælum í okkar garð. Við erum með allt aðra tillögu hér og ég vil bara halda því til haga. Þá hefur borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson veitt stutta athugasemd og telst á andsvörum undir þessar ræðu lokið og næsta mælendaskrá borgarfulltrúin Helga Þórðardóttir. Frú forseti og ágætu borgarfulltrúar, ég vil þakka fyrir þessa umræðu og það alveg augljóst að það var mikil þörf á að ræða menntamálin. En hér hafa komið fram 2 tillögur skyldubundið samræmt námsmat. Til að geta brugðist við þessum tillögum þá finnst mér mikilvægt að fara yfir forsöguna og líka fara yfir það sem búið að ákveða og að verði gert á landsvísu og þar Reykjavík engin undantekning. Eins og ég nefndi hér í fyrri ræðu minni þá gerðust þau gleðitíðindi í sumar að Alþingi samþykkti nýtt námsmat í grunnskólum sem kallast matsferill. Þetta var mikill áfangi sem við öll ættum að fagna. Og það sem kannski hefur komið mest á óvart að miða við hvað þetta stór áfangi að það skuli og nýtt að það skuli vera þó þetta mikil gagnrýni á málið. En ég ætla aðeins fara yfir söguna. Við Flokki fólksins höfum lengi talað fyrir mikilvægi þess að fjölþætt námsmat byggt á ólíkum mælikvörðum þurfa að komast í gagni sem fyrst. Það var því sérstaklega ánægjulegt að eitt af fyrstu verkum Ásthildar Lóu Þórsdóttur, mennta- og barnamálaráðherra, var að leggja fram frumvarp nýtt námsmat í febrúar og ef ég man rétt að það var það 12. febrúar.
Það var líka gott að vita að okkar fulltrúi Kolbrún Áslauga Baldursdóttir gat fylgt málinu eftir í allsherjar- og menntamálanefnd þingsins. En aðeins rifi upp forsöguna og aðdragandinn að þessu og líkt og borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson kom að, þá hófst víðtækt samráð og samstarf árið 2018 margra hagsmunaaðila með það markmið að ákveða hvernig samræmt námsmati væri best fyrir komið í íslensku skólakerfi. Fram að þeim tíma hafði gætt talsverðar óánægju, og við erum að muna það, með gerð og framkvæmd samræmdu könnunarprófana sem höfðu verið framkvæmd á sama hátt allt frá árinu 2008. Niðurstaða samráðsins var að þróa nýtt námsmat. En árið eins og komum við fram hérna, árið 2021 urðu alvarlegir hnökrar á fyrirlagningu samræmdra könnunarprófa og kom það fram að stafrænt prófakerfi sem hafði verið notað við fyrirlögnina væri svo úrelt og óhentugt að það yrði ekki notað framar. Þessar aðstæður ásamt álagi sem heimsfaraldur COVID-19 lagði á skólakerfið leiddu til þess að mennta- og barnamálaráðherra lagði til við Alþingi að afnema tímabundið skyldu til að leggja fyrir samræmd könnunarpróf. Þetta var ákvörðun þáverandi mennta- og barnamálaráðherra Lilju Daggar Alfreðsdóttur. En því næst tók nýr ráðherra Ásmundur Einar Daðason við keflinu. Ásmundur Einar fól nýrri stofnun Miðstöð menntunar og skólaþjónustu að vinna að nýju námsmati. Ég tel að það hafi verið skynsamlega ákvörðun því þar starfa okkar helstu fræðimenn í þessu málefnum. Ég held ég geti fullurt að Ásmundur hafi lagt mikinn metnað í að koma þessu verkefni í höfn en það tókst því miður ekki. Og kannski eftir að hafa fylgst með málinu á Alþingi þá var andstaða hjá Sjálfstæðisflokknum. En sem betur fer þá tók ríkisstjórn Samfylkingar, Viðreisnar og Flokks fólksins, henni tókst að koma málinu í höfn í sumar sem betur fer. Miðstöð menntunar og skólaþjónustunnar hefur unnið að miklu metnaði þessu nýju fyrirkomulagi námsmats sem hefur yfirheitið matsferill. Er að ræða stöðu og framvindupróf, skimunarpróf og önnur verkfæri sem kennarar geta notað til stuðnings við mat og kennslu. Markmiðið er að skapa hringrás, mats og kennslu sem mikilvægur grunnur markvissra kennsluhátta og auðveldar kennurum að einstaklingsmiða nám. Matsferill á að styðja við fjölbreyttar útfærslur og tilhugun náms og mats sem tengjast hæfnisviðmiðum aðalnámskrár. Ég sé að ég er að falla á tíma eftir að, mínútu eftir. Meðal kosta þess að ríkið þrói matsferil miðlægt eru auknir möguleikar á samfellu námsmats og námsgagna og að tryggja aðgang skóla að námsmati af miklum gæðum. Mér finnst mikilvægt að benda á hvað allt þetta ferli var unnið í miklu samstarfi og samráði alla aðila sem það varða, kennara, foreldra og aðra sérfræðinga á þessu sviði. Litið er á matsferilinn sem langtímaverkefni. Ég ætla að fá, má ég koma aftur til þessa breytingatillögu? Takk. Þá borgarfulltrúinn Helga Þórðardóttir lokið máli sínu og næstur á mælendaskrá Kristinn Jón Ólafsson. Ágætu borgarfulltrúar, íbúar, kennarar og nemendur. Reykjavík er í forystu í skólamálum á landsvísu. Kennarar og skólastjórnendur í Reykjavík hafa unnið þrekvirki í krefjandi aðstæðum og eiga mikla þakki skilið. Það sést meðal annars á því hve miklu leyti menntastefna ríkisins byggir á menntastefnu Reykjavíkur og allri umgjörð utan hana. Mér langar að nefna sérstaklega 2 verkefni innan Reykjavíkurborgar sem snerta þær tillögur sem við ræðum hér í dag. Miðja máls og læsis í Reykjavík veitir meðal annars stuðning, ráðgjöf og fræðslu varðandi læsi, íslensku sem annað mál, fjöltyngi og fjölmenningu og er sú besta á landinu samkvæmt fagfólki utan borgarinnar. Enda innleitt víðar landið. Allt byggt á þróun starfsfólks borgarinnar. Læsis árangur grunnskólabarn í Reykjavík, íslensku verin og móttökudeildirnar fyrir börn sem eru nýflutt til landsins byggja mikið til á þeirri þekkingu og reynslu sem kemur frá miðju máls og læsis.
Stafræn gróska var umfangsmikið verkefni sem stóð yfir skólaárin 2021 til 2023 og sneri að hraðari innleiðingu stafræna tækni með uppbyggingu tæknilegra innviða og þjónustu og eflingu stafræna hæfni í skóla og frístundastarfi í borginni. Við værum sem dæmi ekki að sjá og ræða símalausa skóla með sama hætti nema fyrir tilstilli stafræna grósku sem við í meirihlutanum lögum mikla áherslu á kjörtímabilinu. Ég geti nefnt fjölda annara framsýna verkefna, til dæmis Mixtúru sem fararbrót á landsvísu við uppbyggingu stafræna innviða í skólastarfi og Betri borg fyrir börn sem veitir snemmtæka íhlutum meðal annars og hefur hlotið alþjóðlegu verðlaun. Þessi frábæru verkefni ekki tilviljun. Þetta afleiðing þess að hafa sett barnið í miðju menntakerfisins, ekki próf. Breytingar taka á. Við erum að umbylta gamalli menningu og vinnulagi. Ég skil vel að það getur verið flókið og mannlegt að mörgu leyti að vilja hverfa frá ef allt gengur ekki upp í fyrstu tilraun og fara þá frekar í það sem að þekkir. Nostalgían getur verið heillandi. Við þekkjum það öll okkar í okkar daglega lífi hvað vani okkar manneskjunnar ríkjandi. Málið hins vegar að tímanir hafa breyst svo munar. Í stuttumáli við leysum ekki áskorun 21. aldarinnar með aðferðafræði síðustu aldar. Við viljum halda áfram einlega kerfi þar sem að í stað einhvern að fá nemendur ítarlega endurgjöf sem börn og foreldrar skilja. Nám sem kveikir forvitni, efla gagnrýna hugsun og mistökum fagnað sem lærdómi. Það sem við og ríki þurfum hins vegar að gera enn betur þvert á menntakerfi að tryggja fjármögnun innleiðingar nýrra lausna, fylgja þeim eftir með stöðugri fræðslu og upplýsa alla hagalega reglulega þar til að nýji vaninn verður ríkjandi. Varðandi samræmdu prófin, svo kölluðu, sem eru hér sem tillaga þetta. Það verið að taka upp samræmt námsmat í mars 2026 sem Miðstöð menntunar og skólaþjónustu hefur útboðið í víðtæku samráði og samþykkt var á þinginu nú í vor. Við hér í borgarstjórn að fela skólastjórnendum okkar og fagfólki á skóla- og frístundasviði að meta það hvernig best að innleiða nýjan matsveil að því leyti sem lögin gefa svigrúm til. Ég vil þó þakka sjálfstæðismönnum og framsóknarmönnum fyrir að setja menntamálin á dagskrá í dag. En það eina nýja, ef hægt að tala eitthvað nýtt, við tillögur sjálfstæðismanna og framsóknarmanna hér í dag, afturhvarf til fyrri tíma. Fleiri próf og meiri miðstýring sem hefti frelsi kennara og skólastjórnenda. Samræmt próf ekki lausnin og í raun úrelt verkfæri sem hefur þegar sannað skaðsemi sína. Ég vil því árétta að MMS ekki að innleiða samræmt próf heldur matstækja. Og í heimi þar sem gervigreind getur leyst hefðbundið próf á nokkru sekúndum, hvað erum við eiginlega að mæla og til hvers? Hvort börnin okkar skora hærra en önnur börn og geta keppt við róbóta í verkefnum sem róbótinn hefur þegar gjörsigrað. Markmiðið þarf að vera skýrt þar sem að heilindi menntakerfisins liggi undir. Við þurfum að vita það sem við erum að gera virki vel og til þess þurfum við, áráðanlega mælitæki. Varðandi einkunnakvarða. Einstaklingsmiðað nám, sjálfsmat og námssamtöl eru nú þegar notuð víða í skóla Reykjavíkur þar sem nemendur, kennarar og foreldrar hittast reglulega til að ræða markmið og framferðir, ekki bara í námi heldur í félagsfærni, sköpun og þroska. Þetta svokallað leiðsagnarmat mun meira á dýptin og gagnsærri endurgjöf heldur en talna kerfi og hjálpa til við að skilja heildrænt styrkleika, veikleika og vaxtartækifæri nemenda. Karol Dweck hefur sýnt með áratuga rannsóknum að það sem við köllum með leyfi forseta growth mindset eða grósku hugafar lykilþáttur í námsárangri. Þegar við segjum við barn, þú fékkst 6 í stærðfræði, þá erum við að festa það í stöðnuðu hugafari. En þegar við segjum þú ert að ná betri tökum á margföldun, næst getum við eftir deilingu, þá erum við að byggja upp grósku hugafar. Í stað þess að nemendur tali sér niður byggt á tölu og blaði, ég ekki góður í stærðfræði, þá getum við stuðlað því að nemendur nálgi sjálfa sig með jákvæðum og uppbyggilegum hætti. Ég ekki enn góður í þessu. Þetta litla orð enn breytir öllu. Það getur gefið tækifæri til vaxtar. Hvað samfélagi foreldrar, nemendur og kennarar og skólinn segja við nemenduna hefur nefnilega mikið að segja það hvernig óharðnar unglingar sjá sjálfa sig hvernig mikilvægustu árum þeirra í þroska. Gleymið því ekki að aðalnámskrá stjórnvaldsfyrirmæli, en slík fyrirmæli hafa sömu gildi og lög og aðrar réttar reglur. Við hér í borgarstjórn getum því ekki einhliða ákveða hætta með ABCD eins og hefur komið fram og tekið upp talnakvarðana 1-10
málið á því heiminn og þingi þar sem að þið minnihlutaflokkana hafi nú fulltrúa til þess að taka málið áfram ef viljið fyrir því. MMS hefur síðastliðin 2 ár unnið saman með kennurum að gera hæfniviðmið alnámskrá skýrari og verið að vinna að útgáfu tól sem aðstoða kennara við að halda utan þau viðmið sem þeir vinna með hverju sinni. Þá hafa þau líka fengið viður að því að hæfniviðmiðin sem og námsmatið sem þau endurspegla sé ekki rétt sett upp í námsumsjónakerfum sem notið eru, sem gerir framsetningu ruglandi fyrir foreldra. Það táknin og litinir sem eru umræddir í tillögunni hér hjá sjálfstæðismönnum eru ekki útgefnir af MMS eða ráðuneytinu. Þau eru ábyrgð mentor sem við þurfum augljóslega að taka samtal við. Þar sem allir skólar í Reykjavík nota þeirra námsumsjónakerfi. Ég tengi við einkunnarkerfarauglingin enda þarf að gera mun betur í fræðslu og upplýsingagjöf þegar við erum umbreyta gömlum kerfum. Ég skil einnig tilfinninguna að sumir finnist talnakvarðin skiljanlegri og áreiðanlegri. Ástæða þess eflaust að mörgu leyti sú að talnakvarðan þekkjum við úr eigin skólagöngu og hefur verið notaður í áratugi. Vandamál hins vegar hvernig 1–10 segir okkur í raun mjög lítið eitt og sér. Dregnin í einkunn líka mjög lítil, sjaldnast einkunn undir 5. Að kvarðin 1–10 er því raun óþarfi. Það sem hins vegar mikilvægast ferilmappa og reglulega endurgjöf. Þar fá börnin og foreldrunum kjöt á beinin hver staðan er á dýptin og hvað má vinna betur með. Sem foreldri vil ég fyrst og fremst vita hvort barnið mitt hamingjusamt í skólanum, hvort það sé að mynda félagsleg tengsl, hvort það hefur áhuga að læra og hvernig það er að vaxa í sínu námi. Einkunnin 7,5 segir mér ekkert af þessu. Annað foreldri sem sérfræðingur í menntamálum tjáði mér daginn. Ég ósammála því að upplýsingar það hvar barnið mitt standi í 10 færniþáttum í stærðfræði segir mér minna heldur en ein tala hvernig barninu mínu gekk í stærðfræði. Við erum öll mismunandi og hlutinni liggja misvel fyrir okkur. Sumir eru frambærilegir í myndlist og tónlist, eina á móti erfitt með stærðfræði. Í gamla kerfinu flokkaði sáðli sem slakur nemandi út frá tölum. Virði barns var fært niður í einkunn og blaði sem fæstir vita svo í raun hvað býr á bakvið. Í dag getum við svo miklu frekar talað listamann í mótun sem þarf smá auka aðstoð í stærðfræði. Það tel ég vera mun meira upplýsandi fyrir mig sem foreldra og uppbyggilegra fyrir barnið til þess að vinna með. Varðandi símalausa skóla, 72% grunnskóla Reykjavíkur eða 26–36 líkt og hefur komið fram eru nú þegar símalausir án sérstaks valboðs og ofan og flestir hinir símalausir að ýmsu leyti. Magna hvað hægt að gera með núgildandi stefnu og faglegu frelsi í stað boða og banna. Þá hefur barna- og menntamálaráðuneytið nú þegar lagt fram áform samræmdar reglur notkun síma, snjalltækja og samfélagsmiðla í skólum í samráðsgátt. Áhugavert að lesa umsögn Samtaka iðnaðarins sem ég langaði til að vitna í en tíminn næmur en ég mæli eindregið með að sjálfstæðismenn lesi. Ég skal kannski koma stuttlega inn á hana. Samtök iðnaðarins hvetja til þess að stefna í þessum málaflokki byggi á nýtingu tækninnar fremur en boðum og bönnum sem geta dregið úr möguleikum skóla til að nýta tæknina til nýsköpunar og hæfniþróunar. Rannsóknin bendir til þess sem tilgreind í þessari umsögn að boðabönn ein og sér dugi ekki til að takast á við áhrif snjalltækjanotkunar. Heldur þurfi heildstæða stefnu sem taki til bæði skólaumhverfis og tómstunda og felur í sér fræðslu, foreldra samstarf, hegðun heima fyrir og ábyrgð samfélagsins í heild. Samtök iðnaðarins telja eðlilega að móta leiðbeinandi ramma notkun snjalltækja í skólastarfinu að setja almenna takmarkanir með lagasetningu eða boðum og bönnum. Og talandi leiðbeinandi ramma, menntastefna Reykjavíkur leggur einmitt áherslu á að taka framtíðina opnum örmum og nýta stafræna tækni til að auðga menntun og veita börnum fjölbreytt tækifæri til sköpunar og tjáningar. Til að styðja stafrænt nám eru allir nemendur í 5.–10. bekk með eigin námstæki til afnota. Og síðan eru aðgerðir í menntastefnunni sem við komum inn á til að skapa þennan ramma. Það er ekki einfalt að framfylgja símabanni ef við fáum ekki ungmenni í lið með okkur, við sem foreldrar þekkjum það flest og ætlum við svo að krefast þess að kennara sem nú þegar með næga ábyrgð á sinni hvernig verði líka símalöggur. Hvernig gengur okkur fullorðnu fólkinu annars að sleppa símanum í umferðinni þegar við erum keyrandi? Það gengur ekki alltaf vel. Skólinn á hins vegar að sjálfsögðu vera griðastaða nemenda hvað utanaðkomandi áreiti varða, gleymum því þó ekki að snjallsímar eru nú þegar hluti af daglegu lífi meginþorra unglinga
og skólinn því í raun gullið tækifæri til að fræða börnun okkur hvernig best að umgangast tæknina og hvað áhrif hún hefur á okkur. Stafræn borgaravitund og upplýsingalæsi eru lykilþættir í nútíma samfélagi með þá fræðsluvatni öflugu þekkingu, færni og viðhorf sem þarf til að sýna ábyrga netnotkun og virðingaverða hegðun þegar tækni er notuð. Þar hefur Jafnréttisskólinn sem dæmi komið sterkur inn. Takk fyrir. Þá borgarfulltrúinn Kristinn Jón Ólafsson lokið máli sínu og næst á mælendaskrá borgarfulltrúinn Helga Þórðardóttir. Forseti, borgarfulltrúar, vil koma hér upp og að lesa breytingartillögu okkar við tillögu Framsóknarflokksins og ég held í raun og veru að við séum nú nokkuð sammála í þessu máli, að við fögnum þessum áfanga, en breytingartillagan svona. Borgarstjórn fagnar því að samþykktar voru á Alþingi breytingar á lögum grunnskóla. Þessum breytingar feli í sér að nýtt námsmatskerfi, matsferill, verður innleitt í alla grunnskóla landsins skóla árið 2025 og 2026. Í lögunum er kveðið skýrt á að samræmt námsmat verði skylda í íslensku og stærðfræði 4., 7. og 9. bekk. Ákvörðun notkun prófana í öðrum árgöngum er hins vegar í höndum kennara, skólastjóra eða fræðslu yfirvalda hvers sveitarfélags. Borgarstjórn felur skóla- og frístundasviði að hefja samtal við skólastjórnendur og skólasamfélagið með það að markmiði að leggja prófin fyrir í fleiri árgöngum grunnskóla. Þannig var nú það. Ég vil segja við þetta, við aðeins að útskýra þessa breytingartillögu. Það er vegna þess að ég veit, því það byrjað samráð við skólayfirvöld og ég veit að það yrði mikil andstaða og myndi skemma fyrir þessu ferli ef að það kæmi boðvald að ofan. Við viljum frekar vinna með skólayfirvöldum með þetta að leiðarljósi, og annað sem ég langar líka benda á að í fyrstu ræðu minni hérna þá bendi ég á allan þennan flókna feril sem að fara í gang, og ég vil bara minna á það sem gerðist 2021. Ef við erum að offlaða kerfið í einu, þetta er mjög mikið í gangi núna, þá hætta á að eitthvað fari úrskeiðis. Mér langar bara að ítreka það, og þess vegna erum við með þessa breytingartillögu og ítreka þetta langtímaverkefni. Það eru ekki allir sigrar eða ekki kakan borðið í einum bita eins og oft sagt, og takk fyrir. Þá hefur borgarfulltrúinn Helga Þórðardóttir lokið máli sínu og einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir að veita andsvar og það er borgarfulltrúinn Magnea Gná Jóhannsdóttir. Já, forseti, ég þakka borgarfulltrúnum fyrir sína ræðu og breytingartillöguna á tillögu okkar í Framsókn. Mér langaði svona ljósi þess að Miðstöð menntunar og skólaþjónustu hefur gefið út í sínu leiðbeiningum samræmt námsmat og þetta próf að þau þeir leggja áherslu á það að öll börn taki þetta próf í 4. og 10. bekk og þau mæla með því. Þannig að mér langaði að spyrja hver pólitíska sýn meirihlutans væri varðandi það hvort þessi próf eigi að vera valkvæð og skylda fyrir þessi árganga. Af því að mér finnst þessi tillaga kannski ekki gefa skýrt til kynna. Þarna er verið að fela sviðinu ákveða eða eigi eitthvað samtal hvort við eigum að gera þetta eða ekki. Þannig að mér langaði að spyrja hver er pólitíska sýnin, á þetta að vera skylda eða eigum við að gera þetta í einhverju skólum eða eigum við ekki að gera þetta varðandi þá alla þessa árganga. Ég veit að þetta er skylda í þessum 3 árgangum en umfram það langar mig að vita hver pólitíska sýnin er.
Því mér finnst það mjög mikilvægt að við séum þá ákveða það hér hvort við ætlum að taka þetta upp sem skyldu en ekki fela sviðin að fara með það valda. Því við erum heldur ekki í tillögunni, breytingartillögu meirihlutans ekki talað að fela skólafrístundaráði að fara yfir þetta heldur sviðinu. Þá borgarfulltrúin Magnea Gná Jóhannsdóttir lokið við að veita andsvar og svara það andsvari borgarfulltrúin Helga Þórðardóttir. Forseti, ég vil þakka fyrir þessa fyrirspurn og það pólitísk sýn okkar og við viljum fá þetta fyrir fleiri árganga. Við, eins og ég lýsti hér í lok ræðu minnar, að þá óttast ég að kerfið ráði ekki við að taka allt inn í einu og það líka bara mjög mikilvægt, þetta ferli hefur allan tíman verið í góðu samráði við skólasamfélagið og ég lít svo á að það sé mjög mikilvægt að því verði haldið áfram. Þá borgarfulltrúin Helga Þórðardóttir lokið við að svara andsvari og veitir þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúin Magnea Gná Jóhannsdóttir. Já, forseti, þakka fyrir svarið. Mér langaði þá bara því að það sérstaklega mælst til þess að allir taki þetta próf í 4.–10. bekk, þannig að það rétt skilja á mér að meirihlutinn ætli þá að koma með tillögu seinna fyrir þá skólafrístundaráð eða borgarstjórn að þetta verði tekið upp á næsta ári eða þar næsta ári eða hvernig sem það af því að í þessari breytingartillögu ekkert kveðið á það að við ætlum að gera þetta. Heldur erum við að fela skólafrístundasviðinu sjálfu eiga samtal við fagaðila, en það engin ákvörðun það hvort við ætlum að gera þetta ekki. Þannig að það þarf væntanlega að taka þá ákvörðun seinna í skólafrístundaráði og það svona spurningin. Ætla meirihlutann þá að koma með tillögu það að við ætlum að gera þetta seinna? Og hvenær þá? Þá borgarfulltrúin Magnea Gná Jóhannsdóttir lokið að veita andsvar öðru sinni og svara þá andsvari öðru sinni borgarfulltrúin Helga Þórðardóttir. Forseti, ég var áhrendur. Ég ekki alveg að skilja þetta en sko við byrjum þarna, við byrjum og sjáum hvernig þetta gengur. Við erum ekkert að fara, það stendur í bara reglunum að skólayfirvöldum sé falið að gera þetta og stjórnsýslunni eða sveitarfélögum. Þannig að við erum ekkert að gefa það vald neitt frá okkur þó við byrjum á samtali. En ég vil líka segja, ég las, það var eitthvað eitt orð vitlaust sem ég las upp, það var búið að breyta, það hafði sett inn hvort ég þurfa að lesa breytingartillöguna aftur. En já, takk. Þá hefur borgarfulltrúin Helga Þórðardóttir lokið við að svara andsvar öðru sinni og telst á andsvörum undir þessar ræður lokið og næstur á mælendaskrá borgarfulltrúin Kjartan Magnússon. Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég vil þakka fyrir þessa umræðu sem hefur átt sér stað menntamál hér í dag. Mér finnst þessi umræða að mörgu leyti hafa verið góð hjá, bara vil ég segja, borgarfulltrúum allra flokka. Ég býst ekki við að, og þó ekki sér til annars að hafa bara dregið fram ólík sjónarmið, ólíkar áherslur flokkana í menntamálum. Býst þó sem ekki við að neinn hafi skipt skoðun, en það er til nokkurs unnið ef allir vita rauninni hvaðan þeir koma og hvert þeir eru að fara, þó sé ekki alveg sammála. Og slík skoðanaskipti bara að finna góða, því þetta er auðvitað málaflokkur þar sem að þarf alltaf að endurskoða viðhorf sín. Og ég kem upp að því lagst nú að fara í andsvar áðan, ég gerði undansetning í ræðu minni verkefni sem að farið í og kynnt við mikilli viðhöfn árið 2014 að höfuðborgarsvæði yrði leiðandi í skólamálum á Norðurlöndunum. Þetta verkefni var, eins og segi, kynnt með mikilli viðhöfn og þetta var í tengslum við skýrsluútgáfu vegna sóknaráætlunar höfuðborgarsvæðisins og það var mikið efni sem var
miklar yfirlýsingar sem fylgdu þessu og maður skildi það á sínum tíma þannig að þessi vinna, þetta væri mjög metnaðarfullt verkefni, ekki skal ég draga úr því, og þetta ætti að vera hryggjarstykki í umbótum í menntamálum í borginni á árunum, allan á næstu árum þar á eftir, enda þarna árið 2014 var mörgum orðið ljóst og ég lit kannski á að með þessari vinnu væri þáverandi meirihluti svolítið að viðurkenna að pottur væri brotinn í menntamálum og var að sýna lofsverðan vilja til þess að snúa við blaðinu. Og þarna held ég að hinn kókunni borgarfulltrúi Skúli Helgason hafi verið orðinn formaður skóla- og frístundaráðs. Ég held að hann hafi verið á þessum blaðamannafundi og langar bara til að ítreka spurningum mína það hvernig hvort að þessi vinna fór ekki alveg af stað. Þarna var verið að kynna hana. Stendur þetta verkefni ennþá yfir? Er því lokið? Hver var árangurinn? Sem sagt, ef að vinna stendur ennþá yfir, sem ég veit ekki, hvernig gengur vinnan? Er þessu verkefni lokið? Það hást 2014 kannski í lokið og ef því lokið, hvernig var árangurinn metinn? Var skilað skilaskýrslu þar sem farir árangurinn? Allt saman æskilegt svona í verkefnastjórnun, talningi þegar stór og metnaðarfull verkefni að ræða. Það verið gott ef borgarfulltrúinn geti upplýst okkur þetta. Þá hefur borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon lokið máli sínu og einn hefur óskað eftir að veita andsvar og það er borgarfulltrúinn Skúli Helgason. Já, forseti ágæta borgarstjórn, það er bara mér ljúft og skylt að upplýsa borgarfulltrúan þetta verkefni. Ég var reyndar ekki orðinn borgarfulltrúi á þessum tíma, var ráðinn sem verkefnastjóri í nokkra mánuði á hálfu samtaka sveitarfélaga á höfuðborgarsvæðinu og þeir eiga alfarið þetta verkefni sem að gekk út á að horfa svolítið á breiðu línurnar í menntakerfinu almennt, ekki bara í Reykjavík heldur á öllu höfuðborgarsvæðinu en reynda með landi allt undir og allt skólakerfið alveg frá leikskóla og upp í háskóla. Það hefði þurft að mínum að fylgja þessu betur eftir, það náðist ekki samkomulag það innan SSH að setja fjármagn í innleiðinguna, til dæmis að ráða starfsmann sem var lykiltillaga í þessu. Ég get sagt frá hendi borgarinnar að þegar að ég tók við sem formaður skóla- og frístundaráðs þá voru ýmsar tillögur þarna sem að við nýttum í framhaldinu, til dæmis til þess að bæta starfsaðstæður í skólunum, til þess að setja meiri áherslu á málefni barna með annað móðurmál en íslensku, þar sem að fjárveitingar voru margfaldaðar á árabilinu eftir 2014 og sérstaklega fram til 2018 og margt fleira sem að unnið var í. En þarna voru tillögur sem tengdust líka framhaldsskólunum og þessum efri skólastigum. Þá hefur borgarfulltrúinn Skúli Helgason lokið við að veita andsvar og svara það andsvari borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon. Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég vil þakka borgarfulltrúa Skúla Helgasyni fyrir gott svar og ég held að það sé kannski lærdómurinn sé kannski þessi að við eigum eins og við getum að byggja ofan á þá vinnu kannski sem þegar hefur átt sér stað. Ég sé ekki annað að þetta verkefni var mjög metnaðarfullt, ég átta mig ekki alveg á því hvernig að því var unnið, það var mjög lítið fjallað til skóla- og frístundaráði á þeim tíma, kannski svolítið tínt verkefni, eitthvað hefur þó verið gert og ég held að sé mjög og ég veist ekki það eftir að lesa plaggið að það var mikill metnaður sem réð þessu þegar þetta var samþykkt, mjög mikilvægt fyrir okkur að hafa yfir sín þar hvernig svona verkefnum reiðir af og meta hvort það sé að byggja ofan á þau eða hvort að þetta hefur bara kona niður. Þess vegna væri auðvitað æskilegast að fá einhverja skýrslu eða minnisblað þessa vinnu en borgarfulltrúinn fór bara nokkuð vel yfir þetta á mjög stuttum tíma. Þá hefur borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon lokið við að svara andsvari og veitir þá andsvar öðru sinni, borgarfulltrúinn Skúli Helgason. Já, forseti ágæta borgarstjórn, ég er alveg sammála Kjartan Magnússyni borgarfulltrúa að við eigum einmitt að byggja á svona vinnu. Það var heilmikið vinna lögð í þetta af hálfu þeirra sem voru í sérstökum stýrihópi verkefni. Gunnar Einarsson, þáverandi bæjarstjóri Garðabæjar, leiddi þá vinnu og gerði það prýðilega. Og eins og segið, við nýttum ýmislegt í Reykjavík. Ég hef ekki alveg sömu yfirsýn yfir það hvernig vinnan var nýtt í hinum sveitarfélögunum á höfuðborgarsvæðinu, en það væri gustug af SSH að draga þetta saman. En auðvitað þetta verkefni sem ekki fékk framhaldslíf eftir að þessar skýrslur sem voru reyndar 3 voru lagðar fram, að þá fór þetta til kynningar í öll sveitarfélögin en innleiðingin var
held ég verði að viðurkenna ekki mjög markviss og helgaði sérstaklega því að það var ekki sérstakt fjármagn sett í að innleiða tillögurnar sem að urðu afurðir af þessari vinnu, nema þá bara óbeint í gegnum það sem við vorum til dæmis að gera í borginni. Þá borgarfulltrúinn Skúli Helgason lokið við andsvaraður sinni og andsvörum þá lokið undir þessari ræðu og næsta mælendaskrá borgarfulltrúinn Alessandra Briem. Forseti, já, ég kem bara upp að því að ég gæti ekki farið í andsvar við öðrum við spurningu sem voru beintist til annarra borgarfulltrúa. Ef það ekki skýrt, augljóslega förum við þá innleiðingu sem í lögunum og sem lagt upp með. Það hefur komið bara mjög skýrt fram í öllu okkar máli og í breytingartillögunum sem við komum með. Framhaldið það hvort það verið farið í innleiðingu og þá á hvaða tímaramma, í hvaða öðrum fögum og í hvaða öðrum árgöngum. Okkar sýn að það ætti að vera í fleiri árgöngum. Nákvæmlega hversu mörgum erum við ekki fyrirfram búin að ákveða en jafnvel öllum. En það fer best á því að eiga það samtal við bara okkar skólasamfélag og okkar sérfræðinga á þess að vera búin að fyrirfram gefa okkur það. En já, ég vona að þetta sé nógu skýrt. Sem sagt, bara augljóslega förum við það sem lagt upp með og við erum þátttakendur í og svo ákveðum við í bara samtali innan skólasamfélagsins og bara með okkar fagfólki hversu hratt eða með hvaða áherslum verður ráðist í að útvíkka þetta eftir því sem að það í boði á vegum miðstöðvar mennta- og skólaþjónustu. Þá hefur borgarfulltrúinn Alessandra Briem lokið máli sínu og einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir að veita andsvar og það borgarfulltrúinn Magnea Gná Jóhannsdóttir. Já, forseti, ég þakka borgarfulltrúnum fyrir sitt ansvar sem ég ger ráð fyrir að sé ansvar við mínu ansvari. Það gott að fá upplýsingar frá meirhlutanum að þau telji það þau vilja hafa þetta í fleiri árgöngum. Mér langaði bara að benda á það, með leyfi forseta, í 5. blaðsíðu leiðbeiningu samræmt námsmat og þessi próf kemur fram tilvitnun hefst mælumst því til að allir nemendur í 4. og 10. bekk sem fylgja sínum árgangi í námi og geta þar með uppfyllt aldursbundin hæfnisviðmið aðalnámskrá taki prófin. Tilvitnun lýkur og þarna þá Menntamálastofnun búin að gefa það út og þau mælist til þess að allir þreyti þessi próf þannig að það sé hægt að vera með nægilega stort úrtak til samanburðar og þetta eitthvað sem Reykjavíkurborg ætti verulega að hafa í huga þegar við erum að ákveða hversu margir árgangar að taka þetta því að flest börn á landinu búa í okkar sveitarfélagi og það hefur verulega þýðingu varðandi úrtakið hvort að við erum með ekki í öllum árgangum. Einhvern þess að hafa þetta hliðsjónar en svo velti ég fyrir mér hvort það hefði ekki átt að koma fram í tillögunni að þetta myndi svo enda til skólafrístundaráði sem ætlar þá að taka ákvörðun á endanum að því ekki ráð fyrir að sviðið sé ekki fara að taka ákvörðun heldur pólitíski fulltrúi í ráðinu. Þá hefur borgarfulltrúi Magnea Gná Jóhannsdóttir lokið við andsvar og forseti minnir borgarfulltrúa á að virða tímamörk í andsvörum. Bara forseti, ég þakka fyrir ábendinguna. Þá telst andsvörum undir þessar ræðu lokið og næstur á mælendaskrá borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, þetta nú búin að vera áhugaverð umræða hérna. Meiri hlutinn ætlar ekki að samþykkja tillögu okkar í framsókn með því að flýta innleiðingu matsferilsins. En svona eitthvað að kanna málið og eiga samtal við sviðið, en tillagan svo óskiljanleg, enda höfum við fengið hérna 2 tillögur af henni inn á þennan fund til kynningar, að það ekkert sagt það hvernig eigi að afgreiða málið á endanum, hvort að það komi hér fram með tillögu inn í skóla- og frístundasvið eða hvert markmiði raunverulega bara að markmiðið að það verði í aðeins fleiri árgöngum heldur en lögbundið lögbundna markmiðið hjá miðstöð menntunar og skólaþjónustu eins og borgarfulltrúi Magnea Gná kom inn á hér áðan, Jóhannsdóttir,
Það sagt að lögbundið markmið, lögbundið skylda, 4., 7. og 9. bekk. En mér langar að lesa aftur það sem stendur í tilmælunum frá MMS. Þegar próf eru stöðluð, með leyfi forseta, mikilvægt að sem flestir nemendur sem lenda í stöðlunarúttaki þreyti prófin, annars hætta á upplýsingarnar þyngd atriða verði ekki réttar og aldursbundin viðmið sem búin verða til á grunni þeirra gefi ranga mynd. Við mælumst því til að allir nemendur í 4. til 10. bekk sem fylgja sínum árganginámi taki prófin. Hér verður aðeins verið svona að tala um það af hverju ætti Reykjavíkurborg að fara á undan og eitthvað svona, en þetta eru leiðbeiningarnar frá stofnuninni. Og svo verði ég aðeins að koma inn á þessa furðulegu umræðu sem ég heyrði hér áðan. Það sem að fulltrúar flokka sem núna eru í ríkisstjórn, Flokkur fólksins og Samfylking, stæra sig af því að hafa komið 2 frumvörpum Framsóknar í gegnum þingið, annars vegar námsmatið og hins vegar námsgagnagerð, hvort tveggja grundvallar kerfisbreytingar í menntamálum í landinu sem Framsókn keyrði áfram á undanförnum árum, á ógleymdum farsældarlögunum sem gerbreyta stöðu barna í landinu, tala síðan það af einhvers konar virðingarleysi og hafa það í flimtingum að ekkert hafi gerst, en leið að þau eigi heiðurinn af stefnumótuninni. Það ber vitni smáar sálir að geta ekki gefið fólki kredit fyrir velunin störf og nota bene það ekki sá sem hér stendur, það bara fólk út í bæ sem voru ráðherrar á þeim tíma sem heiðurinn skilið. Og það rétt að það var Sjálfstæðisflokkurinn á þingi sem stóð í veg fyrir því að þessi frumvörp fóru í gegn, en það aukaatriði hér. Við erum að leggja til hér í Framsókn tillögum að flýta innleiðingunni til þess að bregðast við ákalli úr samræmdum mælingum í PISA, ákalli úr kennarasamfélaginu, frá heimilunum, frá fræðasamfélaginu og frá til dæmis OECD sem segir þið þurfið að gera betur. En það sama staða á venjulega ef að tillagan kemur frá minnihlutanum, þá hún felld, sama hvaða hagsmunir eru í húfi, sama þótt að það séu hagsmunir barna. Og að því leyti hagar meirihlutinn hér í borgarstjórn sér nákvæmlega eins og Sjálfstæðisflokkurinn á þingi á síðasta kjörtímabili. Standi gegn umbótum í menntamálum því pólitíkin tekur yfir. Ég hef alveg skilning á því, Helga Þórðardóttir borgarfulltrúi, að skóla- og frístundasvið sé aðeins hikandi við að innleiða þetta í öllum árgöngum. Þetta krefjandi verkefni. Þetta ný hugmyndafræði en hún byggir á samráði við skólafólk, við kennara, skólastjórnendur og það hefur verið unnið að þessum árabil. Tilrauna fyrirlagnir gengu vel í vor og ég held að það sé allt í lagi í ljósi þess sem hefur verið í umræðunni hér misserum saman það hvernig árangur barnanna ekki í samræmi við það sem við viljum hafa, að við gerum bara kröfu til okkar sjálfra hér. Keyrum á þetta prógram, það tilbúið, staðinn fyrir að vera hikandi. Miðstöð menntunar og skólaþjónustu segir innleiði þetta helst í öllum bekkjum, en staða sveitarfélagana mjög misjöfn. Það eru mörg smærri sveitarfélög sem að ráða kannski illa við þetta allt í einu, þess vegna eru bara 3 árgangar lögbundnir. En við, Reykjavíkurborg, sem eigum að draga vagnin, við ætlum bara svona að setja þetta einhvern veginn undir stólinn með óskýrri breytingatillögu og það afar sorglegt fyrir heimilin í landinu, börnin og skólakerfið. Þá hefur borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson lokið máli sínu og 1 borgarfulltrúi óskað eftir að veita andsvar og það borgarfulltrúinn Skúli, 2 borgarfulltrúar óskað eftir að veita andsvar og fyrst það borgarfulltrúinn Skúli Helgason. Forseti ágæta borgarstjórn, ég vildi aðeins útskýra nánar það sem ég nefndi hér áðan varðandi þetta með lögfestingunni. Í mínum huga það bara staðreynd, þessi lög samræmt námsmat, þau eru samþykkt á Alþingi eftir að ný ríkisstjórn tók við völdum. Ég nefndi ekkert það að sú ríkisstjórn ætti heiðurinn af stefnumótuninni. Það allt annað mál. Það var búið að vinna það mál í mörg misseri og ár.
En auðvitað tók það allt og langan tíma og bara gott að fá það fram hér að það hefur verið þingmenn Sjálfstæðisflokksins sem að stóði í vegi fyrir því að þessi lög næðu fram að ganga. Ef marka má orð borgarfulltrúa Einars Þorsteinssonar. En stóra málið Einar Þorsteinsson borgarfulltrúa er auðvitað ekki þetta. Hver að menn sé að reyna að hirða kredit fyrir lögfestingunni eða greita sig með stolnum fjöðrum. Það er engin að því. Punkturinn er þessi, hvernig í veröldinni datt mönnum í hug, menntamálaráðherra Framsóknarflokksins á sínum tíma, að leggja samræmdu prófin af og ekkert kom í staðinn í heil 4 ár. Engar samræmdar mælingar á námsárangri barna hvorki í Reykjavík né annars staðar á landinu. Það er risamálið sem við ættum að vera að tala um, hvernig datt mönnum í hug að vinna með þeim hætti. Þá hefur borgarfulltrúinn Skúli Helgason lokið við að veita andsvar og svara það andsvari borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson. Forseti, ég tek bara heils hugar undir þessa athugasemd borgarfulltrúans Skúla Helgasonar. Þegar lagt var að stað í samráðsferlið og stefnumótununa með starfshópnum, það átti að taka 1 ár. Þannig að samræmduprófin voru lögð niður, svo var Menntamálastofnun ófærum að leiða málið. Það tók langan tíma að standa í þessu samráði og það var rosalega vont. Þeim mun meiri ástæða til þess að hraða innleiðingunni nú þegar það er tilbúið. Jón Gnarr, fyrrverandi borgarstjóri, sagði það að breyta skólakerfi, það er svona dálítið eins og að færa kirkjugarð. Það er ekki mikil hjálpað innan, hann var fyndinn, en það er kannski sannleikskorn í þessu. Og það tók tíma að keyra fram þessar breytingar. Nú eru þær tilbúnar og þeim er meira ástæði til þess að innleiða þær hratt og örugglega. Ég held að þetta sé tilbúið og ég held að kerfið okkar geti ráðið við það. Í tillögun okkar er kveðið á samráð og samstarf við skólastjórnendur, eðli máls samkvæmt, en þetta hik, það er óskiljanlegt. Þá hefur borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson lokið við að svara andsvari og veitir þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Skúli Helgason. Já, forseti ágæta borgarstjórn, ég held að það sé klár vilji, okkar pólitísku vilji eins og Helga Þórðardóttir, formaður skóla- og frístundaráðs, sagði hér áðan í salnum, að gera þetta eins hratt og vel og mögulegt er. En auðvitað viljum við standa þannig að málum að framkvæmdin verði sem best og vönduð. Og það kallar á samtal við skólasamfélagið þar sem að menn álagsprófa þá hugmynd að bæta fleiri árgangum inn. Ég held að það sé ekki ábyrgt á okkur að ákveða það fyrirfram að við getum lagt þetta fyrir alla árganga á þessu skólaári sem er hafið. Við erum með næstu 40 grunnskóla í borginni. Það er ekkert annars sveitafélag sem kemst nálægt okkur í þeim efnum og við þurfum að vera alveg viss það, ekki síst með hliðsjón af forsögunni og miklum vandræðagangi sem að samræmd próf á Íslandi hafa lent í á þessum áratug, að framkvæmdin yrði eins og bestur er á kosið. Þá hefur borgarfulltrúinn Skúli Helgason lokið við að veita andsvar öðru sinni og svara þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson. Forseti, ég hef alveg skilning á þessu, að þið séu hikandi við þetta, að fara svona hratt í þessar breytingar og innleiðingu í þessu stóra kerfi. En pólitíkin þarf stundum að segja hvað hann vill. Og ég hefði viljað sjá þessa breytingatillögu kveða fastar á orði það hvert raunverulega markmiðið er. Og ég held að heimilin í borginni sem baksa núna við heimalærdóminn fyrstu vikurnar í skólanum þurfa að fá skýr skilaboð það að borgin ætli sér að tryggja öflugt viðbragð við stöðunni í skólakerfinu þar sem árangurinn er ekki nægilega góður þrátt fyrir að við séum með frábæra kennarastétt, frábæra skólastjórnendur, frábær foreldrasamfélög og þessa flottu kynslóð barna. Það er allt til staðar. Ég held að pólitíkin þurfi að segja skýrt hvað hún vill. Þá hefur borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson lokið við að svara andsvar öðru sinni og næst til að veita andsvar er borgarfulltrúinn Helga Þórðardóttir. Forseti, hér hefur mikið verið talað að fólk segja að hrósa sér eitthvað sem það á ekki skilið að hrósa sér fyrir. Ég vil taka það fram að ég hrósaði fyrirvænandi
mennta- og barnamálaráðherra og hins vegar allt í lagi að tala að það tókst að koma sér í gegn og það allt í lagi að fagna og það mikilvægt að segja frá því að það var mikið samráð haft við skólafólk, mikið samráð og því ber að fagna og þess vegna afskaplega leiðilegt finnst mér og svona svolítið diss að breytingar á skólakerfinu eins og að flytja kirkjugarð eins og hér kom fram. Því að og með þessar breytingatillögu því að það hefur verið haft þetta samráð og með þessu vegna þess að ég kynnti mér og til þess að þú svarar eftir fyrirgefið orðalagið að það kallað eftir okkar afstöðu og hún sterk. Þá hefur borgarfulltrúin Helga Þórðardóttir lokið að veita andsvar og svara þá andsvari borgarfulltrúin Einar Þorsteinsson. Forseti, ég var einmitt að reyna að benda á það hvað samráðið var gott í þessu verkefni að búa til samræmda matsferilinn og tók sem dæmi ummæli sem höfður eftir Jón Ignar Rífon, ég hafi ekki farið rangt með þau, að það sé erfitt að breyta svona stórum og öflugum kerfum og stundum sé ekki vilji inn í kerfunum til þess að gera breytingar. En í þessu verkefni var viljinn til staðar af því fólk var orðið þreytt á samræmdu prófunum og tölduð ekki gagnast. Þess vegna tel ég mikilvægt að keyra á þessar breytingar og gagnrýni mín á stolnar fjaðrir var nú aðalega á Samfylkinguna en þú varst sanngjörn í þinni ræðu og ég þakka fyrir það. Þá hefur borgarfulltrúin Einar Þorsteinsson lokið að svara andsvari og veiti þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúin Helga Þórðardóttir. Forseti, takk fyrir það borgarfulltrúi Einar Þorsteinsson. Ég vil bara segja það að það skýr vilji hjá okkur að þetta takist á öllum skólastigum og fólk getur það ef það ræður við það. En við fengum ákall að það kæmi ekki boðvald og ofan. Skólarnir eru fjölbreyttir en við erum að senda skýr skilaboð með það að markmiði að leggja námsmatið fyrir í fleiri árgöngum. Það markmið. En þú veist, ég bara, eins og ég lýsti hér ferlinu áðan, þá ég bara að heyra, þetta ekki alveg tilbúið. Og sko ég bara krossa fingur og vona að þetta gangi vel. Þá hefur borgarfulltrúin Helga Þórðardóttir lokið að veita andsvar og svara þá andsvari borgarfulltrúin Einar Þorsteinsson. Forseti, já, ég þakka andsvarið. Ég hef óbilandi trú á skólastjórnendum í okkar öfluga skólakerfi sem að fylgjast með þessari umræðu og þurfa að sitja undir gagnrýni það að kerfið sem þeir starfa í og eru stjórnendur í sé ekki nægilega gott. Við höfum unnið að því að gefa þeim tækifærið, gefa þeim stjórntækið til þess að bregðast við ákallinu breytta skóla og meiri árangur og meiri yfirsýn það hvernig okkur gengur. Ég fulla trú á því að þessir öflugu stjórnendur og kennarasamfélagið allt sé tilbúið að koma með okkur í þessa vegferð. Ég held það. Að sjálfsögðu á ekki að valta yfir einn eða neinn og tillaga okkar felur það í sér að það sé tekið tillit til fjölbreyttra aðstæðna í skólakerfinu okkar. Skólarnir eru ólíkir, líka að takja eigið mið af menntastefninu okkar og þörfum. Þannig að tillagan hefur þetta allt saman í sér sem að gæti mætt áhyggjum innan úr skólakerfinu hraðan á þessari innleiðingu. Þá hefur borgarfulltrúin Einar Þorsteinsson lokið að svara andsvari og forseti minnir enn og aftur á borgarfulltrú að virða tímamörk í andsvörum. Telst á andsvörum þessari ræðu lokið og næsta mælendaskrá borgarfulltrúin Hildur Björnsdóttir.
forseti, ágæta borgarstjórn. Ég þakka ágæta og fróðlega og stundum líflega umræðu hér í dag skólakerfið okkar og hún gríðarlega mikilvæg. Og það sem ég tek eftir í umræðunni að við erum öll í grunninn sammála að við þurfum að gera betur, en við erum ekki endilega öll sammála leiðirnar að því markmiði. Og ég held að hér sé enginn inni að halda því fram að einhverjar lausnir sem eru lagðar til séu alhliða lausnir sem muni algjörlega koma inn sem bjargvættur menntakerfisins. En við erum að leggja til lausnir sem við trúum að geti skilað einhverjum árangri. Mér langar að taka fram, því mér finnst að hafa kannski ekki alveg komist fullilega til skila. Við sjálfstæðismenn erum ekki að tala niður matsferilinn. Við styðjum að hann verði innleiddur, við skiljum að hann getur verið gagnlegt tæki til að mæla árangur og meta hvar úrbóta getur reynst þörf. Við höfum hins vegar áhyggjur af því hvernig samræmda matið var sett inn í þennan matsferil og erum ekki sammála því hvernig það var gert. Við erum þeirrar skoðunar að vilja samræmt próf og við viljum að þau eigi sér stað á 3 stigum grunnskólans eins og reyndar gert ráð fyrir í samræmda matsferlinum. Við viljum hins vegar lokapróf í 10. bekk. Við viljum að samræmdu prófin fari fram sama dag. Þau verði úr öllum helstu hæfni viðmiðum aðalnámskrár og að ekki sé alltaf lagt sama prófið fyrir hvern árgang ár eftir ár. Þetta svona grunngagnrýnin sem við leggjum fram á þetta fyrirkomulag og þess vegna leggjum við fram þessa fyrstu tillögu okkar í aðgerðapakkanum samræmd próf. Ég hef aðeins tekið eftir því umræðu hér í dag, sérstaklega í málflutningi eða aðallega og eingöngu í málflutningi fulltrúa meirihlutans, að það verði að passa að byggja ekki kerfi sem að særir þann hóp sem hefur ekki náð fullnægjandi færni. Og það svolítið upplifunin af kerfinu sem hefur byggst upp hérna kannski síðasta áratuginn, að hún snúi öll að því að svona halda verndarhendi yfir þeim börnum sem ekki ná þeirri færni sem til ætlast og auðvitað viljum við öll hlúa að þessum börnum en við getum ekki byggt allt kerfið upp á þeim. Hvað með þau börn sem að geta hæglega náð árangri? Geta hæglega tileinkað sér þá þekkingu og færni sem gert ráð fyrir. Hvað með þau? Því það eru flest börn. Hvað með þau börn sem eru framúrskarandi? Hvað gerum við fyrir þau? Ég hef áhyggjur af þessu. Við getum ekki bara byggt upp heilt skólakerfi á grundvelli þeirra sem verst standa. Við getum ekki byggt upp skólakerfi þar sem meðalmennska markmið og B best og allir fá þátttökuverðlaun. Við eigum að leggja allt kapp á að öll börn sem ekki glíma við sérstaka skilgreinda námsörðuleika geti tileinkað sér það þekkingu og færni sem stefnt í skólakerfinu. Við sjálfstæðismenn viljum skólakerfi í fremstu röð. Ég hef oft nefnt það að við sem íslensk þjóð stöndum fremst meðal þjóða og ótal mörgum sviðum. Og það vegna þess að eitthvað fólk eins og við tók risastórar ákvarðanir af metnaði og það skilaði sér í þessum árangri. Og nú þurfum við að taka samskonar ákvarðanir fyrir íslenska menntakerfið sem því miður stendur gríðarlega höllum fæti og það mjög sérkennilegt og alvarlegt í öllum samanburði við það hvernig við stöndum að öðru leyti sem þjóð. Við viljum fá gögn, mælitæki og mælanleg markmið í skólakerfið og erum algjörlega sannfærð að öðruvísi náum við ekki árangri. Ég óska eftir því við atkvæðagreiðslu tillöguna að kosið verði hvern lið fyrir sig. Þá Hildur Björnsdóttir borgarfulltrúinn Hildur Björnsdóttir lokið máli sínu og ekki hafa fleiri hvatt sem hljóð undir þessum lið og forseti hefur ákveðið að taka stutt fundarhlé.
Þá fundi framhaldið í borgarstjórn Reykjavíkur og Líf Magnúðardóttir hefur óskað eftir að taka til máls. Borgarfulltrúinn Líf Magnúðardóttir. Ágæta borgarstjórn, ágæti forseti. Ég hef hlýtt á umræður hér í dag af mikilli ákefð, andaktug hef ég setið frammi og hlustað á rökræður og vinsæfnar skoðanir hér á málum. Og hér bara dæmi umræður sem voru bara ágætar og bara gott að takast á og skiptast á skoðunum og hafa ólíka sýn á það hvernig við sjáum menntakerfi fyrir okkur og hvort kennarar séu löngu látnir og ekkert hægt að ýta við þeim nokkurn skapaðan hlut eða ekki. Hver verður að svara því fyrir sig? En ég kem hingað upp og með málsmeðferðartillögu við lið 2 á útsendri dagskrá. Ég frétta því að borist hefði beiðni það að taka upp þessi 5 atriði og greiða atkvæði hvert og eitt. Þannig að snáttu tekið þetta þá kannski 5 tillögur. En ég ætla að leggja til að afgreiðsla verði með þeim hætti að borin upp frávísunartillaga á alla liði í einu. Takk. Þá hefur borgarfulltrúinn Líf Magnúðardóttir lokið máli sínu og hefur borgarfulltrúinn Hildur Björnsdóttir óskað eftir að veita andsvar. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég andmæli þessari tillögu. Það meirihlutanum í sjálfsagt sett að setja fram frávísunartillögur við hvern lið en við stöndum fast við þá kröfu að kosið verði hvern lið fyrir sig eins og fordæmi eru reyndar fyrir hér í þessum sal. Þá hefur borgarfulltrúinn Hildur Björnsdóttir lokið máli sínu og borgarfulltrúinn Magnea Gná Jóhannsdóttir hefur óskað eftir að og hefur svarað þá andsvari borgarfulltrúinn Líf Magnúðardóttir. Já, forseti, ég að bera upp málsmeðferðartillögu að það sé ekki gert. Eins og ég tók fram hér í ræðu minni, þá sagði ég að ég legg til að bera upp alla tillöguna 5 og vísa frá í einni atkvæðagreiðslu. Og það mín réttur sem borgarfulltrúi að bera slíkt upp og að sú málsmeðferðartillaga nái fram að ganga. Þá hefur borgarfulltrúinn Líf Magnúðardóttir lokið við að svara andsvari og næst til að veita andsvar borgarfulltrúinn Magnea Gná Jóhannsdóttir. Já, forseti, þetta ekki andsvar heldur athugasemd fundarsköp, það bara vangavelta frá mér hvernig það virkar af því að nú hefur við Framsókn lagt fram breytingartillögu við einum lið í tillögupakka Sjálfstæðisflokksins, það lið 4. Hvernig það myndi fungera virka ef við myndum kjósa frávísunartillagu öllum, þurftum við ekki að taka breytingartillöguna inn fyrst, þetta spurning fundarsköp, hvernig það fungerar. Þá hefur borgarfulltrúinn Magnea Gná Jóhannsdóttir lokið máli sínu og forseti hefur ákveðið að taka stutt fundarhlé. Þú ert búin með þetta.
Þá er fundi framhaldið í... Mæliskrá á Magnu. Mæliskrá. Einn borgarfulltrúi óskað eftir að koma á mælendaskrá, er það borgarfulltrúin Magnea Gná Jóhannsdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, mér langaði aðeins að koma hérna upp og svona velta fyrir mér hvers vegna meirihlutinn leggur til frávísunartillögu, af því að mér finnst oftast eru frávísunartillögur ekki lagðar fram nema málið sé í vinnslu annars staðar eða það er einhver önnur ástæða bak við því. Þannig að mér langaði að fá hérna skýringu á því hvers vegna er lögð til frávísunartillaga í staðinn fyrir að tillagan fari bara í atkvæðagreiðslu og það er greitt atkvæði tillögurnar og ef meirihlutinn er á móti þá getur hann fellt þær. En mér finnst einkennilegt að hér sé lagt fram frávísunartillaga án þess að haldbær rök eru gefin fyrir því að vísa í málinu frá. Þá hefur borgarfulltrúin Magnea Gná Jóhannsdóttir lokið máli sínu og hefur borgarfulltrúin Líf Magneudóttir óskað eftir að veita andsvar. Forseti, já, eins og borgarfulltrúin veit og líka sem kannski fyrrum forseti að þá er til þrenns konar afgreiðsla í borgarstjórn og í ráðum og nefndum. Það er að fella tillögur, það er að vísa frá tillögum eða það er að samþykkja tillögur. Allt eru þetta kosti sem allir borgarfulltrúar hafa yfir að ráða og þeir þurfa ekki að rökstyðja það frekar en nokkuð annað. Þannig að þetta veit borgarfulltrúinn og ég held að við þurfum ekkert að hafa fleiri orð þetta og ganga til atkvæða frávísunartillögu sem ég bar upp. Þá er borgarfulltrúin Líf Magneudóttir lokið að veita andsvar og svara þá andsvari borgarfulltrúin Magnea Gná Jóhannsdóttir. Já, forseti, ég þakka borgarfulltrúin Líf Magneudóttir fyrir sitt andsvar. Mér finnst það ljóst að frávísunartillögunni jafngildir passi við umræðinni. Hér er ekki verið að leggja gegn henni né samþykkjana, heldur á bara að segja pass við þessum tillögum öllum. Þá er borgarfulltrúin Magnea Gná Jóhannsdóttir lokið við að svara andsvari og veitir þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúin Líf Magneudóttir. Já, forseti, það eru auðvitað túlkun borgarfulltrúans og er henni algjörlega frjálst að hafa þessa skoðun og túlka hluti hvernig sem henni hendar. En sannleikurinn kann að vera annar. Þá er borgarfulltrúin Líf Magneudóttir lokið við að veita andsvar öðru sinni og svara þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúin Magnea Gná Jóhannsdóttir. Já, forseti, ég þakka Líf Magneudóttir aftur fyrir andsvar. Ef að sannleikurinn annar, eigum þá ekki bara að kjósa tillöguna og fá þann sannleika fram í staðinn fyrir að segja pass. Þá er andsvörum undir þessar ræður lokið og hefur borgarfulltrúin Hildur Björnsdóttir óskað eftir að koma á mælendaskrá. Og næsta mælendaskrá er borgarfulltrúin Hildur Björnsdóttir. Forseti, ég kem hingað upp til að lýsa furðu minni á þeirri málsmeðferðartillögu sem borgarfulltrúi Líf Magneudóttir ber hér upp fyrir hönd meirihlutans. Það er að mínu mati algjörlega óskiljanlegt að hér sé ekki hægt að taka 1 mínútu á þessum fundi til að afgreiða hverja tillögu fyrir sig sjálfstætt. Þetta eru 5 tillögur sem við sjálfstæðismenn, stærsti flokkurinn hér í borgarstjórn, teljum brýnt að verði innleiddar og samþykktar til að ná hér auknum árangri í skólakerfinu. Og hér er ekki vilji til að afgreiða þær. Og eina ályktunin sem að dregur er að það séu ekki samstaða í þessum meirihluta hvernig eigi að afgreiða þær, heldur eigi bara að vísa þeim frá, eins og þetta er þegar að meirihlutar hér hafa verið ósamstíga og ekki geta komist að sameiginlegri niðurstöðu. Þá bendi ég á að þann 4. mars á fundi borgarstjórnar, annar fundurinn sem þessi nýji meirihluti var hér við völd í borginni, þar lagði meirihlutin fram 25 tillagna pakka í fyrsta máli þessa fundar og hverja á eina tillögu var kosið sérstaklega. Og við sjálfstæðismenn förum fram á að okkar tillögu fari með sama hætti og að tillögur okkar verði bornar upp til atkvæða með sjálfstæðum hætti. Þá er borgarfulltrúin Hildur Björnsdóttir lokið máli sínu og 2 borgarfulltrúar hafa óskað eftir að veita andsvar og borgarfulltrúin Líf Magneudóttir.
Forseti, það alrangt að frávísun sé ekki afgreiðsla. Frávísun sannarlega afgreiðsla eins og ég fór yfir hér áðan í andsvari mínu við Magneu Gná Jóhannsdóttur borgarfulltrúa. Og svo langar mig einnig að halda því til haga að sú tillaga sem að borgarfulltrúin tók til samanburðar, það aldeilis ólíkt vegna þess að það kom fram beiðni að kjósa hverja tillögu fyrir sig og við henni var orðið. Það kom engin frávísunartillaga á þeim fundi þannig að það var ekki afgreitt og auðvitað hefði það komið fram að þá hefði hún líklega verið felld. En núna eru aðstæður þannig að hér borin upp frávísunartillaga og við greiðum atkvæði hann í heild sinni eins og hún var borin upp í ræðustól. Þá borgarfulltrúin Líf Magnúðardóttir lokið að veita andsvar og svara þá andsvari borgarfulltrúin Hildur Björnsdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég algjörlega ósammála því að þetta sé ósamanburðarhæft mál hvað varðar tillöguflutning meirihlutans á borgarstjórnarfundi 4. mars. Svo það sé sagt, almennt nú það ákveðin regla að þegar að flokkar vísa frá tillögum og þá það vegna þess að þær eru ekki tækar til afgreiðslu, þær heyra ekki undir þann vettvang þar sem atkvæðagreiðsla fer fram, mál eru jafnvel þegar í vinnsluðin í kerfinu eða eitthvað af þeim toga, en það á ekki við í þessu tilfelli og full ástæða til þess að greiða hér atkvæði þessi mál eitt af öðru. Þá borgarfulltrúin Hildur Björnsdóttir lokið við að svara andsvari og veitir þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúin Líf Magnúðardóttir. Forseti, já, borgarfulltrúin getur verið ósammála því en svona þetta nú samt í samþykktum sem við sannarlega höfum samþykkt hér á vettvangi borgarstjórnar og ég tel tilefni til að hvetja alla borgarfulltrúa til þess að renna yfir samþykkti borgarstjórnar með reglulegu millibili. Þá borgarfulltrúin Líf Magnúðardóttir lokið að veita andsvar öðru sinni og telst þá andsvörum. Nei, borgarfulltrúi Alexandra Brím, varst þú að biðja andsvari? Ég baði andsvari og ég reyndar gæti það verið búin með andsvörin mín en ég ætla að vera snögg áður en þið fatti það. Það alvanalegt að tillögum sé vísað frá þegar þær eru einhvern hátt ótækar til afgreiðslu. Sem dæmi má taka í þessum tillögupakka Sjálfstæðisflokksins lagt til að við breytum einkannaskala í trássi við aðalnámskrá sem við einfaldlega getum ekki gert, við getum ekki afgreitt þessa tillögu. Þannig að, já, við teljum hann ekki tæka til afgreiðslu. Forseti, ágæta borgarstjórn, það ágætt að fá það staðfest í máli borgarfulltrúans Alexandru Brím að almennt málum vísað frá þegar þau eru ekki tækt til afgreiðslu. Ef að borgarfulltrúin hefði nú lesið til okkar sjálfstæðismanna þá leggur hún ekki upp með það að við breytum hér einkunnaskalanum í Reykjavík heldur að við hefum samtal við ráðuneytið að gera þær breytingar sem nauðsynlegar eru til að það verði einmitt hægt. En ef að borgarfulltrúanum finnst þessi tiltekna tillaga ekki tækt til afgreiðslu þá hægt að vísa henni frá en afgreiða hinnar. Og þess vegna köllum við eftir því að hver tillaga sig verði afgreidd sérstaklega. Þá borgarfulltrúin Hildur Björnsdóttir lokið að svara andsvari og telst þá andsvörum undir þessar ræður lokið og næstur á mælendaskrá borgarfulltrúin Einar Þorsteinsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég brá mér hérna frá og meðan það var verið að mæla fyrir þessari frávísunartillögu, var í símanum frammi og ég algjörlega undrandi á þessari tillögu. Alexandra Brím borgarfulltrúi nefnir hér réttilega að tillögum gjarnan vísað frá ef að þær eru þegar í vinnslu eða alls ekki á sviði borgarinnar eða ótækar. Það ekkert í tillögum Sjálfstæðisflokksins hér í menntamálum sem að uppfyllir þessi skilyrði. Þannig að ég bara skil ekki alveg hvað málið. Við erum ekki sammála öllu við í Framsókn sem að kemur fram í þessum tillögum en við myndum sannarlega vilja fá að greiða atkvæði einstaka liði hennar af því að við erum sammála sömu en ekki öðru. Og til hvers erum við hér í borgarstjórn ef ekki til þess að upplýsa almenning, kjósendur í Reykjavík, fólkinu sem að hugsa skólamál og menntamál og hefur áhyggjur af stöðunni,
að leyfa þeim að fylgjast með hvaða ákvarðanir við erum að taka, hvaða ákvarðanir við erum ekki að taka. Og þetta er salurinn sem að við eigum þessi skoðanaskipti fyrir opnum tjöldum. Og hér er komin fram tillaga. Og við erum búin að vera að tala hann í allan dag. Og þá að ljúka umræðinni með því að vísa bara málunni frá. Í lok umræðinnar. Til hvers erum við að hittast hérna í borgarstjórn ef að það er ekki hægt að halda einfalda atkvæðagreiðslu í lok málsins? Hvað snýst þetta? Snýst þetta það að þessir flokkar sem að núna mynda meirihlutann ná ekki alveg saman atkvæðagreiðsluna, hvernig á að afgreiða einstaka liði? Það er alveg skiljanlegt. Það er margt í þessu sem að nýtur stuðnings innan sumra stjórnmálaflokka og annarra ekki. Ég átta mig ekki á því. En mér finnst það ekki lýðræðislegt. Og ég held að borgarstjórnarflokkur Pírata hljóti að taka undir það er ekki lýðræðislegt að vísa bara svona 5 tillögum frá að þess að greiða bara það atkvæði. Og ég meina, íbúar er rétt að þau vita hvað okkur finnst þessi mál. Símabann, þetta var bara risastór frétt á ríkisfjölmiðlunum í gær, mjög áhugavert. Móttökudeildir, þetta er allt saman áhugavert. Og samræmd próf, það er bara í hverjum þætti á fætur öðrum verið að tala samræmd próf og samræmda námsferilinn og allt fær þetta mikla athygli. Svo komum við inn í þennan sal, við kjörnir fulltrúar, það eru tillögur þessi mál og það var bara ekki að greiða atkvæði. Ég bara skil ekki hvaða vandræðagangur þetta er. Af hverju getur meirihlutinn ekki komið bara saman fram og sagt hvað honum finnst þetta? Ég meina ef að þið værið á móti þessu öllu, felliði þá tillögurnar frekar. Það er bara miklu hreinlegra. Af því að með því að samþykkja þær ekki, þá eru það að fella þær. Og það að vísa þeim frá er bara svona dálítið eins og að læðast út bakdýramegin á þess að nokkur taki eftir því. Þá er borgarfulltrúin Einar Þorsteinsson lokið máli sínu og næsta mælendaskrá er borgarfulltrúin Líf Magnúðardóttir. Ágæti forseti, mikið er þetta óskaplega skemmtilegt allt saman. Mér langar að benda ykkur á að hér er búin að standa yfir umræða í 3 tíma menntamál þessar 2 liði, skólamál. Ég held að öllum þeim sem er að hlusta á útsendingu borgarstjórnar ætti að vera það fullljóst hvað borgarfulltrúum finnst og hvað hver stendur í þessari umræðu og í umræðu menntamál. Mér finnst þetta bara, ég verð að segja, mér finnst þetta bara mjög fálmkennt þar sem við erum að ræða einhverja svona teknokratískan orðhengilshátt hvað það er að greiða atkvæði og hvað það er að greiða ekki atkvæði. Borgarfulltrúar ættu auðvitað að vita betur og hafa kynnt sér samþykktir borgarstjórnar. Og nýju borgarfulltrúar í upphafi kjörtímabilis ættu náttúrulega að leggjast yfir þetta og vita hvernig fundarskap eru í borgarstjórn og samþykktir borgarstjórnar. Þetta er eiginlega bara hálfvandræðalegt. En sko, frávísun er afgreiðsla, eins og ég fór yfir í andsvari, að samþykki tillögu, það er afgreiðsla og að fella hana, það er líka afgreiðsla. Og það er ekkert, ég meina, augljóslega ef að tillaga er felld að þá er ekki samhugur með hana og hún er bara felld, fólk er ekki til í hana. Frávísun gæti verið túlkuð á sama hátt. Það er líka afstaða. Þetta er allt afgreiðsla. Mér langar líka að benda fólki á að á lið 2 útsendri dagskrá stendur tillaga borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins 5 aðgerðir í menntamálum. Og ef að málfræðin bregst mér ekki, þá stendur tillaga en ekki tillögur. Tillaga er eintala, nafnorð í eintölu, tillaga. Tillaga borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins 5 aðgerðir í menntamálum sem væntanlega haldast allar í hendur
af því að það er eitthvað stórt og mikið sem á að breyta öllu og gera allt mikið betra. Þannig að Reykjavíkurborg verði fremst þjóða í öllu því sem að verður lagt fyrir nemendur í grunnskóla í árangri, fremst þjóða, nota bene. En allt í lagi, ég ætla nú ekki að standa hér og gera eitthvað grín að þessu. Ég kom hingað upp og ég var með frávísunartillögu á tillögu Sjálfstæðisflokksins og það er auðvitað fullur réttur hérna allra að biðja það að 5 þáttatillaga sé borin upp í 5 liðum. Það er bara alvanalegt, það hefur oft verið gert. Það var meðal annars gert hérna þegar við lögðum fram 21 tillögu í einni tillögu. Þá var hún borin upp að því að það kom beiðni úr sal að hún skildi borin upp í þessum liðum sem að við hérna undirbyggum hana. Sjálfsagt að verða við því. Hér er ég hins vegar með málsmeðferðartillögu að afgreiða tillögu Sjálfstæðisflokksins með frávísun í heilu lagi. Það gengur lengra, það skal borið upp og við greiðum atkvæði það. Svo getið þið farið heim og rætt þetta við ykkar vini og vandamenn og kunningja hvernig megi túlka þessa afgreiðslu og leggja þessum hérna 5 flokkum eitthvað til sem er satt eða ekki. Það er bara undir ykkur komið hvernig þið verið í kvöldinu með fjölskyldum ykkar. Þá hefur borgarfulltrúinn Líf Magnúsdóttir lokið máli sínu og hefur annar borgarfulltrúi óskað eftir að komast á mælendaskrá og það er borgarfulltrúinn Dóra Björt Guðjónsdóttir. Forseti, bara áhugaverðar pælingar með hérna afgreiðslu á þessu máli. Mér finnst allt í lagi að gera örlítið betur grein fyrir svona þeim sjónarmiðum sem ég hefist koma til álita varðandi frávísun. Við höfum oftast notað frávísun þegar tillögur eru ekki tækar eða eru í öðrum farvegi og þegar koma að þessum 5 punktum sem að falla undir tillögur Sjálfstæðisflokksins þá á það við þá punkta að okkar mati. Punktur númer 1, þar er nýr námsferli samþykktur mál því í skýrum farvegi frávísun. Númer 2 er í aðalnámskrá tillaga ekki tæk frávísun. Númer 3, það er unnið af þessu í samstarfi skólasamfélagið. Farið hefur verið yfir árangur þess hér í dag í pontu frávísun. Númer 4, það er form fyrir þetta nú þegar starfandi eins og við þekkjum best hér og er þetta því í skýrum farvegi frávísun. Númer 5, það eru skýr markmið betri árangur í PISA og læsi í menntastefnu og aðgerðir sem að snúa að þessu er því í farvegi frávísun. Þannig að þetta er bara eins og við erum vön. Takk. Þá er borgarfulltrúinn Dóra Björt Guðjónsdóttir lokið máli sínu og einn borgarfulltrúi óskað eftir að veita andsvar og er það borgarfulltrúinn Hildur Björnsdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég ætla bara í einföldu máli að lýsa mig ósammála þessari upptalningu borgarfulltrúans og bendur svo á að við varum bara löngu búin með þessa atkvæðagreiðslu og hefði bara fengið þessi stað. Í staðinn erum við eða tímið þetta mars. Þá hefur borgarfulltrúinn Hildur Björnsdóttir lokið við að veita andsvar og telst þá andsvarum þessar ræður lokið og hér með lokum við mælendaskrá og forseta hefur borist óskir úr öllum hópnum fyrir þessa atkvæðagreiðslu. Það er alveg nokkuð ljóst, veit ekki svona hvar ég á að byrja. Borist hefur málsmeðferðartillaga samstarfsflokkanna og verður kosið hana fyrst, áður við kjósum tillögu Sjálfstæðisflokksins á lið 2 á útsendi dagskrá og borist hefur beiðni nafnakall. Ég ætla að verða við því líka. Þannig að nú göngum við til atkvæða. Það er verið að útbúa nafnalistan? Það er verið að útbúa nafnalistan. Og forseti tekur 2 mínútna fundarhlé meðan útbúið er nafnalisti fyrir atkvæðagreiðslu með nafnakalli.
valdi í borgarstjórn Reykjavíkur. Þá göngum við til atkvæða málsmeðferðartillögu samstarfsflokkanna og atkvæðagreiðslan fer fram með nafnakalli. Þetta svo bingo, miklu skemmtilega. Hvernig það? 11. Komið er upp talan 11 og það er borgarfulltrúin Helga Þórðardóttir. Já eða nei? Já, til mig að setjast. Já. Og þú líka setjast. Já. Átti ég bara að segja fyrstu töluna? Þetta er bara einn tal. Vitna því að sé, já, þetta sé bingo. Þetta sé bingo. Núna setur ef það vart bergum mann. Þú byrjar á Helgu og svo heldur áfram hér. Þú slappir sjálf þér. Og þú greiðir ákveðið síðust. Þannig að þú ferð hérna áfram hérna niður og hérna niður. Og bara já eða. Og klárar heilu og svo ert þú síðust. Og fyrir hvað? Hjálmar. Hjálmar farin og Sara komin. Já. Svona. Það bara Sara hérna. Þetta óverist á þessu. Þannig að já. Og ég segi bara já eða nei. Þá hefst atkvæðagreiðslan. Helga Þórðardóttir. Já. Borgarfulltrúin Helga Þórðardóttir segir já. Frávísunartillöguna sem að samstarfsflokkarnir lögðu fram á tillögu ykkar á liður 2 útsendu dagskrá. Og það samstarfsflokkarnir. Borgarfulltrúin Hildur Björnsdóttir. Borgarfulltrúin Hildur Björnsdóttir greiðir atkvæði gegn. Sara Björg Sigurðardóttir. Borgarfulltrúin Sara Björg Sigurðardóttir. Já. Borgarfulltrúin Sara Björg Sigurðardóttir. Já. Borgarfulltrúin Kjartan Magnússon. Nei. Borgarfulltrúin Kjartan Magnússon segir nei. Þá er það borgarfulltrúin Kristinn Jón Ólafsson. Borgarfulltrúin Kristinn Jón Ólafsson segir já. Þá er það borgarfulltrúin Líf Magnúsdóttir. Já, ég samþykki frávísun. Borgarfulltrúin Líf Magnúsdóttir samþykkir frávísun. Þá er það borgarfulltrúin Magnea Gná Jóhannsdóttir. Borgarfulltrúin kýs gegn frávísun. Borgarfulltrúin Magnea Gná Jóhannsdóttir kýs gegn frávísun. Þá er það borgarfulltrúin Marta Guðjónsdóttir. Borgarfulltrúin kýs gegn frávísun. Borgarfulltrúin Marta Guðjónsdóttir kýs gegn frávísun. Þá er það borgarfulltrúin Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir. Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir kýs gegn frávísun. Borgarfulltrúin Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir kýs gegn frávísun. Þá er það borgarfulltrúin Sabine Leskov. Ég segi já. Borgarfulltrúin Sabine Leskov segir já. Þá er það borgarfulltrúin Sanna Magdalena Mörtudóttir. Ég segi já. Borgarfulltrúin Sanna Magdalena Mörtudóttir segir já. Þá er það borgarfulltrúin Skúli Helgason. Já, ég samþykki. Borgarfulltrúin Skúli Helgason samþykkir. Þá er það borgarfulltrúin Þórdís Lóa Þórhallsdóttir. Borgarfulltrúin segir nei. Borgarfulltrúin Þórdís Lóa Þórhallsdóttir segir nei. Þá er það borgarfulltrúin Aðalsteinn Haukur Sverrisson. Borgarfulltrúin Aðalsteinn Haukur Sverrisson segir nei. Þá er það borgarfulltrúin Alexandra Brím. Já. Borgarfulltrúin Alexandra Brím segir já. Þá er það borgarfulltrúin Andrea Helgadóttir. Ég samþykki.
Borgarfulltrúin Andra Helgadóttir samþykkir. Þá er það borgarfulltrúin Árelía Eydís Guðmundsdóttir. Nei. Borgarfulltrúin Árelía Eydís Guðmundsdóttir segir nei. Þá er það borgarfulltrúin Björn Gíslason. Já, borgarfulltrúin segir nei. Borgarfulltrúin Björn Gíslason segir nei. Þá er það borgarfulltrúin Dóra Björt Guðjónsdóttir. Ég segi já. Borgarfulltrúin Dóra Björt Guðjónsdóttir segir já. Þá er það borgarfulltrúin Einar Þorsteinsson. Borgarfulltrúin segir nei. Borgarfulltrúin Einar Þorsteinsson segir nei. Þá er það borgarfulltrúin Friðjón R. Friðjónsson. Borgarfulltrúin segir nei. Borgarfulltrúin Friðjón R. Friðjónsson segir nei. Þá er það borgarstjóri Heiða Björg Hilmisdóttir. Ég segi já. Borgarstjóri Heiða Björg Hilmisdóttir segir já. Þá er það borgarfulltrúin Hildur Björnsdóttir. Hún var komin. Ok, þá er það forseti og hann segir já. Þá er atkvæðagreiðsla búin. Já, 12-11. Og frávísunartillagan var samþykkt með 12 atkvæðum samstarfsflokkanna gegn 11 atkvæðum Sjálfstæðisflokksins, Viðreisn og Framsóknar. Og þá er tillögunni hér með vísað frá. Þá ætlum við að halda áfram og ætlum að fara í næsta lið sem er liður 3 og við þeim lið barst breytingatillaga samstarfsflokkanna sem borist hefur borgarfulltrúum. Óskar borgarstjórn eftir því að tillagan sé lesin upp. Flott er. Þá undir þeim, já, ber ég upp tillöguna svo breytta. Nei, fyrst lætur við greiða atkvæði breytingatillöguna. Já, við ætlum að byrja að greiða atkvæði breytingatillöguna og þá göngum við til atkvæða og þau sem samþykkja vilja tillöguna vinsælt gefi þess merki. Þau sem á móti kunna vera, vantaði einn, þá ætlum við að endurtaka atkvæðagreiðsluna. Þau sem samþykkja vilja tillöguna, vinsælast gefi þess merki. Þau sem á móti kunna vera og þau sem sitja hjá. Okay. Þá er breytingatillagan samþykkt með meirihluta atkvæðum samstarfsflokkanna og svo ber ég upp breytingatillöguna svo breytta og göngum við aftur til atkvæðagreiðslu og þeir sem að vilja samþykkja tillöguna vinsælast gefi þess merki. Þau sem á móti kunna vera, telst þá tillagan samþykkt með 12 atkvæðum samstarfsflokkanna. Og göngum við þá til næsta liðar, sem er liður 4 og útsendir í dagskrá og það er tillaga borgarfulltrúa Viðreisnar tilraunaverkefni vegna lóðaúthlutunar. Og fyrst á mælendaskrá er borgarfulltrúin Þórdís Lóa Þórhallsdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn. Í dag leggjum við fram tillögu nýjar leiðir til að auka framboð húsnæðis. Það er raunar ekkert nýtt í þessu. Þetta er gömul hugmynd í nýjum búningi. Mörg okkar lesa nú fasteigna auglýsingarnar reglulega og það sem blasir við okkur núna er sú staðreynd að það fer ekki saman framboð og eftirspurn á húsnæðismarkaði í borginni. Lúxuseignir hrannast upp og seljast ekki. En eins og kollegi minn í Viðreisn, Jóhanna Dýrum varaborgarfulltrúi, skrifaði á Vísir í gær með leyfi forseta: hvers vegna kemur varla nokkur ný eign
inn á markaðinn í dag án fataherbyggis, innbyggs vinkælis, gufubaðs eða regnskógasturtu. Er þetta raunverulega það sem markaðurinn vill? Og markaðurinn hefur talað og hann segir nei. Við sjáum að fasteignaverð hefur hækkað langt umfram greiðslugetu margra, sérstaklega ungs fólks sem vill festa rætur í borginni. Og sannarlega þurfum við fjölbreyttar eignir á sölu, en markaðurinn kallar sérstaklega eftir íbúðum fyrir einstaklinga og fyrir kaupendur, fyrstu kaupendur og fyrir stærri fjölskyldur sem vilja búa í fjölbýli. Þetta er ekki nýtt. Við höfum vitað þetta langa hríð. Það var ekki síst þess vegna sem við hér í borgarstjórn fórum á stað í sérstakt verkefni fyrir fyrstu kaupendur á síðasta kjörtímabili. Fyrsta verkefni fór á stað upp á Gufunesi. Frábært verkefni, en örlítið of einsleitt sjáum við í dag og við verðum að huga að mun fjölbreyttari lausnum og íbúðaformum saman í fjölbýli og saman á reit. Og þetta kallar á nýja leiðir, þetta kallar á ný viðbrögð og þetta kallar á skýra stefnu. Reykjavíkurborg þarf að taka virkari þátt í að móta húsnæðismarkaðinn og stuðla framburði þeirra íbúa sem mest eftirspurn er eftir. Það hafa orðið gríðarlega breytingar hér í borginni. Undanfarinn áratug höfum við séð þessar breytingar. Borgarbúum fjölgar langt umfram bjartsýnustu spár. Bara spár sem voru gerðar þegar að aðalskipulagið var samþykkt hér fyrir 10 árum síðan. Bjartsýnustu spár þar rættust ekki. Við fórum langt umfram það. Við höfum séð kynslóðaskipti verða í gamalgrónum hverfum, til dæmis eins og í Vesturbænum og í Laugardalnum. Þangað streymir nú ungt fjölskyldufólk sem vill búa miðsvæðis. Það sem var áður úthverfa draumur er í dag draumur borgarlíf. Það sem stuttir í vinnu, skóla, þjónustu og fjölbreytta ferðamáta. Og við í Viðreisn höfum alltaf lagt áherslu á að fjölga valkostum í húsnæðismálum með því að byggja upp þétta, umhverfisvæna og nútímalega borg. Þannig höfum við alltaf staðið heilshugar að baki þéttingu byggðar, betri og fjölbreyttari samgöngum og uppbyggingu nýrra hverfa. Bæði að því það er skynsamlegt, það er vistvænt og það er hagkvæmt. En nú er staðan sú að húsnæðismarkaðurinn í Reykjavík mætir ekki raunverulegri þörf. Framboð og eftirspurn tala ekki saman. Það er offramboð af dýrum lúxusíbúðum en skortur á litlum og meðalstórum og ódýrari íbúðum og við því þarf að bregðast hratt. En hvað getur borgin gert til að hafa áhrif á framboðsliðina? Staðan á fjármagnsmarkaði er öllum óhagstæð. Vextir eru háir, fjármögnun afar dýr, bæði fyrir kaupendur en líka fyrir uppbyggingaraðila. Þessi staða hefur leitt til kólnunar á fasteignamarkaði og miklu máli skiptir að úr því leysist með skýrum markmiðum núverandi ríkisstjórnar til þess að tryggja verðstöðugleika og ná niður vöxtum. Það verkefni okkur sagt í gangi. Verkefni Reykjavíkurborgar til að vinna að sama marki verða að felast í stærri skrefum til að efla húsnæðisframboðið. Þetta er langtímaverkefni sem við verðum að huga að en við verðum að byrja að spretta strax. Og hvað getur borgin gert sem hefur áhrif á framboðsliðina nú til skamstíma? Og þegar ég segi skamstíma, þá er ég að tala næstu 3 til 5 árin. Eða eigum við bara að bíða og láta markaðinn laga þetta? Það gerir hann jú oftast. Markaðurinn finnur sinn farveg eins og vatnið, þekkjum það, en stundum þurfum við líka að stýra vatninu. Það þekkjum við vel. Húsnæðismarkaðurinn í dag í borginni er ekki heilbrigður. Hái vextir og lóðabrask hefur gert það að verkum að uppbyggingaraðilar ná nú ekki að selja þessar stórfínu íbúðir en þó einsleitu. Og við þessu þarf að bregðast. Inni gildandi svæðisskipulags eða innan gildandi svæðisskipulags borgarinnar eru mörg tækifæri til frekari uppbyggingar og eru 2 hverfi sérstaklega mikilvæg. Það er Ártúnshöfðin og Keldnalandið sem bæði tengjast uppbyggingu borgarlínu og samgöngusáttmála. Hafin er uppbygging í Ártúnshöfða og skipulag Keldnahverfis eða Keldnalandsins er að ná teikniborðinu.
Svo eru hugmyndir mikla uppbyggingu í Úlfarsárdal og mikið tækifæri gefast í þeim undirbúningi að huga að nýjum leiðum og ég veit að það verða að hugsa þær hversu snýrað fjármögnun, en við viljum að það hverfi verður undir líka til skoðunar hjá okkur. En hvað gerum við hér í dag? Viðreisn leggur hér fram tillögu að fari verði nýjar leiðir við uppbyggingu á Ártúnsvöðunum með það markmiði að mæta betur eftirspurn eftir húsnæði í borginni. Og við leggjum til nýtt fyrirkomulag þar sem ákveðnir reitir, ekkert endilega stórir, heldur mögulega margir, verði fyrirfram grófhannaðir hvað varðar útlit og íbúðastærð í samræmi við raunverulega eftirspurn á hverjum tíma. Ef borgin setur skýra línur stærð og gerð íbúða með vel undirbúnum húsnæðisreitum, þá verður uppbygging markvissari og hagkvæmari. Við leggjum til að þetta verði tilraunaverkefni, þar sem mætti nýta síðar í stærri verkefni, eins og við hönnun Keldnalandsins og í Úlfarsárdal. Það mikið land undir fyrir framtíðarbúsetu og við erum ekki að tala neitt annað en það sem innan núverandi svæðismarka. Þetta gert með því að bjóða uppbyggingaraðilum fyrirfram skipulagða reiti sem samanstendur af blandaðri byggð með forhönnuðum hagkvæmum gæðaeiningum. Reitirnir væru ekki framseljanlegir, þannig að ekki væri hægt að endurselja þá áfram og maka þannig krókinn mörgu sinnum áður en farið í uppbyggingu. En umhverfis- og skipulagssvið myndi útfæra þetta vel. Við erum ekki hér með neitt pakkatilboð eða niðurnjörvaða hugmyndum það hvernig þetta allt saman að vera. Við erum að segja, við viljum prófa nýjar leiðir og mæta þannig umfram eftirspurn sem má finna á fasteignamarkaði í dag. Þetta hefur ekki verið gert í áratugi og sannarlega komið tími til að skoða það með ákveðna afmarkaða reiti í nýjum hverfum. Með þessari nálgun getum við stórbætt húsnæðisástandið á sama tíma og við höfum áhrif á þróun fasteignaverðs, minnkaða verðbólguþrýsting sem leiðir til lægri vaxta og aukin lífsgæði fyrir fjölda í borgarbúa. Reykjavíkurborg á drjúgan hluta lands við Ártúnshöfða sem nú að fara í uppbyggingu og borgin getur núna haft tækifæri til að stíga stór skref. Og við erum ekki að tala neina auka flækju á núverandi regluverki eða bókstaflega forhönnun íbúða. Hugmyndin ekki að borgin eigi að vera að hanna baðherbyggi eða eldhúsinnýtingar. Hér erum við að tala skýran ramma að þannig myndi borgin meta hvað vanti í hvaða hverfi og hvernig hvernig borgin vill sjá borgarhverfin. Þannig getur reiturinn innihaldið einstaklingsíbúðir og fjölskylduíbúðir með 4 svefnherbergjum eða fleiri sem dæmi. Þannig kemur borgin inn með ábyrgum hætti og hefur bein áhrif á framboð á fasteignamarkaði. Og með því að bjóða forhannaða reiti til uppbyggingar væri það verulegt innstig í mótun verðlags, jákvæðs áhrifs á fasteignamarkaðurinn og verðbólgu og lífsgæði fyrir okkur öll. Tökum sjansinn, gerum smá tilraun og förum pínu tilbaka í fortíðina með nýjum leiðum. Borgarfulltrúi Þórdís Lóa Þórhallsdóttir hefur lokið máli sínu. Næst tekur til máls borgarstjóri Heiða Björk Hilmisdóttir. Ágæta borgarstjórn, þakka hér fyrir ágæta tillögu Viðreisnar húsnæðisuppbyggingu. Það auðvitað mál sem við höfum verið að skoða mjög mikið að undanförnu. Við auðvitað einu af okkar fyrstu tillögum var kröftug uppbygging og við höfum verið að leita leiða með fagfólki og fleirum hvernig getum gert þetta hraðar og betur og svarað í rauninni þörfum markaðarins betur heldur en mögulega hefur verið gert. Hvernig eru þarfir markaðarins greindar? Það eru kannski ekki nægilega vel greindar. Skýrsla Húsnæðis- og mannvirkjastofnunar ekki ný og hún uppfærist ekki hratt. En engu að síður, við höfum átt góð samtöl og það mikilvægt að við séum alltaf með puttanum púlsinum á því hvaða þörf á markaðinum þannig að við getum verið að mæta því. Ég held að allir átti sig á því að fasteignir eru auðvitað takmörkuð gæði og úthlutun á byggingarétti og lóð eru auðvitað alltaf ráðstöfun sem við erum að úthluta og þar gildir þessi almenna
skylda til auglýsinga og svona við höfum gert einhverjar undantekningar á því á grundvelli ríkra málefnalegra sjónarmiða en það hefur ekki verið þannig að Reykjavíkurborg hafi gengið til samninga, auglýst lóðir eða byggingarétt, það í rauninni við verðum að gera það alltaf fyrst, þannig við getum ekki gengið til samninga við einstaka aðila án þess að auglýsa það fyrst og ganga til samninga við aðila á grundvelli niðurstöðu þeirrar auglýsingar. Ef við horfum að Ártúnshöfðann sem er að byggjast upp núna og ef ég er að skilja tillöguna rétt, þá gæti þetta Reykjavíkurborg skoða einhverja reitið mögulega þar og síðan auglýst þá til hvort einhverjir hafa áhuga á því. Þannig að, og þar gætu við, auðvitað eins og við höfum alltaf gert, skilgreint þau gæði sem við erum að falast eftir. Það er hins vegar alltaf geta jafnræðis og við erum þá að auglýsa það og bjóða öllum að bjóða í slíkt. Því að ég átta og kannski, ég var að reyna að átta mig á tillögunni varðandi þessa grófhönnun og hver er munurinn á þessari grófhönnun og þeirri grófhönnun sem í rauninni felst í deiliskipulagi. Af því að við erum í sjálfu sér með deiliskipulag yfir Ártúnshöfðann sem er að mörgu leyti grófhönnun og ef maður er að horfa á því að Reykjavíkurborg ætli að grófhanna eitthvað, þá getum við fyrirfram skilgreint og gerum það hvernig reitirnir eða íbúðurnar skulu vera. Það er unnt að setja skilmála einstaka reiti eða einstaka byggingar, það er hægt í deiliskipulagi eins og bara hæðafjölda, fjölda íbúða í húsi, við getum kveðið nánar það hvernig við viljum að byggðamynstri sé, byggingalínur, efnið, formið, útlitið og svo framvegis og við höfum líka stundum sett inn skilmála efnis- og litaval og frágang og gróður og fleiri atriði eftir því sem bara við höfum átt á hverju sinni. Þannig að það er að sjálfu sér heimilt eins og við höfum gert og í rauninni má þá segja kannski að við séum að grófhanna því það er eiginlega hægt að setja flest inn í þessa skipulagsskilmála sem við erum með. Við höfum kannski alltaf verið að reyna að finna þetta, hvar er línan, hversu mikið eigum við að ákveða og hversu mikið eigum við að láta markaðnum eftir og erum alltaf tilbúin til að skoða það. En ef við sjáum það til dæmis eins og í skipulagsskilmálum þá þurfum við alltaf að tala þessa dýft húskroppa sem er alltaf mjög skemmtilegt að sjá fyrir mér hús sem svona litla kroppa. Birtugreiningin, skuggavarsgreiningin, hæðin, leiksvæðin, gróðun, blönda íbúðagerðum innan hverfis og allt þetta. Þannig að kannski mögulega áttaði ég mig ekki alveg á hvað var að vera að tala varðandi grófhönnun ef ekki þetta. Það eru auðvitað 2 deiliskipulagsáætlanir á Ártúnshöfða, þær eru umfangsmiklar og það er svo sem engir skipulagðir reitir núna sem væri hægt að vinna með þessum hætti. En við erum auðvitað alltaf tilbúin til að skoða allar lausnir og allar hugmyndir og mér finnst það bara mikilvægt að við veltum alltaf öllum tillögum upp og öllum pælingum það hvernig við getum betur byggt upp hraðar og í meiri takt við það sem er þörfað á markanum. Þannig að þó ég skil ekki, það er ekki alveg einsýnt með það hvað er átt við með grófhönnun, þá held ég að einhverjar meiri útlistanir, einhverjir reitir einhvers staðar í borginni kynni að vera hægt að nýta sér einhvern hluta af þessari tillögu þar. Varðandi það að þá hefur íbúðaverð í rauninni samkvæmt núna nýlegri greiningu Húsnæðis- og mannvirkjastofnunar hækkað í takt við verðbólgu á síðustu 12 mánuðum, lækkaði örlítið á höfuðborgarsvæðinu. Fjölgun fólks er örlítið hægari heldur en spáð var. Núna er verið að spá að fjölgun fólks á landinu verði 1,4% en ekki 1,8% eins og gert var ráð fyrir. Það virðist vera örlítið minni eftirspurn sem er auðvitað hluti af því sem að Seðlabankinn hefur rauninni farið aðgerð til þess að tryggja. Við hins vegar ætlum að halda áfram að byggja og ekki síst fyrir þá hópa sem ekki hafa tök á því sjálf að byggja og við höfum séð fyrir okkur spennandi vetur í þeim efnum, verið að vinna því allt sumar, leita nýrra leiða í uppbyggingu og bæta bæði gæði umhverfis og húsnæðis
samfélags og gæði í uppbyggingu og skýrleika í skilmálum. Ég held að það muni verða til mikill bóta þegar við fáum borgarhönnunarstefnuna hér samþykkta og ég gerir ráð fyrir að við munum öll samþykkja hana. Í rauninni eru það þessir hverfisskipulags skilmálar sem við þurfum að ná svolítið yfir borgina alla, sem einfalda þá íbúum líka að breyta sínum íbúum og gera. Við höfum verið að skoða það. Við höfum verið að skoða auðvitað leiðir með verkalýðshreyfingunni sem er verkefni sem okkur var falið og ég held að ég legg til að þessari tillögu verði vísað í borgarráð þar sem við getum farið betur yfir hvað er verið að leggja til, er eitthvað í henni sem við getum nýtt okkur inn í þá vinnu sem núna er í gangi, sem er vissulega í gangi, það er verið að leita allra leiða af því að þetta er lykilhlutverk okkar. Það er að tryggja að allir geti átt heimili í borginni sinni og fólk geti verið öruggt og með heimilinni og rónni þar kemur svo margt og það öppnast svo margir möguleikar fyrir fólk til þess að eiga betra líf, mennta sig og búið til fasta og örugga umgjörð fyrir börnin sín. Þannig að þetta er svona eitt af okkar megin verkefnum í vetur. Heiða Björk Hilmisdóttir borgarstjóri hefur lokið máli sínu. Einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir að koma upp í andsvari, Þórdís Lóa Þórhallsdóttir. Takk fyrir þetta, forseti. Mér líst vel á og styð það að tillögunni verði vísað til borgarráðs. Ég vil bara koma með nokkra hluti til þess að skýra. Við erum ekki að leggja til neitt annað en þetta verði auglýst. Við erum ekki að tala neina bitlinga til einhverja sérvina borgarinnar og jafnræði verður haft í hávegum félagslegu fjölbreytileiki, honum verður fylgt, þetta kemur fram í greinargerðinni og einnig að við vinnum með þeirri borgarhönnun sem við eigum eftir að sjá hérna en við höfum svona gróf séð. Það sem við erum í rauninni að hugsa í þessu er að við göngum einu skrefi lengra heldur en við erum að gera núna í deiliskipulagi og það er að umfram það að segja nokkurn veginn í dag hver er dýptin á kroppunum eða hvernig það nú er, að þá að rauninni að segja nákvæmlega hvernig íbúðir við viljum hafa á ákveðnum reitum og líka að setja ennþá frekari línur sem að ég hef nú trúum að ég kom eftir í borgarhönnunarstefnunni varðandi útlit og gæði. Þannig að við erum í rauninni ekki að ræða neitt annað en við erum að tala að það séu gefnar svolítið skýrari línur til uppbyggingaraðila hvernig íbúðir vantar í þetta hverfi. Það er í rauninni hugmyndin, en greinargerðin kemur ágætlega inn á þetta. Borgarfulltrúi Þórdís Lóa Þórhallsdóttir hefur lokið við að veita andsvar og borgarstjóri Heiða Björk Hilmisdóttir hefur óskað eftir því að svara andsvar. Já, forseti ágæta borgarstjórn, ég þakka bara fyrir þetta svar og svo sem kom það mér ekki á óvart. Ég veit að borgarfulltrúin veit vel hvað hún er að fara fram með hér og mikilvægi þess að við getum jafnræðis á markaði. Mér finnst sjálfsagt að skoða allt svona. Við erum auðvitað alltaf að velta fyrir okkur hversu miklar kröfur við eigum að gera og hvenær við erum orðin íþyngjandi fyrir uppbyggingaraðila. Sé það fljótara, við höfum auðvitað verið að þróa okkur aðeins út í það núna að skoða hvernig við getum klára deiliskipulag með þeim aðila sem er að byggja upp í staðan fyrir að einhvern veginn að séu þessi stóru þróunar félög sem að hafa þróað með okkur reiti en síðan selta og það er auðvitað stór breyting þegar við eigum landið og getum þá í rauninni gert þetta. Þannig kannski fyrir þetta bara mjög vel saman en það var nú mjög frægt hér árið þegar að borgarstjórn samþykkti að í öllum görðum við eina blokk í Vogahverfinu ætti að vera berjarunni, að þið munið eftir því. Þannig að þarna einhvers staðar liggur línan en ég bara tek undir það að við þurfum bara að skoða alla fleti og ég hlakka til að eiga þetta samtala fram. Borgarstjóri Heiða Björk Hilmisdóttir hefur lokið við að svara andsvari og þá veitir andsvar öðru sinni borgarfulltrúi Þórdís Lóa Þórhallsdóttir. Já, forseti, takk fyrir. Það kemur einmitt kannski fram í þessu ágæta dæmi sem borgarstjóri kemur inn á sérstæða Viðreisnar í borgarþróunarmálum. Við nefnilega höfum verið sá hægri miðju markaðsflokkur sem hins vegar viljum setja skýrmörk, höfum alltaf staðið með berjarönnunum í vonum, letum ekki fallast í þá gryfju að segja það að það væri einhver vitleysa. Við viljum grænt þó það sé mikið steypa líka
og þannig flokkur erum við. Og það hefur verið sérstæð okkar hérna í þessum sal að við erum þessi hægri sinnaði flokkur en líka viljum algjörlega skilyrði til uppbyggingaraðila og ég kemur úr atvinnulífinu og ég heyri ekki annað frá uppbyggingaraðilum að þeir vilji skýra línur. Borgarfulltrúi Þórdís Lóa Þórhallsdóttir hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni og þá svarar andsvari borgarstjóri Heiða Björk Hilmisdóttir. Já, forseti, ágæta borgarstjórn. Ég tek undir það að allt sem við gerum til þess að skýra og einfalda þau skilaboð sem við sendum út til þeirra sem eru að byggja upp í borginni til bóta. Það tekur minni tíma fyrir okkar starfsfólk en það líka auðveldara fyrir þá sem eru að byggja upp. Og það kannski gaman að segja frá því akkurat í því tilefni að það er breytingar sem áttu sér stað í gær og við vorum að kynna loksins þar sem við samþykktum í upphafi samstarfsflokkana. Það er miðað einmitt að því að við séum að láta tryggja að þeir uppbyggingaraðilar séu með skilaboð að það sé aðili sem heldur á þeirra málum og að við einföldum svolítið þessa ferla. Það er ekki allt komið ennþá en virkilega gott skref í gær og ég bara langar að óska öllum til hamingju sem er á því sviði, ég veit að það gengur alveg mikið á. En þetta er styrking við sviðið, það eru fleiri starfsmenn og þeir ættu að geta gefið skýrari og nákvæmari skilaboð fyrr heldur en áður hefur verið. Borgarstjóri Heiða Björk Hilmisdóttir hefur lokið við að svara andsvari og þá helst andsvörum lokið. Næst tekur til máls borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir. Forseti og borgarstjórn, ég kem bara hingað upp til þess að fagna því að við heyrum hér í sölum borgarstjórnar að einmitt fleiri raddir sem eru að fjalla það að markaðurinn sé ekki alltaf með lausnirnar. Það er bara mjög ánægjulegt að heyra það þegar við erum að fjalla húsnæði því að lengi vel hefur það verið svona í gegnum tíðina oft ráðandi áhersla hjá mörgum að einhvern veginn markaðurinn hljóti að geta boðið upp á húsnæði fyrir okkur öll en svo heldur betur ekki. Þannig ég kem bara hingað upp til þess að fagna þessari áherslu og meira var það nú ekki. Borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir hefur lokið máli sínu og næst tekur til máls borgarfulltrúi Dóra Björt Guðjónsdóttir. Forseti, það er ánægjulegt þegar við getum tekið svona alvöru samtal alls konar mikilvæg mál, ekki bara svart-hvítt af eða á heldur núansa, pælingar, leiðir að settum markmiðum, þannig að bara það er mjög gott og þessi tillaga svona grundvöllur fyrir slíkri upplýstri umræðu og ég fagna því. Ég fagna því sömuleiðis að Viðreisn hinn ágæti flokkur ávarpi ábyrgð hins opinbera þegar kemur að uppbyggingu, mikilvæg að skýra markmið á forsendum almennings og þeirra tækja og tóla sem stjórnvöld sannarlega hafa til að skapa heilbrigðan húsnæðismarkað á forsendum almennings. Og það eru þetta til þess að tryggja fólki þak yfir höfuðið og mér varst áhugavert að heyra borgarfulltrúan Þórdísi Lóu Þórhallsdóttur gera svolítið grein fyrir svona núansum Viðreisnar í þessu máli, þannig að bara gaman að fá það fram. Stundum finnst mér flokkurinn hafa talast svolítið fyrir því að það sé einfaldast að treysta meira markanum, þau eru auðvitað mismunandi milli fulltrúa og en bara gaman og gott að það sé verið að horfa í það sem hið opinbera getur sannlega gert og það er mikilvægt. Ég vil bara nota tækifæri til að fara örlítið yfir hvað við höfum verið að gera og til að vinna því þegar kemur á því að tryggja nægt fjölbreytt húsnæði við hæfi og hugaða gæðum sömuleiðis, þannig að við séum að mæta þörfum markaðarins. Svona undanfarið. Það í þessari tillögu og í þessari umfjöllunni verið að ávarpa þessa markaðsþörf fyrir minni íbúðir og þá vil ég svona nefna ákveðin skref sem við höfum verið að stíga í þessu efni. Við höfum í mörg ár haft frekar svona stöðluð viðmið hlutfall íbúða á hverjum uppbyggingarreit fyrir sig og þau hafa sannarlega verið gagnrýnd fyrir að mæta ekki markaðsþörfinni. Þetta tengist auðvitað því að við viljum hafa fjölbreytileika á blöndun en þetta er auðvitað spurning aðferðafræði og
stundum höfum við lagt upp með þá félagslega uppbyggingu á svæðum þar sem nægt félagslegt húsnæði fyrir. Vegna þess að stundum hefur fjölbreytileikinn og blöndunin verið skoðað á hverjum reit fyrir sig frekar en í heildarsamhengi til dæmis innan hverfa. En við samþykktum á fundi umhverfis- og skipulagsráðs nú í sumar tillögu þess efnis að víkja frá þessum stífu viðmiðum og meta frekar þörfina á hverjum stað út frá lýðfræðibreytum og stöðu á markaði og mæta betur þessum sjónarmiðum félagslegt landslag, mæta markanum og blanda á svæðum í stærra samhengi. Og þar með erum við að segja að það eigi að vera meira svigrúm fyrir uppbyggingaraðila til að mæta markanum út frá þeirra mati. Og sem dæmi Breiðholtið. Við erum að undirbúa þar nokkra reiti og húsnæðisstærðinni var þar breytt eftir samtal við íbúa þörfina á þessum stað og út frá ákveðnu lýðfræði mati, þar sem kom fram að það vantaði sárlega stærri fjölskyldu íbúðir í Breiðholtinu. Og við erum að undirbúa breytingu í Vogabyggð til að heimila þar minni íbúðir á ákveðnum reit og það vegna markaðsaðstæðna, þannig að við erum að sýna okkur ákveðin svona aukinn sveigjanleika og meiri næmni í þessu efni. Að sama skapi erum við að vinna að borgarhönnunarstefnu sem hér hefur verið nefnd til að skerpa á gæðum við uppbyggingu til að gæðakröfur séu tryggðar innan þess svigrúms sem þó sannarlega til staðar fyrir uppbyggingaraðila. Þannig að við viljum með því axla okkar ábyrgð sem stjórnvald á því sem við getum gert til að tryggja gæðin. Tryggja þau betur. Þétting byggðar og uppbygging innan hverfa mikilvæg í bland við að byggja á nýjum svæðum eins og við höfum lagt upp með sömuleiðis. En það ábyrg leið og það ekki sama hvernig það gert og við verðum að tryggja gæðin. Við erum sömuleiðis að umbylta skipulags viðhalds framkvæmda á lóðamálum borgarinnar til að flýta fyrir uppbyggingu, tryggja gæðin og þjónustu og öflugt eftirlit og tók það nú gildi í gær. Og við erum að undirbúa uppbyggingu á nýjum svæðum í Úlfarsárdal í samstarfi við verkalýðshreyfinguna og aðalskipulagsbreytingu til lengri tíma litið. Í þessari tillögu talaði að gróf hanna mannvirki og við höfum svolítið rætt svona greiningar á því og hvað það þýðir og hvernig maður getur túlkað það og það bara áhugavert að ræða það. Og mér langar bara til að nefna nokkrar hugleiðingar þessu tengt. Það hefur komið fram hér að deiliskipulag auðvitað ákveðin rammi í kringum uppbygginguna, ákveðin svona gróf hönnun getum við sagt, en bara fyrst og fremst svona stór rammi. En ef ég skil þessa tillögu rétt þá hefur verið að leggja til að ganga lengra þá í hönnun en bara að vinna deiliskipulag sem stundum geta verið frekar almenn. Og við höfum verið að ganga lengra á vissum reitum til að prófa leiðir til að flýta fyrir uppbyggingu og til þess að mæta markaðnum og vera í meira samtali reitina fyrirfram og þetta húsnæðisátak sem við höfum verið í hefur verið unnið þannig en einnig fleiri reitir sömuleiðis. Þetta þess vegna ekkert fáránleg hugmynd að mínu mati og heldur aðferð sem að ég hef verið stutt og spurning hvort eigi það við á Ártúnshöfða og það má leggja mat á það. Þetta kannski ekki ný hugmynd eins og hefur líka komið fram, heldur hafa verið gerðið þá ákveðnar tilraunir með þetta og bara gaman að skoða það frekar sem aðferðafræði og hvort að hún eigi við á Ártúnshöfða, það bara sjálfsagt. Því að við eigum sannarlega að leita allra leiða, gamalla og nýrra til að flýta uppbyggingu en tryggja leið gæðin. Að við séum að mæta markaðnum, skapa fleirum viðeigandi þaki yfir höfuð og viðeigandi húsnæði. Það bara það sem við eigum að gera og skiptir öllu máli. Ég fagna því að fleiri sjáu svolítið ljósið í þessu efni, sjáu mikilvægi þess að við gerum allt sem við getum til að mæta þörfinni og tryggja gæðin og það gott að við séum sammála það. Borgarfulltrúi Dóra Björt Guðjónsdóttir hefur lokið máli sínu. Einn borgarfulltrúi óska eftir að koma upp í andsvari, Þórdís Lóa Þórhallsdóttir. Forseti, þessi borgarfulltrúi getur fullvissað samstarfsflokkanum það að við höfum ekkert mist sýnina á ljósið. Við höfum alltaf haft trú á markanum, bara svo það sé nú sagt. Það hefur ekkert breyst, en við höfum líka alltaf sýnt í skilning að stundum þarf að ýta frekar við málum eða eins og myndlíkingin sem að ég tók í púlti áðan. Við þurfum aðeins að beina vatninu í ákveðin farveg og þess vegna höfum við alltaf stutt félagslegan fjölbreytileika í borginni og þau markmið sem við höfum unnið saman að undanfarin tæp 8 ár. Viðreisn hefur alltaf staðið með því. Það gott að heyra að það sé unnið nú á auknum sveigjanleika og meiri næmni, en já, við erum að tala að ganga aðeins lengra heldur en deiliskipulag í dag.
Ég þekki ágætlega hvernig deiluskipulag er gert, en við þekkjum það líka þegar eitur eru komnir í deiluskipulagsvinna og koma endalausar breytingar á deiluskipulagi. Og það þessi stýring sem við viljum. Við viljum meiri stýringu, þannig að það verði ekki farið út í öll hátn eða það breytist eitthvað á leiðinni innan þess ramma sem uppbyggingaraðilar hafa. Við erum að tala um meiri stýringu það. Borgarfulltrúi Þórdís Lóa Þórhallsdóttir hefur lokið við að veita andsvar og þá telst andsvörum lokið. Næst tekur til máls borgarfulltrúi Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir. Já, brjáluð. Ágæti forseti og borgarstjórn, ég ekki með tilbúna ræðu undir þessum lið, mér bara stóð ekki á sama og ákvað bara að það þyrfti einhver að vera hægri maður í þessum sal. Hér verið að kalla eftir meiri miðstýringu og svona sú stýring sem hefur átt sér stað verið lofuð og ég skil ekki alveg ég skil ekki alveg sko vegna þess að við erum búin að vera að gera, ekki við, ég náttúrulega blásaklaus af þessu öllu, búin að vera, það er búið að vera ákveðin húsnæðisstefna hér við Lýði í 10-15 ár sem hefur sko alltaf gengið út á meiri miðstýringu og meiri afskipti borgarstjórnar af því hvað er byggt, hvar og hvernig og hvað má ekki og allt út frá svona ákveðnum hugmyndum þess að fámenna hóps hér sko eða embættismanna eða eitthvað. Og niðurstaðan bara blasir við erum með mestu hækkun fasteignaverðs í Evrópu bara síðastliðin 10 ár. Bara þessi hækkun fasteignaverðs er búin að vera sko tala að vegi alltaf 37% í bara verðbólgu og bara einn stærsti drifkraftur verðbólgunar á árunum 2013 til 2019 og það er sko með rosalegri stýringu, með rosalegum miklum afskiptum og það sem er byggt, nýbyggingarnar eru svo dýrar og þeim fylgir ekki bílastæði, kannanir þvert á sko það sem að 99% segjast vilja hafa aðgengja bílastæði utan heima á sér sem að þýðir það þvert á stjórnmálaskoðanir, þvert á flokka, jafnvel samfylkingamenn vilja hafa aðgengja bílastæðum flestir, kemur ljós, samkvæmt könnunum. Og samt eitthvað með lausnin hér bara já, býtu, ok, þannig að við erum búin að gera hlutina ákveðin hátt. Þetta eru afleiðingarnar, bara skýrst, allir fagmenn eru búin að nefna þetta, verið að sko greinendur, samtök fagmanna, fasteignasalar, verktakar, allir að flagga sömu atriðum og það svo fyndið að niðurstaðan hér sko, og samtali hér, það er bara já, gerum meira af því sama og það er eiginlega svolítið magnað sko, þannig ég þurfti eitthvað með að koma hennu upp og bara vegna þess að maður er nú kosin í þetta starf til þess að segja sína skoðun og skoðun þeirra sem maður hittir í boðum og allt það sko og ég skil ekki hvers slags sko hversu mikið svona ofmat á sínum eigin skoðunum hefur maður þá ef maður heldur að við séum handhafar sannleikans í því hvernig skuli byggja og hvernig fólk skuli ferðast borgina og hvað það megi búa í og hvernig blokkin eigi að vera. Við erum jafnvel komin á stað þar sem að það er vist verið að fara að rukka 1,2 milljónir per stæði í bílakjöllurum og þetta þykir bara gett eðlilegt dæmi. Bara ég veit að þetta er svolítið að vera að reyna að benda á það sem allir eru að benda á í þessum sal er svolítið bara gagnslaust vegna þess að hér er fólk sem vill hvorki heyra né sjá það allt saman, en það er ekki svo fyrsta til þess að benda á þetta er bara víða allstaðar í umræðunni er fólk að segja, herru, nei, það er kannski bara ágætt að leyfa markaðunum að ráða vegna þess að markaðurinn, verktakar, það er þeir sem hafa haginn að geta selt þessa íbúðir. Við höfum hagað því að það seti verktakar hér sem að geta byggt og til þess að þeir geti byggt þurfa þeir að geta selt íbúðunar vegna þess að öðruvísi fá þeir ekki fjármagn til þess að byggja fleiri íbúður og haldast í business.
Þannig að þegar að einhver fámennur hópur hér þykist vita betur en fagmenninni sjálfur það hvaða sem að selst, hvaða sem að fólk vill búa í, þá gerist það nákvæmlega það sem hefur gerst, sem að við sitjum upp með hellingar nýjum íbúðum sem enginn hefur efni á, fólk vill ekki kaupa, byggðin dreifðara nokkur sinni fyrr, vegna þess að fólk að flýja Reykjavík í meira, fleiri fermetra fyrir minna verð og bílastæði út alla sveit. Þannig að ég verð bara að segja, lausnin ekki að miðstýra meira. Lausnin eiginlega bara frekar að hlusta á fólk og leyfa fólki að ráða þessu svolítið sjálft og leyfa bara markaðnum að sinna þörfum fólks. En aðeins svona núansunum og öllu þessu, þá skil ég alveg hjartað í tillögu Viðreisnar. Hún var augljóslega að reyna að selja meirihlutanum tillöguna sína en ekki mér. En ég skil hjartaði á þeir leitinu til að þegar við vorum að byggja oft upp svona hverfi, að þá var það gert með það í huga að mæta þörfum fólks og það var svona miðpunkturinn að hjartað í uppbyggingu hverfa. Og þá sko þörfum fólks út frá fólki, ekki hvað okkur finnst að fólk eigi að þurfa eða hvað okkur finnst hvernig það eigi að ferðast. Bara heldur hvað fólk að kalla eftir, það skulum við hafa í huga þegar við setjum hérna skipulag. Skildi það nú breytast, þá skipulag móttækilegt fyrir því, það það sem að skiptir máli. En það að vera búin að vera með fasteignamarkað sem gífurlega miðstýrður, þannig að markaðurinn ekki sá sem að ráða, verktakur ekki þeir sem að fá ráða nákvæmlega hvernig byggja. Og að segja svo lausnin við og þegar afleiðingarnar slíkum fasteignamarkaði bara skelfing, að þá sé svari meiri miðstýring. Það ykkur afneitun á hæsta stigi, sko. Takk fyrir. Borgarfulltrúi Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir hefur lokið máli sínu. Næst tekur til máls borgarfulltrúi Þórdís Lóa Þórhallsdóttir. Ég ekki síðustu mælendaskrá það? Forseti, ágæta borgarstjórn, takk fyrir umræðuna hér. Ég skil alveg að þetta sé pínu ruglingslegt. Ég vil hins vegar alveg við föllum ekki þá gryfju að við séum hér að hverfa eitthvað frá markaðsleiðinni eða þetta sé einhver meiri miðstýring eða einhver meiri vinstri mennska. Þetta það ekki. En þetta snýst að því að mæta eftirspurninni með auknu framboði. Og við erum ekki að gera þetta verkefni sem lítið tilraunaverkefni á neinni stærðargráðu sem myndir hreyfa mælinn með einhverja miðstýringu að neinu leyti. Við erum heldur ekki að biðja að svona tilraunaverkefni verði gert bara með því að setja puttann upp í loftið og ímynda sér hvernig markaðurinn Við erum að segja byggjum þetta á greiningum og tölum. Og Viðreisn ekkert að segja neitt það hvernig nákvæmlega það núna annað en það sem við sjáum og finnum að fasteignir í borginni seljast ekki því að þær eru dýrar og þær eru af háum gæðum og eftirspurnin eftir venjulegum íbúðum fyrir venjulegt fólk í venjulegum fjölbýlishúsum þar sem ekki eru sérstakar aðstæður fyrir vínkæla og frumskógar, sturtur eða hvað það Bara venjulegu fólki í borginni vantar góðan stað til að búa á. Og við trúum því með því að taka eitthvað skref inn í framtíðinni. Við vitum það að það eru í framtíðinni, bara nokkrum mánuðum á undan okkur, eða kannski einhverjum missurum, að koma upp lóðir og reitir í Ártúnshöfða sem má skoða svona og sannarlega á Keldnalandinu líka. Ég held að við þurfum líka að passa okkur að segja að fólk sé að flýja borgina. Það bara ekkert sem styður það. Það bara, fólk vill búa hér í borginni. Það alveg augljóst. Auðvitað alltaf mannflutningar á milli borgar og dreifbýlis. Það bara engin ný saga í því. Það bara saga Íslands. Þannig að við erum bara að tala að við viljum byggja borg fyrir alla eða fyrir öll og sjáum fyrir okkur að taka þessa umræðu áfram þá í borgarráði og sannarlega síðan að umhverfis- og skipulagsráð geti komið að því að koma með tillögur hvernig svona verkefni gæti lítið út
Við erum ekki að tala að byrja nema bara smátt og reyna átt okkur á því hvort að við getum haft áhrif á framboðið fyrir þá eftirspurn sem í borginni. Borgarfulltrúinn Þórdís Lóa Þórhallsdóttir hefur lokið máli sínu. Einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir að koma upp í andsvari, Líf Magnúðardóttir. Forseti, að því að borgarfulltrúinn nefnir einmitt Ártúnshöfðann og svo í framhaldinu Keldnalandið og talar lóði og reiti sem að koma, sem að hægt yrði að skoða fyrir þessa tilraunastarfsemi Viðreisnar sem fullkommunistísk mínu mati reyndar og ég mjög viljug til þess að skoða allar góðar hugmyndir hvernig við getum jafnað aðstöðumun á húsnæðismarkaði og búið til heilbrigðan leigumarkað. En það eru margir þættir í þessari tillögu sem að ég persónulega fæ ekki til þess að ganga upp og mér finnast óskýrir og mér strangt tekið finnst að það hafi ekki verið skýrt nægilega vel hér í umræðum í dag. En þá það mín spurning varðandi hvaða lóðir eða reitir eða hvað það sem að borgarfulltrúinn nefndi í ræðu sinni að koma upp og hvernig sér borgarfulltrúinn fyrir sér að ná niður bara húsnæðisverði yfir höfuð á þessum húsnæðismarkaði með bara einstaka reitum og lóðum. Það svona mín spurning. Borgarfulltrúi Líf Magnúðardóttir hefur lokið við að veita andsvar og þá svarar andsvari borgarfulltrúinn Þórdís Lóa Þórhallsdóttir. Það verða fljótlega væntanlega til reitir upp á Ártúnshöfða sem í eigu borgarinnar sem þá ef ég man rétt í deiliskipulagsvinnu núna. Það eru þeir reitir sem við erum einhver reitir þar, má leggjast yfir það. Við vitum alveg að það eru ríki sem á Keldnalandið og það náttúrulega verið að vinna núna að samningum þar á milli. Það kom alltaf einhverja lóðir til úthlutunar Reykjavíkurborgar þar undir. Við erum að tala að það sé skoðað. Af hverju og hvernig sjáum við fyrir okkur þetta snúi eitthvað nálinni á markanum, spyr borgarfulltrúi Líf Magnúðardóttir. Jú, ef að framboðið breytist. Í dag bara allt og einsleitt framboð í fjölbýlishúsum. Ef að það eru fleiri eignir sem eru ódýrari, minni, mögulega og bara venjulega blokkaríbúði fyrir stóra fjölskyldu líka, þá það fljótt að hafa áhrif. Ég kom inn á það í ræðu minni líka að skipta aðgerðir ríkisstjórnarinnar miklu máli núna. Þetta allt saman þarf að tala saman, ekkert eitt að þessu bjargar, heldur saman bjargar þetta. Borgarfulltrúinn Þórdís Lóa Þórhallsdóttir hefur lokið við að svara andsvari, þá veitir andsvari öðru sinni borgarfulltrúi Líf Magnúðardóttir. Forseti, já þá vaknar svo spurning hvernig þessi tillaga viðbót við aðalskipulagið sem í gildi og núverandi húsnæðisáætlun sem gerir einmitt ráð fyrir fjölbreyttu framboði af hvers kyns húsnæði til eigu, til leigu, til samvinnufélaga og hvað það þá ólíkt hér sem ekki verið að gera og ef að þessi tillaga hreyfir ekkert sérstaklega við nálinni, af hverju ættu við að útvega lóðir með þessa tillögu í huga en ekki eins og við erum að gera núna. Hver þá munurinn? Borgarfulltrúi Líf Magnúðardóttir hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni, þá svarar andsvari borgarfulltrúi Þórdís Lóa Þórhallsdóttir. Forseti, takk fyrir. Þegar ég sagði hér áðan að hreyfi ekki við nálinni þá var ég að vísa í miðstýringu á heildarhúsnæðismarkaði. Þannig að ég held að svona verkefni hreyfi við nálinni þegar kemur á markanum sjálfum með frambóðið. Við erum að tala þessi tillaga nefnilega hvílir ágætlega á þeim góða grunni sem hér hefur verið unnin undanfarin ár. Á aðalskipulaginu, á húsnæðisáætluninni en ganga lengra þegar það kemur að því hvernig við viljum að ákveðnir reitir innan ákveðna hverfa og þetta allt saman til umræða hversu stórir þeir eiga að vera, hvernig framboð á að vera húsnæði þar. Í dag þetta allt saman almennt, við erum með ákveðin félagsleg og fjölbreytileg markmið í húsnæðisáætluninni en þannig erum við að segja, við ætlum að fara aðeins lengra með ákveðna reiti og segja bara á þessum reitum eiga að vera svona margar svona íbúðir og það ekki til samninga það
að breyta því stöðugt á deiliskipulagsferlinu. Það það sem við erum að segja. Við erum að taka hérna einu skrefi lengra heldur en það sem við erum að gera í dag, en við erum að byggja þetta á þeim góða grunni sem við höfum staðið bakvið hérna í Viðreisn undanfarin ár og erum bara stolt af. Borgarfulltrúi Þórdís Lóa Þórhallsdóttir hefur lokið við að svara andsvari og þá telst andsvörum lokið. Ekki hafa fleiri hvassir hljóðs undir þessum lið og við göngum til atkvæða tillöguna. Þá gengið til atkvæða tillöguna. Fram hefur komið málsmeðferðartillaga að tillögunni verði vísað til borgarráðs. Þeir sem vilja samþykkja tillöguna vinsamlegast sýni merki. Þeir sem á móti kunna vera. Þá tillagan samþykkt með atkvæðum meirihlutans ásamt atkvæði Viðreisnar. Málsmeðferðartillagan samþykkt með atkvæði meirihlutans ásamt atkvæði Viðreisnar. Þá telst þessum lið lokið og við ætlum að gera stutt fundarhlé.
Fundi er framhaldið í borgarstjórn klukkan 18:26 í ljósi þess að klukkan nálgast 18:30. Þá leggur forseti til að þeim málum sem á eftir að taka fyrir, mál sem eru tölusett 5 til 9 í dagskrá borgarstjórnar, verði frestað og skoðast það samþykkt ef enginn hreyfir andmælum. Það er óskað eftir atkvæðagreiðslu. Þá ætla ég að sjá hvort allir borgarfulltrúar séu í salnum. Forseti hefur lagt til að málum númer 5 til 9 í útsendri dagskrá verði frestað. Borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins hafa óskað eftir því að kosið verði sérstaklega frestun á tillögu númer 7. Þeir sem að samþykkja að fresta tillögu borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins stækkun athafnasvæðis Víkings vinsamlegast gefið þess merki. Þau sem að móti kunna vera. Þá er samþykkt að fresta tillögunni með 12 atkvæðum borgarfulltrúa samstarfsflokkana. Þá er lagt til að tillaga borgarfulltrúar, aðrir borgarfulltrúar sitja hjá við afgreiðslu málsins. Afsakið getum við endurtekið þau sem eru samþykkt í að fresta þessari tillögu vinsamlegast gefið þess merki. Þau sem á móti kunna vera. Þá er samþykkt að fresta tillögunni með 12 atkvæðum samstarfsflokkana og það voru 8 borgarfulltrúar sem að greiddu atkvæði gegn því. Það voru borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins og 2 borgarfulltrúar Framsóknarflokksins, aðrir borgarfulltrúar sátu hjá við afgreiðslu málsins. Og þá erum við lagtir til að tillögu borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins lækkun gatnagerðargjalda verði frestað. Þeir sem eru samþykkt því vinsamlegast gefið þess merki. Þau sem á móti kunna vera. Þá er samþykkt að fresta þessari tillögu með 12 atkvæðum borgarfulltrúar samstarfsflokkana og það eru 6 borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins. Borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins greiða atkvæði gegn því. Þá lítur forseti svo á að öðrum tillögum og umræðum frá dagskrárlið 5 til 9 sé frestað ef enginn hreyfir andmælum. Forseti tekur mínútna fundarhlé. Forseti leggur til að umræðum deiliskipulag Birkimells 1 að beiðni borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins verði frestað. Þau sem að samþykkja það vinsamlegast gefið þess merki. Það vantar borgarfulltrúa í salinn.
Forseti leggur til að máli númer 5 umræðum deiliskipulag Birkimells að beiðni borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins verði frestað. Þau sem að samþykkja vinsamlegast gefa þess merki. Þau sem að móti kunna vera. Þá er samþykkt að fresta með 12 atkvæðum borgarfulltrúa samstarfsflokkana og borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins greiða atkvæði gegn. Þá er tillögunni frestað. Borist hefur beiðni að taka á dagskrá með afbrigðum svohljóðandi ályktunartillögu borgarstjórnar sem er eftirfarandi. Borgarstjórn stendur með transfólki og hinsegin samfélaginu öllu í baráttu þess fyrir því að njóta jafnrar stöðu, virðingar og sjálfsagðra mannréttinda. Borgarstjórn fordæmir hvers kyns fordóma og mismunun. Reykjavíkurborg mun halda áfram að vinna að því að tryggja að öll upplifi sig velkomin og örugg í okkar samfélagi. Þessi ályktunartillaga borgarstjórnar skoða samþykkt ef enginn hreyfir andmælum. Afsakið, forseti fór of hratt. Forseti lítur svo á að samþykkt sé að taka þessa tillögu á dagskrá með afbrigðum ef enginn hreyfir andmælum. Þá skoðast það samþykkt. Og þá er gengið til atkvæðagreiðslu tillöguna sjálfa. Vinsamlega gefið þess merki ef þið eruð sammála. Þá er ályktunartillaga borgarstjórnar samþykkt með öllum atkvæðum 23 borgarfulltrúa og forseti veitir borgarfulltrúa Einari Þorsteinssyni leyfi til þess að veita stutta athugasemd. Forseti, mér langaði bara að þakka borgarstjórn fyrir að sameinast þessa tillögu og þessa ályktun. Í ljósi mikillar neikvæðrar umræðu þetta málefni í fjölmiðlum og í samfélaginu að borgarstjórn komi hér saman og álykti með skýrum stuðningi í garð þessa hóps. Einar Þorsteinsson, borgarfulltrúi, hefur lokið við að veita stutta athugasemd og göngum við þá til næsta liðar á dagskrá. Það eru fundagerðir sem eru lagðar fram og undir ýmsum fundagerðum á dagskrá fundarins í dag eru liðir sem þarf að samþykkja sérstaklega. Þá er gengið til 10. liðar sem fundagerðir borgarráðs frá 27. júní, 3., 10. og 24. júlí og 14. og 21. ágúst. Þar undir fundagerð borgarráðs frá 28. ágúst eru nokkri liðir sem þarf að samþykkja, sem þarf að ganga sérstaklega til atkvæðagreiðslu Það er 7. liður Reykjavíkurflugvöllur, breyting á skipulagsmörkum deiliskipulags, 12. liður borgarstjórnarkosningar 16. maí 2026, umboð til borgarráðs og fleira, 13. liður borgarstjórnarkosningar 16. maí 2026, kjörstaður í Reykjavík, 14. liður borgarstjórnarkosningar 16. maí 2026, þóknanir til kjörstjórna og forseti ítrekar að ef beðið orðið að tekið sé sérstaklega fram undir hvaða lið sé verið að ræða og orðið laust ef einhver óskar eftir því að taka til máls. Engin óskar eftir að taka til máls. Er þá gengið til atkvæðagreiðslu og það er 7. liður fundagerðar borgarráðs frá 28. ágúst Reykjavíkurflugvöllur, breyting á skipulagsmörkum deiliskipulags. Þeir sem eru samþykkt þeirri tillögu vinsamlegast gefið þess merki. Hver er samþykkur? Eru fleiri sem að samþykkja þessa tillögu? Hver greiðir atkvæði á móti? Já. Þá telst tillagan samþykkt með 12 greiddum atkvæðum borgarfulltrúa samstarfsflokkana, borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins 6 greiða atkvæði gegn, aðrir sitja hjá afgreiðslu málsins. Afsakið. Tillagan er samþykkt með 13 greiddum atkvæðum borgarfulltrúa samstarfsflokkana, auk borgarfulltrúa Viðreisnar, borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins greiða atkvæði gegn og aðrir borgarfulltrúar sitja hjá afgreiðslu málsins. Þá er gengið til atkvæðum 12. lið borgarstjórnarkosningar 16. maí 2026, umboð til borgarráðs og fleira, þau sem að samþykkja vinsamlegast gefið þess merki. Þá er tillagan samþykkt með 23 greiddum atkvæðum. Þá er gengið til 13. liðar borgarstjórnarkosningar 16. maí 2026, kjörstaður í Reykjavík, þau sem samþykkja vinsamlegast gefið þess merki. Gæti ég fengið að sjá skýrt hver samþykkir?
Þá er tillagan samþykkt með öllum greiddum atkvæðum. Þá er gengið til atkvæðagreiðslu 14. lið, borgarstjórnarkosningar 16. maí 2026, þóknanir til kjörstjórna, þau sem að samþykkja vinsamlegast gefi þess merki. Þá er tillagan samþykkt með öllum greiddum atkvæðum allra 23 borgarfulltrúa og þá er gengið til 14. liðar. Forseti var að ganga til atkvæðagreiðslu 14. lið. Til að vera með þetta allt á hreinu þá gengur forseti til atkvæðagreiðslu 14. lið, borgarstjórnarkosningar 16. maí 2026, þóknanir til kjörstjórna, þau sem eru samþykkt vinsamlegast gefi þess merki. Þá er það samþykkt með öllum atkvæðum allra borgarfulltrúa. Er þá gengið til 11. liðar á dagskrá, það er fundargerð forsætisnefndar frá 29. ágúst. Undir þeirri fundargerð eru 4 liðir sem að verða sérstaklega bornir upp til atkvæðagreiðslu. Það er 12. liður breytingar á samþykkt umhverfis- og skipulagsráðs, 13. liður breytingar á samþykkt stafræns ráðs, 14. liður breytingar á samþykkt endurskoðunarnefndar, 15. liður breytingar á samþykkt mannréttindaráðs, þá einnig eru fundargerðir mannréttindaráðs frá 24. júlí og 14. og 21. ágúst, fundargerðir menningar- og íþróttaráðs frá 20. og 27. júní, fundargerðir skóla- og frístundaráðs frá 23. júní og 25. ágúst, fundargerðir stafræns ráðs frá 25. júní, fundargerðir umhverfis- og skipulagsráðs frá 25. júní, 13. og 20. ágúst og loks fundargerðir velferðarráðs frá 25. júní og 16. júlí. Orðið er laust og forseti minnir á að taka sérstaklega fram undir hvaða dagskrárlið og fundargerð er verið að taka til máls. Þá tekur til máls borgarfulltrúinn Skúli Helgason. Forseti ágæta borgarstjórn, ég vildi koma hér upp til þess að ræða aðeins eitt tiltekið verkefni sem er inn í fundargerð menningar- og íþróttaráðs frá 27. júní. Þetta er mikilvægt verkefni sem að snýst það að grípa til aðgerða til að auka íþróttaþátttöku og inngildingu barna og ungmenna í Breiðholti. Við þekkjum það og þannig hefur staðan verið nokkurt árabil að þáttaka barna úr því hverfi hefur verið minni en í öðrum hverfum borgarinnar og mikilvægt að við höldum áfram þeirri vinnu sem hefur staðið yfir undanfarin ár að gera það sem við getum til þess að auka þessa þátttöku með öllum tiltækum ráðum. Þetta Breiðholtsverkefni sem við köllum svo er þróunarverkefni aukna inngildingu sem hefur þetta markmið að auka þátttöku barna og ungmenna af erlendum uppruna sérstaklega í Breiðholti, í íþróttum og öðru skipulagðu frístundastarfi með sérstaklega áherslu á Efra Breiðholt. Og meiningin er svo að við vinnum þarna þétt saman menningar- og íþróttaráð og íþróttabandalag Reykjavíkur sem á frumkvæði að þessu verkefni sem og Suðurmiðstöð og það verið sett niður sérstök verkefnastjórn sem að mótar tillögur aðgerðir og fylgir þeim eftir með innleiðingaráætlun og mati á árangri. Nú við samþykktum á þessum sama fundi að menningar- og íþróttaráð tæki þátt í fjármögnun þessa verkefnis með 4 milljóna króna framlagi á árinu 25-26 sem tekið verið úr fjárhagsramma sviðsins og er stefnt að sambærilegu framlagi á árunum 26-27. Svo get ég upplýst það að það er í gangi gott samtal við mennta- og barnamálaráðuneyti aðkomu þess að þessu verkefni og er von á niðurstöðu í þeim leiðangri á allra næstu dögum. Vildi þetta kemur fram og læt að lokum þess getið að það svona fyrsti viðburðurinn tengdur þessu verkefni verður núna á laugardaginn kemur með sérstökum Breiðholtsdegi eftir hádegi þar sem að er verið að kynna fyrir börnum og ungmennum í hverfinu þau fjölmörgu tækifæri sem eru til þess að taka þátt í íþróttastarfi í þessu hverfi. Skúli Helgason, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu, ekki hafa fleiri hvassir hljóðs undir þessum lið og er það gengið til atkvæðagreiðslu. Það er 12. liður, breyting á samþykkt umhverfis- og skipulagsráðs. Þeir sem eru samþykk, vinsamlega gefið þess merki. Já, forseti þarf kannski að athuga hvort öll séu í salnum.
Já. Þá tillagan samþykkt með öllum 23 greiddum atkvæðum. Þá gengið til atkvæðagreiðslu 13. lið breytingar á samþykkt stafræns ráðs. Þau sem að samþykkja vinsamlegast gefi þess merki. Þá tillagan samþykkt með 22 atkvæðum og borgarfulltrúi Viðreisnar sitji hjá við afgreiðslu málsins. Þá gengið til atkvæðagreiðslu 14. lið breytingar á samþykkt endurskoðunarnefndar. Þau sem eru samþykkt vinsamlegast gefi þess merki. Þau sem á móti kunna vera. Tillagan samþykkt með 13 atkvæðum borgarfulltrúa samstarfsflokkana og borgarfulltrúa Viðreisnar. Aðrir borgarfulltrúar sitja hjá við afgreiðslu málsins. Þá gengið til atkvæða 15. lið breytingar á samþykkt mannréttindaráðs. Þau sem eru samþykkt vinsamlegast gefi þess merki. Get ég séð skýrt hver hérna að samþykkja þessa tillögu. Forseti tekur nokkra sekúndna pásu. Afsakið, já. Þá gengið til atkvæðagreiðslu 15. lið breytingar á samþykkt mannréttindaráðs. Þau sem eru samþykkt vinsamlegast gefi þess merki. Þau sem á móti kunna vera. Þá tillagan samþykkt með 22 greiddum atkvæðum og borgarfulltrúi Viðreisnar sitji hjá við afgreiðslu málsins. Þá ekki fleira sem liggur fyrir á þessum fundi nema að kveðja ykkur með góðum orðum upp úr bókinni Orð að sönnu og við veljum eitthvað tilviljanakennt. Þar stendur ýmsir eiga högg í annars garði sem þýðir margir eiga öðrum grátt að gjalda. Fundið slitið 18:44. Falleg orð í lokin.